O le a o le talatalaina whaupinga lawe pa ia mama malua Samoa wa wata oto atu vete. Wata oto fo i o se waa ua mai o na paelango. E whainga tau pa ia ainga. Pa ia lava ua mai o na tu ulau pua ma tu umatamanga. O le ala fo i lea e whainga tai. I se tasi o na ua ufaa i iwivi lasi. A wa ewi ina loloto le moana. Ai ua ilonga toa manu. Sa o fo i le vau matua a ua ingoa atua sivi o. E whapena le tātou porkalame ua e urufilia, ulu sa oa. O le nei fo i wa tātou to e mafuta le tātou porkalame masani. I le asa salo na luo se te maaso se fulu, lua afe lua tolu, talo fa lava. Le Maota Samoa vi ingo le atua mana unanga masani. Tu sa watu put really sini au se tadia. Ma lua male koufa mo valu te si male o iwa fa te si male tolu. Le ata noa le tele sa Crichton male au nanga o loo. Tautua inai so tātou tofio Samoa. Te mai moa mai ai talo mea tupu le a tupu mai Samoa. Se saunoanga mai le fionga le taitai sili. Taitai el vaenga wha upwhai e puipuia ia taua tangata Samoa. Sunga ya tuila e pafatia lofa awe luana yoti ai ono. Dr. sa ilele malia le ngaoi. Le tamari i fai pisinisi tau taavale mai melepone o se talia. Ma Samoa ia wafo i sousa. E te femali ua iai. E le ngata o se talia nei ia a o Samoa fo i. Le fetalainga ia moli o. Ia po le fetalainga fo ia seumanu Andrew Mowat. Le fetalainga ia multalo ma le whaalawi loa le company telefoni o Didi Sound. Ia o nanga ma whaamanu ianga mo le mamalu o le atunu. Si mea tunu ma si mea ota e mawai le ata mai le hero po kalame. Le afionga ile ali ifai pulo le itu ma le ofa le ata. Numera tolu to whale ala le pule. Rimoni a ia fitaua lunga loa i tala fau moni ma le whaamaoni. Mai le ata noa le tele sa Crichton. Aso so ifua ma aso whailonga ino le mamalu le atunu. I whai ungo maasina taitasi. A ovi ingo le atua so ifua e pe onalangi ina le tele o au whaipese. Mai Samoa New Zealand ma au se talia. Whatalo whatuai au na tofia le atua i so se whatatapuai. Ma lo lava mo le ngā luenga fola le ne yaso. La wafionga pātele Marcus Hazelman. Pātele pa io le tu ai ngā sā umalava. Whatalo whatu la wafionga tamaita isa. Sista akene se faleono. Mai se le mawalunga le kalesia katoliko. Whawhia ngai ngal Maota Samoa vi ingo le atua. Sunga Reven e sau viena le ana ma le whaletua ia upulasi. La wafionga le seo le kalesia metatisi. Ma le presidente o le auso whealofane le whaasinoti i New South Wales. Sunga i tau simta ngā luenga ma whaletua i mai se le mawalunga le kalesia metatisi. Sunga i toe ino le ekalesia. Le sunga i le toe ina le taitai o le ekalesia metotisi Samoa so whaatas. Reven sione tau leota. Ma le mawalunga le ekalesia metotisi Samoa so whaatasi. Whaatalo whafo i le whawhiangainga le ekalesia e whakasa. I toe ino le ekalesia e whakasa. Mis fo i le mawalunga le ekalesia e whakasa. Sunga toe ino le ekalesia lamo sa toe fuata ina. Reven tele tau sanga male. Whaletua ia mātau aina pino no tau sanga. Ma lor so i fua manuia i au nam whaletua le ekalesia AOG. I le tu pālangi ma le tu Samoa. Mai sere mawalunga le ekalesia AOG. Whatalo whatu lau sunga pasta visita whelava i a mosa. Ma le whaletua ia vai tama soali i. Whatalo whafoito ino le ekalesia Sa Maria angalele. Pasta matai a Mika matai a ma Victoria. Pasta tau loli ma le whaletua ia Arieta. Pasta sa ngale tuila epa ma le whaletua ia Whai Upu. Pasta whaatili matulino si a moa ma le whaletua. Pasta ia Feta Sekali ma le whaletua ia Susana. Raven awatama tofai ono ma le whaletua ia Katenari. Whatalo whafoi le ekalesia sofitu le itu pālangin Samoa. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia Whaavae. Pasta ain umuli anga avi isawa inaya ma le whaletua ia Saipeti. O le ekalesia Emanuelu.
Ekalesia o le au pa ia o aso ngata ai. Mori maua Iova, ekalesia so whaatasi. Kanana fōu. Whaatalo o a uma ekalesia o ala tuaile. Tapua i ngā Samoa i le atua wale maua suafa. Le nganga whaaloalo i whaafeiloa i mo o tau uma. Whaatalo whafo i le sau whainga ta māma tina mālolo, manu mālo. Reven Tavita Roma ma le whaletua i a tailua Roma. Reven Sava Iloto ma le whaletua i a Peri Seloto. Tina mālolo, manu mālo i a Pevi Tautua. Ma wase aso whaumui longo tae ao molipola. Whale o manu Sava Inaya, Julia Moli. Mālo lava le soifua manuia. Whaatalo fo i leo sina le atunu. Oe o loo. Taputapua ia whaiva o le atunu. Mālo le tapua i mālo le tatalo. Mālo fo i le onsa i le soifua matua. O loo fia ngai ai o tau i asa uma. Oe o loo mawhatia pia i ngase o le tino. Tau mea pia le whalaefu ma le apulpulsi o tau whanga. Ia vea ia musika o le nei ala ata o sfafia loto. Mo o tau uma. Ave ese ai nisi ti ngama mawhatia ngā le tino. O loo tau fia ngai ai a lo fatele atu. Por kalame el Maota Samoa mo o tau uma. Whatalo whaiso tātou watunu upele o Samoa. O lo iai a inga wo mai masani. La wafionga i le au mamalo sa tātou malo. La wafionga le tui a ana tui male ali whano. Male to aso ala ui le lua malo masiofo. Talo whale pa iyo a inga mao la tau tama. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tau a inga le tai. Ma le va au fonoti. Tapua inga so tātou motu mai saa i asua ma le vai whanua. Fo mai tūlangi sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sa e lua. La fio wha atui to o whale ula lau namtasi. Ma upu ya te ole mot sa. Ole tātou por kalame o oe mal tū la fono i la wafionga i le sao. Le o tasua tele tu fele wha pia fo i le whalitua. Le sunga i asua Vivian tu fele ma lo lava le soifua manuia. Ta lo fale nganga fa alo le fionga tai tai sili. Tai tai le vaenga fa fa pui ai ata watanga Samoa. La susunga tu la epa doctor sa ilele madia le ngoi. Le fale tua e mai se o tupu mai e le vaenga fa e pui ai ata watanga Samoa. Fa tai fo ile HRPP supporters. Ona ole lango malo si po kalame le Maota Samoa Viiga o le Atua. Le vaenga fa le tautua Samoa ila wafionga professor. Dr. Afualo luanga lau fale tau loa manu, wutsa lele ma le fale tua, mai se o tupu mai o le tau tua Samoa. Fionga ile usoli, lau sunga tu ila epa fai ai ma le fale tua ia maunga mu, pea fo ile tapua inga se umanu matamua faalia, ma le tau si ia sinta, alofi po le patu ma le fale tua ia Vienna, vui niko lau wofo ma le fale tua ia Moli, na nai fau mui nao le ana le tupu fia ma le fale tua ia Monanu, malo lava le ono sai malo fo ile tapua i mai ia e me se fo ile tapua inga na tina matutua malo lava le tapua i telesia se kolasi tikatoo me se fo imiti Edwards ai nini tipa ropeti se malo fereti funga so vale fa ala au lele matapula Maria Agiau tio tio inu ese Paula Pants se Lina Aling na Hill Elsapeta Maslin tuala Maria Playclock fa tai tele lava ila wafionga tuala mole a toninga fo i ne yaso ya le fo iwa la e ya tu ya le toninga na e tau au ya fa tai tele le anga le mai po kala mil Maota Samoa Viiga o le Atua ile fa au le ina pea o ainu ia me se fo ile fionga ile tapa au fasina ya tole foa fa manuia le Atua ma ya fa tutu mo mea wa tau fa ngau ona o tau wanga le mai po kalame le Maota Samoa Viiga o le Atua ia tau pude lea fa tai mo la tai fo i mo sei ia ai me se fo yu tau talinga ia le ai lava se mea ile au nga o mea umalava e ia ile Atua i mea umatata o te faia fa tai tele. Pea fo ile tapua inga tina matua ya ngā luafi sau fo i pepe si itia epa e se tata mala maluloto matangi fa tai tapua ia te o tau tina matua. Fetalainga ya ngā fopula sa lua tele moos ma le tausi ia Susana le malu mafafangu le alamisa. Pea fo ile
tamamatua ia tapua i le fau ma le tausi a pepa. Masili i fiti i furisia inu tele ili faaso o tau. Ia ma le faletua ia matau ma lo lava le fa malo si mai tato pokalame. Pea fo ia Felice se ni o tau tolo ma le faletua lau fili. A rona whaingafa ma le faletua fale tango a i Farani Swan ma fea o taito. Pea fo ito ali ma pope ma le nofo a alo moe ma alo tani elu tito ma lua timu. Pea fo i pali i tele mo anguti a puna olo tango ma le faletua. Pea fo i le tamamatua ia whanaea upo le vavawai i ma whaamalu. Paulo a le whetalainga. Ia whaamalu ia me se fo i le whetalainga ia papoli i Paulo Ioane ma le tausi a kenese. Le fionga ia lilo fotu wa manu ma le faletua ia peipi freten. Ma lo lava whaaftai tele lava peipi malilo. Whaamanuia tele le atua. Pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina. Ia me se fo i le maftanga na itina. Feololo ia tio sa whaatonu ni umata. Mau salafa. Heni au welese to a matayo. Atalina pati o le stawa ona sa i tu whanatu. Eti maulalo praises langi a yen, krite almatangi. Pea fo itia sinta vi italiano. To e tu si mati. Ma lo lava le mafuta mai. Ia pe ena to wo se lo tu pele a ine. Ia supa i ole alii. Lo fatele atu mo o tauti na feololo. Le tamamatua ia se iuli ali ilangolango mafuta mai sila. Stevie Upati, Mati Malanga Oma. Solomona Vita Smith. Ross tuile tufunga pia fo ili vetalainga ia tupa i ole vaidilingi mau moananu. Ma le tausi a Marina. Tangalua tase sa matai e malefaletua. Fala na ipupu pani pasa faa poi malefaletua. Tau finga fui maono malefaletua ia Diane. Fono i moana langa aia pele sauma. Tau etia ta fuasua ma roini, whaaftai tele roini. Tustusi mai, whaaftai mo whaamanuianga. Fina umoni, Petronia salele. Peritiso moe vao, pia foile sunga ia peni ia neta male ia peni male faletua ia neta motu nuu. Tu au pepe yo se fase tema ma koleti. Ma tautia sa ngala a pelu se aso ma Celestina. Lucy Pautalo se walunga mamali umai ma lo tapua i Lucy Pautalo. Pea fo ia Veni Kuva ma Anita Sliva. Le wi ima peta salue. Vai tovi Filemoni ma le faletua. Lolo matauama pauli ului ma le faletua ia ngā fasifulu. Le musu ngā uta brown ma le tausi ia tina. Pea fo i pepe si itia epa. Laine le ata tipi. Saipele kome, saipele ma le faletua ia anofale. Ma lo lava le soifua manuia ma lo fo ile. Fa ma lo si fo ile tatou. Au whaafonga ile nei fo iaso. Ma lo le soifua manuia tui whaasina la ulu na le vau tele wepi ma le tausi ia sita. Po le faletua fo ia sita. Ta lo whapitone. Manuali ia sofa, vai faiva se Stefano, tau wau Rivo, tau wau Esekia. Ta titi mo kisiota, whapea fo i whaiva ainga le ana. Whata lo fafo i le fionga ia tui whaasina, broken tau wau Hido, ma lo lava le onosai. Na mula ulu e sera ma le tausi, whapea fo i whaatili ta mausu pātolo, ma le tausi tolonga ta a mata whaisa muelu a vito ma le whaletua, whaftai le mafuta mau mai tato po kalame. Heni au tanga vaia ma lo lavale. So i fua manuia whainga whamiskei eneliko ma ana wausa. Lofi posi a moa pe lua ma rosita. To sunu ngā tau mati elive ma whaaumu. Ma lo lavale. So i fua manuia li tapua inga fo iale. Tala inga ia ulungia vai luanga se upule tapua ima mau mai lavai. I Hawaii. Ia e meisele ka le siat. Katoliko sa moa i ruti hio, lau whetara inga le whale fitu, lio vori tufunga, ma le tausi ia nā tia, ma lo lava moline i aso, liuliunga tāle tau whale tau langi vo petis tue tole a fua, ma le tausi ia lo minga, tala inga ia nā uma, ono fia ma naia. Tala inga ia ono fia nā uma ma naia, ma le afionga ia sula deisi, ma le no fua halo, ma lo whaaftai, me se lau sunga ia whale ali ia nāu, ma lo lava le soifua manuia. Tapua inga le sao ia tau manu pepe sopo ta whea mali i tonga tuki.
ma le faletua ia peka pakatonga tuki lau fetalainga sa mau le atinga ngai ono sori tamali iti mani sa mau tausi ma le ainga li ia vi ia le atua ne ia sopa i o le li i watato tau fai au lia i le alofa ma le anga le i o le atua fai foi wa ia sesi wale i o atu ia il fata alofa ia wangalo nimo atu la voto suafa nei taimi ia atonu fo ia wa mai ia toi mana tua to e fata alofa atu foi mai se lava ia te oto o e olo tali mana au mai i mana onga ni matato pokalame ni Maota Samoa Viiga o le atua ia lea ua toe 5 minute ona tale o le toe 5 minute ona tale o le itulai fai sini au se talia tatou voice Viiga o le atua tatou te felosipi faatasi ele nei itula o le fiafi ia ua te talitono ua tau masuasua fo i lau faafogaʻaga Samoa i le tala lelei sa laugaina au na tofia le atua so se fata i lenei aso te talitono le a tatou oi Viiga o le atua ia me se foʻi o tatou polokalame masani ai ia o lea foʻi asolua foʻi tatou maluta e ao pei ona masani ai mai
tātou nei le tu lai whai sini au se tālia. Le Viiga o le Atua sa tātou whailoa i le nei tu la mai le au whaipese e whakasa i funga lei pe o na o tau sila mai moa mai ai. Whatalo whailunga o le mātou apio fōlinga, whaftai tele lava le malo le atu no o tusi mai, sila fia fo le aso nei e umi tātou waso, ia le mawhai ona funga i nā atu tau whatalo wha mai, ai whaftai lava le whawhailoa i mai, whamauina i lunga o le tātou apio fōlinga nei aso, la tau whaawhailoa i whaaloalo mai, a o le anganga whaaloalo i whaawhailoa i fo i le fionga tapau whaasina, i ato le afoa lea o mafuta mai, fionga le tuia ana ave o malanga, tama whaasau le tu malo, le natu inatu ia iao le tonu mai pea, ia au le whaululunga le ainga malosi, fo i whetalenga i la ulu le taulau neu, ia au le presidente o le ekalesia katoliko Samoa e ruti hio, malo soifua manuia to le afoa. Ia malo for soifua malangi manuia en ui le nei fo ia fiafi, tu sai foi ma tātou pokalame, ia au talitali fo i le tātou sota inga ma le fionga i le taitai sili, ia Dr. Tule Epa, sai lele, malia le ngoi. Ia aso nei, ia o mai le aso nei, ia wa whaatile ina lau fia e le ngate le aso le atua. Ia le aso foli nei, le aso fai ngā tapua inga tātou lava so se whata fai tau langa. Ina ia aso whaapitoa. E le ngata fo i le ainu, e apo le aso nei e te whata tali e lava, whatatano fo i le fionga te sili. E tusa fo i ne mta upu tāua, e longo pēli, e whengai o koe inga molo mākua. Wai ko ke lea fo i o tangata. Ngā le mai a whai kakala. Ia au tue ina ia telesia. E fo le, ko ke le loa, ka au le sekla tika. Ia le tina ia telesia se kolasi tikato. Ia pio ngai ki ngā, ia whapena fo i sai pēle ma au nā whale. Lātou nei ma whapena fo i pitone ma lātou i New Zealand. O lātou nei ongal pokarami. Ia ako ke lea whanau whanongolongo whinga. Lea au whasa lea e whanawalawi misikeni. Pia tu langa la no fia. Mo le vanua tala noa le teitai siri. E awe whesile na tu ina i mama nei e awhina lātou whanongona. Ina nganga Yesu i lewa yaso ma lewa yaso. Iyo e papena fo i lane yaso te le fo. Wo whanua noa i lau whatalofa. Aisea. O loa e le uma mai ia. Le mamalo le atunu o e fia e donate mo le afo mo fo ai mo por kalame mo Samoa Viiga o le Atua me mai fatala ula Atua ile por kalame mo Samoa Viiga o le Atua ia ele se tupe mo ta ua la sila fia tupe mo le HRPP ai ta wala tu tato por kalame ia wa vea la lo ia fo i kulo wa Samoa fa fonga mai lo ia i le luau male karo. Nei la, o finale o tō whaia li ringo tā. Au koe mengi luau i lau whionga tausala. O whanoa noa ia o loa lele i uma na fofonga ina ia sua fo i lātou o e anga lelei. Oe fo i me foi le kala lo ko inga e lo au so le po ke ro fo oi ko ngama wale ma fai la na fa leo ia sua fo la to anga le mai tato po kala me ia wile ia au le aso ma fu aso lu ke me wangalo ia o lo sei ai o matolia le ma ne ia lo sei o foi le ta sina me fa tai tu la vasio tina ia tuala o le nganga fia ia le o ma la ia ni o fu languli o le langule o pleki e ia na malolo o pleki le da o ke o nenga ri o bekalo kalonga la mana mlama tuala e ma senen na fio melo matoi nei e longo vingo ia fu longo tapo inga le awa vino le ken kalu tuala fa taitele lava e ia le o ma o finga le o pleki ma o ken kalu o ke o pleki ke ngo fa i afskadia kapua ia musik ne ai la o la ska ka sot fa va so la fonga la ye o le mea wa ngo foi o nga ke pa do kai a wa foi la ni atu nei telefo an ma kwa fa nga ka o pepa malanga mai tanga ta fia no fo maula tu ne o sta ele pe ya un sila e fa ngo fie la va fo intero na ke la wa nga lo ko fa kai la tina
ia e se manea ia o fia kasi nga wana o fia neta ne uli ona tulanga le na o le ana maia a fai vila we lo nga fina le wa tau fano no le fina le o bisia o te popoli a mena le fe me sa le asu mono meta ia la solua te mo foi le no nga o le tai ngalo o ke ia wa ngalo ia o mafu fo ina o ngalo to le fo le fo ia wala wa ngalo o le ngata o tango tele le lu a umale male talo o toi ai me ai fa Samoa ya so ya ngalu wa marcado le se me le se ngai ai telefo o fa no ai ne ya so o le tala fo i wa mai mo o fa longo ai ne ya so ya o fa no ai ai o le me fa na ve ese lo ma fa la o fa longo le tala ne ya so fa pele fa matala le tala o i un fa pe ia o mali to fainga sa ai tangata sa tau ma fai tangata ke fa mole atuma fa malulu atu mana ia lava so anga itua so atili so atili le nga ile ai kanga ka fo nge ai Mane mela nga le wa e ngula ni e wa kwai fo silu a wa de wa ele me foi pa mas se me ia fai na ilo ma fo fa telefo e te fiwa e tau ma fai fa felisi wa fai na lo ma fo fa ya wai e ara mai foi le tala ai sa o e fia e mai tala ele sa o fa no ai le loto ma le anganga ia ma momo ai mai violtino maltino le ala wanga lo ai mal mato o fatalo o le fia ne ya so telefo mo ia o le nganga finale te tauna e tilo ai peta nga ia finale lo le fia a lo fiona ta mai tal mot a e fano noni o mato fano no mala ia pe da nganga na e finale o te manatu ai ka nga fia wa a fia foi ko inga mono ma kua merka ko mafkanga ka ko ke fa so va kasi mo le fiona ka kasi a va pe ke le fia yo fa ngo voi le ka ngor ka ko pokalan le po amasan a le lei ala makaloku e fa pe nganga adu a ko me uma se o nga uma le loku e fa pe nga voi ka ko mafkanga ya fa pe foi yo se mafofonga foi po se la ngona wo i winga foi le swafa mali to fa nga e finale tu loa o le mena o whalongo, te di whalongo ani ai kangaka. Ngau whalongo e whai o ngaso. E whai aso le male toa lea, mana tua voi a le male toa lea silin tau ua. Ona e era le upu lea whai ngā. Madolia na le male toa tonua le tupo lea tunu. Male toa vainu upo lea talia lotu. Le male toa na whae ai pāpā e whao Samoa. Den talia le lotu o male tona na ta o le tupu wa a koa ia i le tunu a koa i le kuia kua le kuia anga kuia kele mo ba kam soali wa a koa ia le fu le ia kula ia le ia fu ia le fu ma fu ai na to tala la ulo talo ni i le fa engo o pe fa ese tupu e ka ulo fa makala le se kala e ka kawala nga su ma malama langa la to fa lele e fa inga to te le tanga o le me vila silina finale ma fa mo mo po ai o te tautala i tala ma to lia pa pe o spai fe tu lo po fe se pa kele i kala ngo ya mose e kala ngo ya pele amo me fa pe ile ava a rong me fa pe ile pa ko mai sa kaio e ke fa makala ngo menga ai le manga fa inga fa makala me se va ngala vatanga to ai ngai ma diela pela tu langana le fa ia e fia wa e fa no le aka ngor ke sapo o ke pole ina le ka fa ni ki ya me ang wo ki ka kum ka fia ai no ya le fo ka ko kala me ai le fa me nge la ke fa ngo e le fa nga video ta norte sa ma no va stai tele la ofionga ta pa fascina to le fo e yo le mia e fia fa sa o ai fa mo le e le tau mafatangata ia tangata fo le ia inga pia la fo ina maua fa penga le o fa longo ia Samoa ia lenga e sa toa ni e mafu angala na ai le fa pe tau mafatangata fa mo le
Wa mamafa kele ngapu. Ia. E foi tara tu o mātua ai. A o whamakala kua o wara mamafa. A siri ka ono su ata ta dopo fe o e telefongi ata ta noa. Ia. A o wha te tamwhai atu le ata noa te sa. Ia a o pesele mo le toa lo whaanga mo lato uma. O yo lo mafatia pe ngase o tino. Tau mia pe i whala efu. Ma le apurpursi o te whanga. Whamanuia le atua e se nisi ti ngā o tino. Lo fea ngai ma o tauta mā, tina, uso matua ngani e meise nei whana witi.
Se fulumale 5 minute ua te ai nei le tu lai fai sini au se talia. Ia na o si fofonga lava ia ma lolo mai. Pei ona ia le pese saunia i le au fai pese. Mai le ekalesia e whakasa i apoli Maota. Tātou te si ima i whaatasia i le atua. Tātou tālo sangaina le alofa whai pia o le atua. Ia na o sinana upu lava. Ia malolo le ngase o lo fianga ia pea ma le malo le tunu ia pe a fai tu mau pe le ola fa atua talua ile wa mafuta mai le ata noa te sai lungo tata wala ata le nganga fa lo fa fe lo ai ata noa ma lo lava le soifua manuia ma lo fo ile fo lawi langi ma lo le tau tu atu nu le nei fo ia so pa ia o le li ata noa. Ia, se tira po i whatara whatu le ni vaenga o le fiafi lau sunga e nuu. Ia e teinane fo i lau whionga to le fo le sunga ia Mike. Ia e teinane fo i le pa ia maulunga i lo tātou o tunu i so se tafa o le nei la rolangi. Na i o tātou mātutua. Ia o tupu mtamali ia le whaletua matausi. Ia sao ma le malosi o le tātou o tunu i le nei fo i tū la o le fiafi. Mātou te whaatara whātu ia mai Samonei, ia e Teltonu, ia Samonuia, ia Tāpua Inga pe un whawhianga iei le nei aso ma le tātou o tunu. Wa mai ai le nā mori le Viiga ma le whawhitai le tātou o tua. Ia leo tātou o iai, ia i le nei vaenga o le fiafi. Ia o le teimi le nei o le tātou le tātou porkalame mai Samonei, wha malulu atu le malu le tātou o tunu. Aua, lengo le malulu a mako. Ia. Ia, ele taunu mai le fionga ia, le sunga le fionga te sili sunga ia tu lepa. Ia na malanga atu i tua, ia peitai lai le taunu mai o telangona. Ia taunu mai loa, ia na mata lo leo le tātou porkalame. Ia e pei foi ona masani ai. I lea fiafi, ma lea fiafi o lea sosa, o le Viiga i lea tua, leo tātou toe pei loai. Ia i le nei fo i tū la o le fiafi o lona sapati. Ia i vi ai lea tua, ma lona anga le lei. Ia i le nei fo i aso, ia tel tonu foi, le rauna inga o le finangalo pa ia o lea tua i le nei fo i aso, ia te talo ia sa whapena na whanungolongo totoa ma le file mu iai. Ia o fetalai fo ima le atua i le nei fo iaso ia walawa le tō matawina o le wha moe o le tātou o tunu mai le masina i le masina. Ia on tātou wanga i atu fo i le tau whai unga o le nei tau sanga lau sunga en ula o fionga to le foa i le nei vaenga o le whiafi tālofa lava. Ia, tātou tau whai whamalo i le alofa ma le anga le o le atua ata noa. Moni le lau sau noanga. Wa matango fiele ya so tono so se fata tapua i sa ave ai ma fa fo ile Viiga i le atua ia ona o aso masani fo nei e vivi i fata si ai tangata Samoa uma mai se lalangi e tapua ai ma vi i le atua ia ona na pule fa so i fua mo tatou tonu fo i wa tau masua fo i le fa fofonga anga i tala i le lei o le nei aso ngei ata no ha kala le ya makala sao ele manga mia kala fa le sao le aso nei ata no le nga mai le aso nei la spa yo le in tala fa le sao ona mafatia ile o se nga ngostanga ata no ai pe la va nei aso le aso etape na pena o mai nga uma ia e fa feilo a ile tua e ala il tapo inga masane le malo le tunu telefo ia pio le tunanga nei ai a te mana ta ia atano o elena e fanga le malia nei le mtanga tatu pokalame mai fa no e lo me le tunu o le o le ma final tatu pokalame ai le fa le tonu mai le si pito le tatu wa o uma fo iso so fa no atano o fa pena tal a o no fo ma se tala te fa no aina o polo nga le o lot ai a o tau tala tu iluma ia ona uma fo ilano le fia langa le wo tala na fa lo ngoi nei aso fa pe mai o
o mali e toa whainga sa tau sami tangata ia so ia. Ia lea la toi whaafo i le tala la ngai le maua stai me whaafo i le tala. E wa vea po kalame Maota Samoa vi ingo le atua memewa toi whaafo i le tala. E se le tala wha mole mole. Mana ia toi so e atili tua mtoi so e atili tua. Le angai whaitau e se le malo le atunu. E se fo i tala le malo le atunu. E se fo i tala le ainga e ana le i le tala wha mole mole. Ia, alea lau kia fo lo wikata no. Ia, dede. Ia, le silina ia, saunoa tanoa. Le o le mesili le whaftai le ua saunoa anu ue fo e tusai o le tūlanga le, wa le sau ma nei e tele le whaupunga le sa sauno i eito le afoa e le tūlanga hoi le sa whai e le aso. Na vāwe a le mana malama ai fo i lele ia i la tō fo i o lo whai mai i tato tupulanga. Moi le. E wā ka whalongo e la aso hoi le a whai le aso i o lono inga ole a foi ole mea aisa fai ia e pe ia la o malama voile tato wala nei ma tato malama voile ai ma nei ala le vanga le fa matala fai ama refer la vaile ile a foi le ai ara ma refer la vaile a foi le fa upuino o itu ai nga fa matalanga fa nei fai ala ma kaukepa i ku le vanga nga ma mai e foi nga fasi fai tau le tato tunu e fai le aso e fai le aso ia malama ia tupulanga o le tato tunu o tala nei e ufiufi ia fa matalanga va pe nei tu o mea tau al mea na masa o le mea na e fai ia fa matalanga e ufiufi ai ia tu ai nga fa matalanga pa fa pe nei o le ala o ia ho ile ia le ngana i le tato tunu ho le e riu va ve me fa pe ia o nei manu ai se fina ngalo ses ia e moli kuan fa malo ma fa tai tu sai vo le mta puli nei va ngo le fia fi to le forma lu mo ni dei pe tu langana le na ma fuaina o tam fai fina le fa fi te mai tai Maota ia na wa faina tele no na fina ngalo i de fa punga le fa mai ai tangata ia mali to fainga ia ai le na o fa de ai o me ai na fai aso mo to le feta to nei vai te me afecto ina mai lai fai aso a to ina ia pe fele lai mo e tele a fa nganga ia ale vinga na e fina le man te pe fo melen sa no ai fie me ke i por ke i ka mai ka finga le kwa pa u ia ele lo tangata nei o le wala to fa influencing tangata pe le wala to fa a fiainga a malama nei la tangata le manama ale fa pe i nei tangata le ai na so le o ko sa ai kanga ka so sa ar kalanga e talu vai ona le la for fa matalanga ai le mafa fa mo pe sa ili mo pe se pesili fo i tangata a me se la pe ala ngwa ina finally to tono o finale o la ungo meni o fai fea ko meni o pakele ni fa upunga va penei ai le malama la to ele lo loto o me fa penei i te tonu le nganu fa Samoa te mana tua fai a fa matala le fai fea tato uma o Yesu ke liso e la to fa matala la to te le fa matala ina se me fa pea la to te le fai fini la to tala fa tu so tu sa fa pea a tonu nai a mai tonu le mena i to tonu ma fa na tangata o le mea sa o ama fa mauni e te tong fai e fa fia ai nu langa o le fia mo ia ai nu o le vinga na la fa matalanga le no fa tu ai le o tato tarno ia male to na le fainga o le upule fainga e nei tahistanga te ave le upule sa wa fainga le na le te fai atu vai tele tala tu o le tunu e sa fai o naso i Samoa e to tele foi o tupo le tunu usawa sa fai la to mena le lo mo tonu malanga le ata tano e ai upu e fa matala e mata o tio mena tu ai fa matala fa pe e na le e wa ta se fa longo kangaka ia lo nga o fai ma mela la we listanga te fai u le swafa pe tau de swafa ma de longo maria ai se pe siliponi di pe fa maulia fa maulia ia e tasi ale mali e toa le loa mai Samoa mali e toa le na le mali e toa le na ma fole tau a whinga le mali e toa na mo mai whalanginga le
no fo le no fo vai va loe fa longo I Samoa. Ale mali e toa lea na whae e pa e wha Samoa. E ve matupo, le mali e toa vai nupo lea na talia le tala lei mata ngiu whengai marata. A tana noa la se si mene I o tupu. E whai tete. E whai tete nanga o ore mau. Lea na lea mafua ai na tato tam whai e tali e tu lau whasalau ia lea kala pepelo ia. Whai tete. Nanga le whanongolongo tupu mai e le tunu. Lana na ainu, e whamarulua tu lava e le via fulina mea la whalengalita to show te manatu. Anga inuma, a leo mo mea tanoa. Ia upu e whamatale me whapene, ia to so sonia tuna mta upua inu. No maftai ne ai ne o whai atua le te a fōi le te whamatalanga ia wa uma fōi le whaasao le upu, umanto e whaafoi atu le upu. Ai tatou anga I luma a tatano wa ana le toi whafo ia le upu. O te nofo lava ma uma whaanoa noa nei upu. Wa mamafa tele le upu ai le sao le upu. Ia ai. Ma tole fo le upu le masa nina whai le tala tatou ia o tangata Christian. Wa liu tino tangata le upu. Le te mea le te tau tala le upu le ai tangata. Ke vai akua ai mei lesi. Mela le Mera lea, e matau tia le matau apu mai ainu, mau te whai atu, au atu e whai au ane e se tau tala ni upu whapene, e pina le whaafonga le, su e datou le tuspaia, tau tala tuspaia, wha matala tala le tuspaia. Ta su e langa nuu, pe sili I pina le, I tamā matua, lava le sila fia e le tunu. Pero tu langa nai se lapta inga. Ai wale whanongo kudo le whanongo le sau le kura whale pepelo ke ia lewa sau nganga. Ia wa mori e nei, ia longo ringa. O malu ngai avere kala lea, o makua I ke le la vole. O le afianga, o le atan. Mai le toi fi mana o mia, toi te paitala ia atatano. Toi whanongo mori a kala ia. Ele se ngofa, o isi o tala ia atatanoa ma le launga lea na o le te tau tala so o ia. Wa o launga le si tu la fale ia. O mai lo le taimol maliu alu ro mal tu la fale avel si. Ia wa so ia tata no te sa. E la kuloare si I ku un pese la wasilangi. Ai kari si te tonu al fale ale tas. Ai tari si. O manor tu wa falongo wa ke I uma ia. Le a wasilangi ma le mo lo tono al fale wa per launga le. Fai launga lea. O te whamalulu atu le tau ainga ali. Le tau ainga whanoa noa. Le maota namu oli. Le maota whanoa noa. E le mua umani maa. O le maliu le mea le. E lai nga se ngol mele mo whanongo nei. I le aso nei a tata noa. Wa tangi e ala o loto mama momo ai lo wipi. E te tau na whanongo noa in ulanga o le lato ainga e onga le. Ia le tala. E te tau fo ilana whanongo noa in u. Mela na e te tau au na whaitete. Ua le whanongo turua ka o koe se mea nga sauro le whamatala. Le ai lava e leo tua noa ina le anga nuu o Samoa. O tala I pe Samoa da tanoa te sa. E matua I onga o whamatalanga whapene. Ia le sa ngā masali pu vai. Mela le. E whautua tu pea. Whautua tu pea lato e whaio lato la unga matulanga whapene. Ia tilo le lei. O le tala noa fo I mea e. A inga. E lau lea tonunga. Ma lau fo lea manatu. A whaia o oe wa tofi ni ngalwenga le tua. Ia whai ni ngalwenga le tua. Whamatala le awa arona po lai ta aua. Whamatala le pupu o sa kaio pe seo pupu wai. Whamatala pākolo mai o po lai ni fiso o le pe se pākolo mai. Whamatala. Whai vere ta o mene. No vere ia Yesu. Na tatu whaapea le to telo tangata. A Yesu na tuli mea le fetu. Fui na le lenga mai lau māko. Fui na le. Ai ang whaapea le asole na whanau. Le mesia na taunu o le mākoi. Ana le whamatala ne le whionga teitei siri. Ia leo toa malamala mai nisi. Ele ai. Pea e lua e tau sanga Yesu. Futa tau nu wakula o mākoi. Le mea lana whapena. Mua mea le mea. E te sue ma e mana malama. Whamatala la ia lea. Tātou la. Tātou o tatu whanongolongo I whaiwhi au. Ma pātili. Al mera wai nei a tatanoa. Isi pākele pe ua fia la unga.
Pi ua mga e whao le ngā venga, le ngā menga tangata rotu. Ia nau mai yo, pi o mena iai, ona tata tala mai leo upu whapea, ona se e leo laulangi ato. Pi o le melena, o leo te baba ai nei, o mea umane, e tau ana whāton ton, nanga i au ngā le alu le ngā venga le tua. Mea whine nā e tātou te talo aloia. Ma mata i tu, pe o tu langana na pe o mena ri, tonu ainu wa mari elo roto e se le ta apu. Ri wanga mari. Ia ri nei, ata noa. O le posi man maku senga ia kia. To le fo. A fai o watu ai mai le fionga le te siri, Dr. Tule Epa. Pe le saulo news ata noa. Ia o fai i manga ia lo fisi le atu ata noa. A o ke ngia ma ko ata noa o ke ia pe o ke me la wanga dia. Ni ai. Ta tia pia ni sa ata noa ia mo fai ungo tato pokalami. Ai mana ia ata noa pe ia so fina ngalo tem tonu lava ni o lo fina ngalo. Tato te tala noa ia. Te alofa tele atu ia te oe. E na le o I fo kare fulua e wile ia o ata noa ia o fuana na tautua mo le mana mo le atu. Ai ata noa e ia la unta upule pe mana ia pe ata total no fa ata sia. Ia ona o le sa o fa longo I le fa taltala no ina mai fo I tato minsta o tu pe le ele afo ele taitai o le vaenga le au fai news mai Samoa ata no ia auto le sunga le ia langi tamai ta ia lang. Pe te va ia tu le tali mai ele fionga ile minsta o tu pe ata no pe fallinga mai ele ilo al minsta o tu pe me le ata no. Ya, malo apa tai no ultulang le na wai ya. Sairo mana tu fo ile e mo muan fatala no le fionga le tamai tai pare bia. Malana kapeneta, ia pesuia inga lea o le ai le kapeneta. Ia pita ia nena, le lana saunoa sao ala le afionga ia mulipora. E le ia se they had no prior notice o leo le afai le afai reshuffle le kapeneta. Ia o le mela, ia walanga le matawhai oi le na, o le matawhai oi lava le na le tamai taipare mia. Pe iei ni mafua anga foi lele mafai e a foi e te tau e ona tala noa I minsta o le kapeneta ma pesuia inga leo le a fai ia o le aka keiroa le foi aka o keiroa lava o le tele lava o reshuffling a kapeneta e fai nei e o foi e o le kapeneta ni usila e le iloa lava se minska o le a fai se reshuffling ale pare mia. E peita ene la, o le tūlanga le nā leua, ia leo ka koiloange. Ia ele ai se ele I avatu se manatu o le fionga le tamatei pare mia. E longo ina aila na kapeneta, o lea o le a whaile reshuffling ale. O lea la whaile toe fesuia inga. O a foi o minsta o le kapeneta. Ia o lona winga la, ia uala ia o le prerogative na le tamatei pare mia. E na te le sauno ai pe ka uvo e sesi o le la whaianga langa suinga. O le mata whai oi whai tasi lawa na ale fionga il tamai tai pare mia. Ia pela ona tali, pela ona fesidi lau a fionga ai no ule nei vaenga o le tato por kalame le nei afia. And e le whapela I ese mana onga vo I lele po se e tatau ai le fionga il tamai tai pare mia. Ia ona longo sa ia foi. Ia lana kapeneta. Awa o le kapeneta na tofi e le fionga le tamatei panemia. Aia ia lani suinga e fai, ia whakalia ka mai kai panemia, ia male tonu na wa o ia lailo o tiro I mea nei. Ia ma whapeila, ia leila, e mela ia le whale kong. Ia ave ese rola vaenga rea e kuaku ia le, kuaku ia stamari I le saulo e a makalanga ia ngā luenga. Aia ni whale tonu o le ngā luenga. E le ia la se me o le a kao fiofia I fual ka mai kai pare mia I tonu ua ia le kapeneta. Au ala le mea le kapeneta ia na le whalolongoa a whai aku ale le pare mia o le mea le fai. O le mea le na e fai. Mai o le mea foi le na I lo ula mona lea la e vai a lenga a ia le fina ngalo le tamai te pare mia. E le ia se si e te tauona ia whaalave lave ina. Ia le tonu le ua le manatu o le tamatai pare mia.
Lona winga la, o la lava o lo sa o le ala le fiongai, ili te mai tai pane mia. I tonu fai o lana fai ngā mālo, tonu fai o lana fai ngā mālo, ua o te loe le matango fia le mele o le fai mai o le longo mōmua. Awa a longo atu hoi, o na maumana tuai lea. Ai ma ngai ale o aku whapea mai, ia o koule whapea, o ini whapea, ia umakako. Ia pe o tūlanga na ai nu leta ia tiro iei. Awa e whapea na fo, e o fo ia i fo i le. I tātou whai ngā mālo, a saua le fionga le pāle mia whapea mai. Ia o le a whai whasuia inga, ia alulo me whasuia inga. E le kau whangoi ia pai mala whai, pe a mai so ko whinga ngalo pe whai me lea pe leai. O le pule whai to o tasi lava le na a le fionga i le tamai tai pāle mia. E tofi ai loa ia lana kapeneta. Ia le whata a maua mai ia le to le forma anu ulo i ele message le mai le fionga i te sili to se fulu 5 minute tau nuu mai nei i le me amata to ele tato por kalame. Ia o le tūlanga le nā. Ele umara whananga. O ne whai mai matu wasenga se re pesi mai wha se to le fo e kau le loa aku fōringa ata tanoa whaman mori. Ia ki wa ai o fōringa, an whaina whai loa mai o fōringa ia ngāla, ia ngā tonu, ia whau au whananga. Ia fōringa. Ia whaia. O le tūdanga lea ata tanoa wa sanoa. Ko suli minute tau no mai le fionga te siri mo le amatali o le tātou por kalame. Ia peo te manatu na peo na fesiri foi le sunga ia anu. Ia peo le tūlanga le na i le tātou matapu. Ia o singa i loa whakau wa anga leolo i e temiri nei. I mafua anga ia foi e whai ei mea whapene i foi le au noa. E au noa foi le mani longo ina umo i la tau e a fiai. A wakua la le whai unga wa whai e te mai tei pane mia. Ia o le whai unga ngai a luai kākou. I le ko ia mas kākou mangaku e koe whai e iai. E tūlanga le nā. Le hoi sa a mai fo i le taranoa ngā lea o lua talatanoa mai lau fionga tole a fo. I le mata au puleanga e. O le sa uwa aia nei fo i le tūlanga hoi le. Wa whaadia se fina ngalo fo i leo se tasi o whaia onga. O whaia onga le polkalame fo i leo tustala. Journalism school ai fo ia. Ale universite o Samoa. Lela wa wha lea wa mai ele fina ngalo. E ele fina ngalo na ia ale fionga fo i o manatu fo i lele ma tau aveina le polkalame leo lea o wina o a foio. O tustala le tato o tunu kaile, i kaile universite o Samoa. Ke le ar whare kongu ngai o ke makua i o inga la vea uia. Le fina ngalo le o le a foio o le lecturer lea. E a foio toe fai, ke le whare tonu o le, ke le whare tonu o le ngana o lo wha o ngaina i le wakuingo o a foio. O tala foi le tala o tala fou matulanga uma fa pena. And it's very sad le taimi le nei. Lo tiro ye lo kiro ye. Walanga le mele wo ye. Anu wale a ke ia wa ia ku ku mai le mic. Alu lo man fa makalanga. Ale ha ke lo fa makalanga ngai lo kiro i malo fa ngolongo ye. Wa ile ai ma se ufia o a foi. O upo tangata ie fai ale fa fonga le mamalu le tunu e le o afia e le o afia fia fa le ia la to fa matalanga e fai lungore o la to li poki e le manaia fa no ai paulanga me i le o fia ila le wa foi wa manatu ia le ia le whaia onga rea, i tairi universite wa Samoa. E ta tau ona toe whaia sea o onga, i uta i le universite wa Samoa. E fo i aile whawhi tauli le, te leo whaale tonu, hoi le leo, o upu e whai, o tala e whai, e makua le manguia. E makua le manguia. Peila le mea ngā hunga le peila ngā whaalia le whaia onga rea.
o le kakaunga koe whai le aonga. E o aku la i o kuskala ia. O aku e whanongorongo ai. O koe whanongorongo ai, o upo e kaunga whai, o le kaimi e whai ai. Ngai lo le mele ke o e kula usa sa o mai rumai o, lulo la ai. Ia, ngō kilo fo ia ui ai le. O le, ngō vai anga po, fo le o whasala lau le a fo le se inga o le loto anga po. Se inga o le loto, fo le me tāmo anga po. Tau le ilo ato Ia ngō fōringa kilo. tanoa, whamore, e o fōringa Ia, le fia ba ai atu okay, e mamaro le ia. tunu, ka mamore, ia ngā, ia. Ia, o le tūlanga le nā, fo le wa vai e iana po. O le e le o mā nei e ia, tia ulo whanongo longo i. I le ngana le whaonga. Ngana le whaonga e a fo e tau tatala ai ta mai ta i tō lua ia sa present sa avea sa whaia le porkalame le se ingo le loto i le pōna po. Au mea umai e le wha pese mea hoi le ngalo walu wa ka whao e la kulo e kūru mo le kema whai loa malautala. Le ai. E le ingi me wha pe ngai whaia. O le mea langa e pa u i le au vaenga le ai whaasala ua le loto. Ia, o le mea whara ngau ke o whai. O le kangaka le ala ko ke whainga luenga whaakasi le whaasala unga o mea ia. O kangaka ua lewanga whainga luenga i lungo le. O le a whoi o mea ngi o le a whoi o kiwi ma mea nga. A lea waka a mainga ia tangata ia whaia whaasala lunga ia. Ia uia malau kikiro i mkwa i le mana ia i lau kikiro i. Ia le mea nga ko fia nga le la. O le ua vai e kungi, o le la le usau noa le whaia onga o mai kari ngi viskea o Samoa. Le inga ke wa aia le journalism school. Ia o le a whaise au onga, ia mo i la tau o lo o iai i le matafa ioi le o le whaasala la wina o me whai i rungo le TV. Ia ai le o lava le ia le o le whainga o upu, you know, e le manuia. O le taimi e lafo i le upu, ma le taimi e whai i le upu. E le manuia fo. Ia mai o te whaftai e fo i lai le Universite o Samoa. Ia le la whai le whesuia inga rea. Ina ia mawhai o na o ina le leia i. Ia tangata o le atutu mai fo i le la tau te frontinga ia le a fo ia le TV. Le TV ma le tio. Awa a le. Ia, e tau wale a umai ai la tau o lo pule ina ia au o nanga i tonu o le tātou tunu. Ia ia pe o le ukau i foi lo manatu i mata o pule. Langa o lena e sauno i eito le fo ile media le teimi le o mo me o whaasala lau. Ko e la vea koe male maka upule. Le anga saungo i ai le fionga le mingskawa onga. Male manatu le la iai. Siri longa ave se umal ko ya o wingol nganga fa perka ngia. And au ngale fa ya ko ya tala. Ya le leila ngana. Le leila ngana Samoa, le leila ngana tau tala ngidis. Ia on makwa o ke ya le o wa fo yo me uma. Male foi ni manifestation ya wat. Le foi manifestation ya wat. Ya wala si la fia le le fionga ya le sunga ya anu. Ia tula fono a fo yo o fasala longa. Tula fono fasala longa. Ia pe ma o a fo yo wa meana me taua. Me taua maton sa. Ele nga wenga le nei o le tau tala fo le a fo ile ngana i lunga o le TV i lunga o le tio yo penga ta fa ilang wa le kele o mele o ye ale o a fe o ya o fo curioso i lumole o le me poeta ia nga fai lore ai ya so se kala ai le mana ia le matango fi to le forma nu mi volta utala nei tempi le faina foi fina le fai mal mapteng a enu ali italia tu la tata no ala en mena na fai mai da mena to senga na fa so sa mai Le ai o le sa ko meni le se tani mo mo ia tole fo ane wo montalia tata no a se fisa mai na le fia pa alu mo le da mena ko meni mai fai mai ya o le sa ko meni mai le o tele polo kaina o ave se ko meni le sa ko meni mai fa pe mai le ko meni po ai le
le mali e toa lea sa ave e le tala na e nofo vai vai loa. Ia, te. A te vai atu i te whai, o le whai usainga ai. Ia, a whapeo se sainga le, a whapeo se sainga le na whai marifesiri na, ia ta oatu le sunga le sainga na ta, e tasi ade mare e toa se o maltemi nei, o le mal, a fie loa le sainga po ane male e toa le ngofo vai vai loa, ia male e toa mori le lua le e temi nei. Ia, na umalo male e toa vai nupo ai nu, na umalo male e toa vai nupo, so lo male e toa mori, mori la na so mai e auto sa wala mori le rua lo e temine o malo mori so lo pepa o malo mali to lo pepa so lo mali to tan ma fili mua o malo tan ma fili mua so lo tan ma fili lua tan ma fili lua la le tan lo na tali i mali to mori le rua lo e temine a o le no na sa nga po nga ngo fu ia no fai ade fai fa le ngo fu la ngo fu le mali ko e nga fu di fesili de ia Ai fa fefele li foi o chi shipping. O le ngofo fasa la ngofo lang bumu. Le si ngofo nga ngofo se kupo le tunu. Io ne nga foi le media. Ma do dia le marieto tu no. E tassi la vale marieto e le lu. Io mara termine sa va nga termine na e fui fale le nga tu tassi nga mata la vo ma mori. Pio na le awa i na sulia. A wase tasi a vea ma tapa au whaasina sunga i le mare to. Le la le mangi fuli pesidi lia. O le ame la pesidi po i mare koe kasi ale mare koa. Mena na sainga, o le whainga. Sainga, ke o whapea o singu o sainga. To lau waringu o sainga, o tinta pine ngoso me. I mangia le fina ngalo na. Tato se e atu lani mtapu mo mua le manua le e fio mari te sidi. Fa manu do tu tatu senga na le femme senga. A me le fa o sa do titi sa. Le ai. O le timer titi sa o malo le fionga te te sidi. E se fia pura ko va senga tsor. Le ai singa na ko fa kuang. Fa ku mai fina. Le yen ma ko au kusi mai ai me e kakau ai. Ya na ma ko senga le fa ku fa la ve. Ma ko ku mo na fa ku. Tu mo na fa tu. Le vinga tala tano. Le mele le sa no tu sa men mele wa se e mai ai an ya i mulipola na losa. O au ya mo ka i kau de langi la o le fifia. O le mea o ke le fifia ai. O le mea o su ya i fuai le se mafuanga e kau mai. Nei se mafuanga te tano. So se suinga lava o mea malama lama ma mea sa sao. E mai le fa malmanga pe ai sia fia falongo le tunu. Langa le whengo fia ia mātou nei e tau nei le Minstaria. Ona se tu langa whapena piforinga mai waleanga waa le Minstaria sa ua. Ai rea mai sa oiluma, po le ane me o tupu. In la ua whaitau, o te mai tai pale mie tau na whamawai. Anga le loa whamatala mai le tunu, po le ane mo whaile swinga le nei le Minstaria tupi. O ia tau na whamawai. O ia te tau na whamawai. Ia, ana mele wai nei, a da tano te sa, ni ai, e le ka li ai ngai lau tangata na tulanga. Ia e, se mai pe e sea, ia, po e sea ua whai ere fufuanga whape nei. Nei se i te i wha umari, whai mai whi o tina, e au le ungai lau, e au le ungai lau o tina. No minga le au le ungai lau o le tina. Nana sa o me vinga la a fa e au longa ngai lau ana le vai mai la tunu le ngai lau ma totina me la dia le meno wa fai ne tai pa mi ale se mafuanga mena lo te fifsidi le fiona te sidi ta no te sa e fi mo e to le fositari wa meno te lo nei e le se fa vai o me mafuai ona a ese ia te mai tai o fina leo o le ofina leo le se fa vai e le foi ma se me o ta mai le tunu ta mai i le pule tutu a fai le mele e le se mafuanga lo ngai ta un su e pole al mafuanga atatano o la la talia o te le taliaina e le mele o sui mai ai e mulpola mai tupe e sui na i o te le taliaina se longa mai se mafuanga wa o te tali tonu o le ai kau le ai kakikia mai ngai wa ai am fe pulafi mai po a fe se fai unga molato ane wa ke o fai unga ia e tumfa pene mena na da tano te sa
e fia malama lava tole fua pe ai sea Ia a le ua pako foi. yo afra mena fe to inu de la sa no mai ai nu fa fe ua pako le e me te tawena e se le ua pako dia mo ngofo fa akau le ua pako al palangi na fa fonga male tunu ni tai inga le leile ye tato le aida e o kede ku mamainga ave le ua pako i ka mai le sui le ua pako dia sui mai il miskale o tuala sui mai ngai il mele ai ku mau pe anga losa ku mau pe mul pola on me sa o nga mal fa maung ya se vanga ngawa ia se mafu anga ka me de tunu mena ta tai tai de ya fa fe la udi deng bai fanga longa kali fa fe la udi deng ele fa ko ese fie me fa pe o se ya mul pola ndungole ngal venga nga fa ko ese o se la udi ma va ai va vai lá de tanoa ele le fe mato i fa no e ui na tele tanga te mista tupe e ui na o se fa sino i tole fo le tautala ai sa fai ngal venga tole fo fai me sa yo ana me no tupu Melana e finale o kele kadia inga nga mea se ranga wa sa no mete mai tai palembia o mafua anga wa se e ai i a te mataulia o lauli na fa matala le tole e pal mafua anga na se e mai lauli al ese mal tofinga le sai ai a sa lo lauli lalo o fai tole fa ma vai mer kapeneta langa e ai mea lauli na fai o le tal fe nga ai ma le sila fanga ale tunu na mo fa pe ai na fai ia le mistau tu pe le fionga ya mulipola ai se atanua mela le na le su ina ile ambio tonu o sa o e finga tato ngavenga Ia wai lo fo ia aba fa ma vai loa ta man mafuanga wa ta man mafuanga ka fa ma vai fi me fo i tole fo ma ta noi e pale bia pi fa pe na le so nga começo ia le fa ma lo mua ia si tamali ile ole tunu le sa fa ma fonga fono fa malolo atua i male lo ia sili ale atunu le sa tu mai mole atunu fa malolo atua i lo ma le afionga i le presteno fa nua masua ia le wo matu ia le ko yo ai ala ko fa malolo la to e au no mani nga sala ata no au la ke de akal maka pure anu me mongia mal fa maung Famakala me pese meu se al miska o finga le tupe o mafuai no tu ese ai bakwelisi miska me monia na a fa pe e fa matala mai longo vinga e ai de mela tupu te e de mela tupu e le te taulon tato wo fa pe tato atunu le la tato va vai nei e fa pe se fa ia le tangata tu lo wa fa o le atunu le ai atanoa au ke le kadiinga e le va pe o no te tau ya mulipola no fa pe lo le ai o ke de ka dia inga lava se banga nga o fa lo ngote mafuanga na nga le o nga fa ko senga le a fie me de nga fai fa maulano male tunu ni winga le nga fai le o nga me a ve ku le pa mai e se sala tu le pe o nga o mo ka se an me le tato fa amalam lam me silina ta no ya pe yo le yo ya tato uma saka ko ku i lava le miska kupe ku a fai lo ave ese ngo ese mesese a mai luma ia per tu langana o ke de kalienga le ave ese ngo miska kupe mai le fionga ya mulpora mal farava tat no al manato nato tasia tole foi fai da mio tono le tu ia per taliat na inu ata no ia o te tono le o mana e tali le ta upulea ata no ia ai ana ia fo ia le sau noanga le fionga te pa fasina ia wa o te lo fala nga o le minsta o le fai pula le mato tu malo o le mea a waleva na fe avea i lunga itala i lunga upenga te failangi e vai le minsta a o te mato ia wofo fia i le fionga te mai tai pale mia tu sa le wana fa maoni ia tala ia sa fe avea i lunga upenga te failangi o le mea tauna fua i numa fua i tua fai ma se nga alofa ai a fai wa ye ni tupe wa fa le tonu minsta por fai pula le matou tu malo mana ia tauna anga le fionga te pau fa sina fa matala i lunga ia ona fia le matou tu malo
Wai moni lava fo sa no o fo ile tangata o tele fia ia o le fa au fiu mai le fai mai ia tangata ia le fionga le professor wale ai se tu pele tu no le fo fai mai fo ia le tai sili wa 11 pale mia wale ai se tu pele tu no ai atu i fo fa mai o lai tele tu pe ale me o ko yin ko kongi kula epa ma le ale le pule o le me ala na tele fia ia a le ala wa o mai male me le wa over ma lo le fia la ngau kia lo fai pula le mato me fo ila le e te tawai na fua i numa fua i tua a fina le ata tanoa mania sa nanga le ainu o fina le mul pola na losa sa o ngani Australia i limuske o i Canberra sai nei fatasi melona li ia nyamlio sa o ngai nei mano nofo nei Australia i mea ia o mea tau tupe le melana le fina le tato ia e fina le iai tatu wore fea te li fa longa wa o ngai la vanga le wa besia ia i mul pola te li fa longa mon kus pasio vanga ia wa besia mul pola la to ia fa ia matuna ke li fa longa ia fa mon a finale o finale o le ali o le to lua o finale o analosa o lo uso e non fo nei e mai ne Australia mai foi mai e te mo wasi ma va ia mo mori ma vai e tinganga o loa finale le tu nanga lai anga va le ana rosta mo tu nanga le finale tanoa o kala ia fe mai e vai e le ai e vai tanga te wa besea ia finale ia mulpola pe fa pe tu nanga na e le ma faina la fo se pu se vai ia finale ia mulpola na rosta fa mole ia nei e voia so ma au so vale da to vore fea da to no de sa ia e te vai a mai ma fuanga pe se me o tupu au se pu fa pe vai finale ia mulpola le ai fa mole long ko wa onga ngai mulpola fa mole na ai mana malama le ka ko vo au porti ki danga ava per tu langa na to vese ai ia mulpola male tu langa o tupe fa matala mai le maro te nu langa ki nga ma to ia fa no wat sa na to le fa pe le fionga ya mulpola ile amatanga langa la safia u pawa ya wa ana wa la fionga tata noa e na o le fionga la va ia mulpola e se mai ai ale ainga mulpola male ainga atua HRPP strong HRPP ai na o mulpola la vai ia ale la wa ven lango atu mulpola ya la to ma mea wa asala to mana o mia la va mulpola la to mana o mia ata no na o lo ina le taimi mo la va le na o mai fo le misa le fo inga fuki e mulpola ya o le tu danga nai no ana tawa ya le tana ile mana ya mulpola ala le wa fa ali mai le wa fa ila ngono le tala le ai sala to mana na o langa fia ma wal power after no Futete a vai o tu langa na wa ese me le malia ia mulpola ono ese tangata o ese tu langa papena fai sa o lava me tu no ata norte sa pero tala na ia le tau te lo lei o la uli le sunga ia la uli le fa lange ato o king pelo le na le ia a wa ka kaunga fai se fua fia me na ia king pelo fa tasi ma minsta ia le a fia va ale wo so mene ia per tu langa na ia to no lewa ke ro amakanga ia o mea mai no ngai langi fa ma male pel HRPP e o vai a kunga ia o ma male pel ia o la ma so ele ang male pel pe o la ma so ia o le wa fio mai de fio mal de sidi o le la se la titolo el tatu por clame ia ma sei fai fo la video male aru lunga fa mole ata noa ia ai malo lava le sai mai le mamalo so tato watu no ia nga fa alo ia e fa filo ai fo ila fionga tai sidi le ma futa mai tai ia vai nga fa ia pui ia ta watangata sunga ia tula e pa fatia lo fa awelua na yoti lupe soli ai ono doctor sa ilele maliele ngoi malo lava le soi fo manuia malo le fo lawi langi ma nene ia so pa io lele on mai ka ia le fai paso esa le fai dopo kala ya mana ia le lua fautuanga le na o mai e fai le wata e te mi ho le nga le afa lo wata
O le mela le o fai, o konu vai o le. Le fatu wai le ata. Le ala ua le lua vai. Taula le ai su ni lunga le si vai na ia tal fenga i le ia wata le ai anga ku da lo vai. Longa winga nga le apa o lo ulu te lua tilo mai ai. Ai fa malu wa. Awaia. O le fatu o tonu mai. O te vala au mai wo lunga le. E te avi. Longa mai le mato ainga longa mai le lile. O te tamwhaia ia o lele mai. Ia ona o te langaia. O lea e pere sile pia. E sile leanga o lea meo le kele o makai. Mai tamo meo matai whasao sao ainga. E a wai olo i whalavilave tawa na a wai. Ia o kele fo i whalavilave. E ke ia wa kupu whalavilave. Ia ma whale kongo koe mtako por kalame. Ia le apaina lea. Salo vai ono va peato ne vai aso mtu atele a mea na tupuai. Alea ka auto silsila mai le pone po ua tole titi atu le mato au fai pesi. Ona to tele sa awai whalinga tau sala. Ia le koe laua malol teine o tau nu. Whai aina voi la ia teine mai New Zealand ia mai nei. Ai o te matai le malo o le alo o te matai le o Jane Swanky. Sa avea po e matau sala a o lea mamita turisi. Sa lawi lo ai ilana siva. O le siva vo le autu ile lupe le o le manumea. Vapea ua taule iloa. Ai paalila lana siva. E peise siva vo ile le se valevali luma ai e mai lalo il palpala. Ai vatua au tilo muli ile ato le manu mea. Le tu te lea au tafa o le wall le office o New Zealand i nei. Fato au tilo ilole ile ato le manu mea. O kilo ku. Ele o se manu mea o le manu maa. Alea la fato o sa ili ai. Poai le tangata na novo mawhai ngō le manu mea o le manu maa. O ile manu maa o le manu mea. Ia ewe mai. O isi aka mai. O le mtanga luanga. Ia ka kualuia la e alusise ai pēr. Alanga leo walu pafo o le manu mea o tau le iloa. E mo miani tupe voi le e whaiei por kalape. Mo le whasao. E ala walu sise ia le manu mea. O lale kele le manu maa i utoa mato anga i atu. Ia le pata anga i whangaloa. Wa le amio le manu maa. Ai alo te whangalupe la ke au kilo rungai ke ia e le vai aku o whenele solo mai au kafa. La aloa. Au inganga o le manu maa. Ia le la voi o whai ngoai loa le se tatu au lo kapi o le manu maa. Ina ia whaasao ai tangata e le se mengo o se manu mea o le manu maa. Ia whalanglame lea mo mea voi e whai e tangata. E le so i fua mai tua ino i tua. Ia au lea waka o le manu mea. O le tasina la mai ngata ua whatau o tamatai. Lea la e le i whaia le sa ili ngata usala al Pasifika. A le o moa tātou tau sala e alu i le tau vanga. O le tina tā ua e neva yasu. Tā longa la kapi. O matua lalo ai e a New Zealand. E whai ngā whalani.
o pata wai no le mele. Ona e tatu tamawhanau ia sa ta alo New Zealand, Australia, lea ua mai tau avel tatu au. Maria la. Mai mamoli atua la fa malo. E tama nei tama le loto atunu. Wale amanea le tele o lato tupe maua mali lai titi. O tele ni e mawatu le tatou nuni la kapi le tau le ayu ni sele. Ia tau ia ai le loto nu. O le memoe ale o tupu i lalulangi. Watanga le o tama e ta alo inisi atu nu ue ia lato pitanga. E ma o te langona o le mele o tupu ia New Zealand. Le o tu o le pituri. O le a tupu a ele faa o pea le anga ia tu lumla. E le anga o le o ta oto ia tu la fono fa va malo. E mawhai ai on fatanga ia tamai o ta alo ia tu nuu e mai ela tu matua. Ma o le memoni sini atu on la amana ia le lalolangi. Ia tama whanau o Samoa. E ta alo i fafu atu e maito e vatu tatu au. Ona i loa ina sita mai atu nuu. Ae sa ili malo na tangata. O le nalu na ruala na tupu i Samoa ta ua le neva yasu. O le po voi lana po sa o ta uai. Ia o le tele o tatu vaenga fo i o foi pesi. Ia sa o tapua ia tausala ana ia tatu whanau. O le mea telea na whate iai ia le atunu. Ia o toi whetu na ino tofinga. Le kataneta. Ia le la o a whawonfo mai. Sa matou suia ia minsta mai le toiva sa iai. Sui le sululua el teime tofi lau. Ia e toi sui sulunima ilo teimi. Le la al tausanga al pai inga mua nei. E fatino ai le sulunima. Le la na tofi e fie me e le sultolu. Ai fatatia pele lua e le tofia. Na fai foi tupua le whainga le na e le tausanga e valu lua. Ua tofi la na kapenete to ono. To fitu il pale mia. Tu ule lua se i taumawhai. Pe mwhai ona mingi aku sko lua al matu vaenga. Lea la na whaavano ai leo le tofinga o le tupe. Ma le tofinga o le mtanga luenga whatoanga. E ana wala umayala tupua e a tau ma mea. E ofu mai ai e tofinga nei. Ai mate ena. Mate le italiana. Le alana i ina tofia iloa ia mano o lutena. O le lato vaenga sa i le ichapipi. E avea ma minsta o fatoanga. E tofi i ali malmanu sasa te vita. E avea ma minsta tupe. Ile mulmuriane. Wato e paul whainga malo. Il tau sanga lava e valulua. E antura e mai lole o tofi lau tau ave ia le te ino le tato malo. Se io mai lava il temi na tu malo ai. O manatu e tau foi lo to si le fia. O ia mea male amatanga. Al mafuanga na wai o na matou tam fai fa popo minsta. E lua mafuanga. O tupu tele ngā luenga al tato malo.
ma watu pele te mawainga pe un silafia o le lua ate sulfal masina o Januari. Na whaia le whai unga le malo o fatas. E ese mai Samoa mai le tūlanga o atunu umativa. Maria la. Atu ulo i atunu ua maulunga le te mawainga. Lua ate sulfa. Olona winga ua iwa nei tausanga. O tula i pesa mo tulanga lea. Ai le taimi lea ua ausia tātou le lua piliona. Lua sela wafe, lua sela miliona le tupe au fai. A tangata e maua tutonu le tātou atunu. Mai le au fai o tangata e taimi na. E o wale suafe talale tupe maua tangata e totas. I le tausanga. E se fua whalangwa tasia. O le tulangalale na e taua tele ai ia taumwhainga le tātou malo. Na mafuai ona toi whapopo minista ona ua tele ngā luenga a tia e uwhatino male lua. E fisosoani e whamasani ai ia whaipule. I ngā luenga wha kapeneta. O le awala le e kolengi ai. Ia tai o lumla. Le la ua tofi ai minista to lua e fou o la matia sa leo ia va ai. Lea sa vea ma whaurunga le company va al malo le SSS. Lona winga oni whaipule foi. Ua whiololo foi le marmalama e ngā luenga wha al malo. Le tūlanga lana le ua iai ua ave sea ia le se tausi mai le ia lauri. O se whai unga tau tele lea. Ona mai le taimi na tokia ila au ki o le makua oki o le ske kausi. Le ai se talo. Le ai se expert in toi maua. Le tele lola awa o miliona le tupele o uma la avatu iai. Le lopo ala mea le kausi o whai iai. Tau tele le tulanga lea. Ana o le ngata le este tausi. Le mtu a whaino makiwa umma le kungu. A whaino umma on le whale tonu o whatoanga. Mule se kaka koe whianga lue. O le whakatikali mai o le milionga lea. E le whainga la pia whapia amakule milionga. A le tulanga lea wa iai le. E whai unga whai kwa le ilo se si po lea. Le whavae. O e whai unga lea wa kolu kausanga lea ngai a kwa inga umar kolu kausanga. E li a kwa se milionga se kumalo. O i nei. E la le la vo i le whamoe moe. A tonu o le avesea o le tulanga o le tupe mai le tamaitai ministale o tofia ne vaia ia le tulanga le tupe fai tu malo ia la tuati na ia atono la tau iai se fa sao sao ia mea ele iai se swinga e tau ali mai ai se mata upu e whaasao ai le tūlanga lea o mo meo o le waa foi len sau mai e
tuila e au noa ma se tu ma le wio ala tu la fono Marieta. o le tulanga lana o mea tele o tupu ne vai asu Ali. ai o le a tatiatu pe ia ini mata o foi o fia langa mai ia e vatoi so mato taufi e le nei fo e tu la po E en minute. Ya, Eh, sa no le- ya. O le wa misi atu ia o ele por kalame le solur. No fai atu le ia tanoa. I. Fai aku ngā ko le ele ko e pale mier ko e inga le o malolo. ole I. ole ia e tu se le leia I. ma le tu la fo ile tu pu le fia fil nei Ali e la. ma le tu la mai o mo meo fa vela ve fale ai I. e on to se fa tu tope ai lole a ole mo se fe sota inga ma le to ina nei I. ia ile nga po ile le aton wae o te usu le tale ono I. ai tale ina o foi mai ia peta ia o ke foi mai wo po le asu Ya, o de. o le voi la o manatu e tale le ia le fitu o i I. ia lo wa ese nei fa lo fa per tonu mai leon le tonu mai o le tale fa I. ia winga ia o afo yo to tongia fa le tunu Bo wa ya. le mele le e tupu nei e te matailo fa sa o se ai I. e te tau solo mua ona e tu luma i tonu fai o le ai Ali e la. Bo ide le. e le o le na o le matai e tupu mai fa vla le ai nga e le alo fa ba popo i tonu fai Ma lo, ia o le nganga le misi atu oe, ta mama tina matua tato pokalan masan ia le nganga na do sa no mai ai nu ia o le ngau la vai ia o ia awani misi de pokalan me mala o fionga te sit ia tato amata ia mai pe o dena e sa no mai i tu lango swinga la ia tato a kapeneta o le mea moni e mal famauni e tau fia se tu tuila ma ape ia o le nganga na fisu inga mai te mai tai pal mea wa sui mai nei muli pola e fina le mistao te mai tai ma nu uma ai sui mai lau timu ia o le mele wa tupu nei o whanga ule mari e o marto tene mato nei e mato lifo o tangata mano na whasina manga o le ala mato tete o le le whaia se whai unga le te mai tai pale mea i lana na whato e senga a wale ba ale na sau ia ma whanau ala auli tu laule lau whionga le taite siti a le ala wa faila na se e mai ia finale mutpola ai le se mafuanga le ala na le fa no noi o le ai o se mafuanga ana mai se mafuanga ia wa ku down fo i le mamalu le tunu a meseli tu malo e fia mai mai tai mista sa ia fa mo le lo fio te sila so fina ngalo e pule al pale mia a fa pe a pule pale mia le se mafuanga o ngen mele tu o le tasina na privilege i e fito i tonu i palemia o na wenga o tiu te tonu na fa palemia Ali e la. e iai tulanga e afuai on fai se fsuia inga i e leo se tulanga o ele le afuai se si mea o se si mafuanga a se tulanga umanatu le palemia e whaanga te tau iai le to mai o lo le minsta i le pawalana alai palemia pule ial palemia
e fai su inga e so staimi Ali. ala sa o me la fai me e foi staimi fai e il palme su inga e on e le tal fiangai le tomai o lo ia se minsta o lo fatti no le tanga luenga mlem tanga luenga ai ono tal fiangai se si minsta Ali la. o le la su inga ia bo le puinga o le mafala o le tulanga ele vato pui o le palmia ma la ne foi vai fa fai ele tau foi esse fa talanga ele tau foi esse fa talanga ele lo tau longo fo e se minsta pa wal me o le fai la fai unga e lunga o le fa tau tanga tau ele tau fa tala fo i pe mapusa Ali la. ya ele tau fiel tanga la to e no faia ma faia nei e fa winganga e fu el fa nga solonga nga luenga ma me tu mai le taimi Ali la. na ole paola e suia ia i tofinga ole paola na ole pale mia na ia paule ole awala e na te ma fai ai ona fa manatu e Minster Cabinet. Ia ngā wai mai o la tō loto. Ia te ia malan whato no ngai whai ia usta ia. A wa lo il pare a wha malanatu foli nā e Minster Cabinet. A whai e le usta ia o lo il pare mea le pawa e to e solo iai. A to tofi mai se tau ave le tofinga. Maria da. Ale tulanga la na e taua. Boy de. Mo le pulinga al mapoponga o se kabineta masana vai un fau fai. Maria da. Maro sa no lo fengo te siti. Ia ona le manatu fo e fual ta fata tanuanga te lo te mita te faso ai. O meia manino, mantua foi ta faso foi na sa no foi na e a mia la uri. Ioi, fai ele fa matalanga, fa ma vai ma le kapeneta. Le mato te muri tai pe te mita to te faso ai. Ma bato e foi fata tanuanga. O le na mato mo inga le fasa launga. E le i se so tanga te mai tai par mia ma le fionga fo le minsta. Ai ke i lava wa, fina le wa saul fasa launga. O mena non lua. Sa manatu mato, ai la minsta lo ia i tupe wa matolia fo te mile sa pai foi fufuanga ro fionga te sili. Sa e ta wa be ina le tulanga na ina wa fa de tonu fo il mato foi fa non longo ti pa en o te. Le na fo lo ia mato, o le ala fo de na fisile ro fionga te sili. Pe yese mafuanga. Ya ana mato te loa o le pale mele pawa. Au me manino. Ya pe foi ro fionga ke tawa ka fa makala me amako. Ale tawala na fo o le rata longa le fai e fo le fa upu fa peltania fo le mo le prudence mo le pa tu tana tau ta si fai au sa fai la unga su fa unga malua sa au awai Maria le tala le fai mai le fai se o fia o tofia o e vea ma tai fono o aina ilu talo o le au tai fono tai tonua o le au tofia e se polo fesa e a vea ma faulurunga o le kolisi malua o mai ya tala le afi o mai e la woti
O le asi o tō lua. I. Whai maisi o tō lua. Whai ngā mea. Whai ngā mea. Ko te whesi mai lo i a te aua wanga sala. Te lo wotu. I. Whai maisi te au. Ia, tina. O la wanga sala nei te le na whai. Whai mai le fo ba. O au wala vele le koleso. Ia, o msia tu le fo ma. I. O la mea o le koleso. Mai o le mai. E a fua mai le ai fua moa. I. Sa e ai fua. Mai lo le oi e sa. A so masa tofia ia o misi. O te alu e vai ia na moa. O te alu e tatu e sel fua moa tasi. E mai komis. Fe mai ia le afo. Le misi. O le ala mea ua sioki ai le kasi. E lau tali. E iona pau o taanga a mea nei o moa. Kaka pale o lungani. I. A o mal matua moa. I. A o leana te vesea le tasi. O lo wa atol fituaso. Sa ulo ia mise fua na fua moa. A le fu wa kola nga fiku fua moa. Na mi fulolea saka. Ai whanga ngā ia. Ngā o ia fua moa ngai fiku. I. Ele i share out isi fai fiau. O le la o maua el koleso. I. Ai fai mai le po mai e mafua mai fua moa mele la tina. O la wanga sala la. A o mai el koleso. O le ai fua moa. Ya. I. Fai mai lo le fai fiau. O le mea foi lea. O tau tilo mai a tiao. O leo o savali fa vai sai. O le koleso. Le lau o mai atu nei. To di ta maua le sefulu o tau fai fiau ia e. I. E no fo mai sa mari uma fa vai sai. I. O lona wea kou koleso uma. Ala msile mai leo le lomatua. I. Na o le paule na. E ono fai loli ai. Tina. Na o le pauale na. I. O le mele tātou toi ina. A wale tau au mai tina au mea tu nisi mea te alu maoi le loli palpala. Ya, wa mani e foi tani. Wa oma I le mta au yo e. Tu nisi me o mana to na. Ele tau whamata lai fia mei a mala fuanga. I. Ana whai unga, a mele whai ngoi, whaonga I ele ma mea, o le whautou tanga te tau. I. Ia alu pefia mea I la lo, I palapala manisi mea whakali, manisi mau mea, a wane I lo nisi. I. Ia, o le tali atu na. I. Matau lia foi na e tani foi mua foi I le mta upu foi lea na ofisine foi na fa pe moi. Yo e. Ia. O e whai atu mele o te whai atu e whai. O te whai mele o te whai. Pia kau so I ele. I. Pele tu nanga nai. Watu pele au whionga te te sin. I o mani e fwori te le whalongonongo atu. Yo e. O le mele na ia. O lo te mai tai pale mia. Ia. A lea laua se e mai. Whapeta ita ia la se e fwori te mai tai pale mia. E wa ai tato tupe nei temi wa o ia le wa watu I ele whatu tuanga. E vai atu. E le ai. O lewa se e mai. Le ai. Ele tala whianga I fo. I. Mantua fo I. E te anga I a
ele me olo ye fo I lo to mai Ma ni la. malai ai si e manatua ele a faina ia te oranga me e whapikoa sa unga rue mai e ia o iaso o le telefon Ma dia da. ia se la ma fie me ma o le foi manino sa una ngata ma tai palmia se ana ia whainga whawai mai ia foi whainga whawai Moi le. le tau muri fuala le si I me whaiales Moi. a ia sa o ngā o whate te inga ia sa whai o mata no nofo ia mata nofo mai fia me ia wala tua le whaonga Ma ni la. le tulanga le la e tele mea e tonsi sila ia le palemia o le mea tau pupe siri aku o ngā kelele o na telele lave ia ku ulai ele si vae ngā luela tau O lena fola mai te mai tai fo ia mun pola ia lewa atoa le tolsu lima la tau I tu malo lewa atoa la to tai miliona la na fa pe ma to ai wa tuai mai o na di tua ai wa ia fa ma popo a batu ma to miliona le tolsu lima I tu malo le pere ai pere I batu sto miliona mantua fo o lea e fato atofi a whai si whanga ule mali o sesi. Me wha pene, pāua le mea tāua, puno I whatino ngā luenga nā utu watu. Ia, ne de. E whai. Ke le la alfa le kongu lea I tonu I le folfolanga lea o kai milionga. Ke le alfa le kongu lea iai. Le la walu ese le si mingiskale iai maanga whaura I ngā whale kongu. Ma ni la. Le la o sau iai koko. Tam whailo I e whale. Ma ni la. Ia, mo I de. A wale muri ai. I me e pi o sa whai le mingiskale sa whai iai. Ai kampai e wha sa o lo me ia. Ma ni la. Pawanga o le me tau whai le mingiskale. O le whai whale leonga kiu ke mwha maongi. Ma whatino whatonunga o lea e whatati atu I ona tiute wha le tulafono. Ia, o le koe kaliaku lunga. Ma no, ia to e tasi a sinda mai fasidi tati leo ese man area lea. E wha whena mele le este te tausi, o aina le watu iai, wale obi ese mai male mista leo whatoa. O le watu I le ia to susulu. O so kwa lekere. E o lau tau mata watu le la. Wha whekai O folinga mai la, o tele na unau tiute ia watu ia to susulu. O le ata fole la. O le whatu tuai na to susulu e pāngia. Ma ni la. Le la o matua ova mamawatu. Ia ngā luenga e watu ia to susulu. Wha whekai la. A to susulu fo ia. O le makua mai ia. Ma e tino pol mawhawhau? E matua mai ia tino. Al mawhawhau la le? O le kapeneta le ene. O le matua mamai ia. Ma ni la. Ma no la, ia wha whekai. Le tu tau. Mo se sila le palemia. Ia se sila foi o le ia isi o le lato vaenga. E le mama, e malolos. Ma ni. A tailo wa mama tele le vaenga le. A fie foi male atinu. E peti long a vacuisi. La to tele ia le vaenga leo te vai atu iai.
lava le tino le soifua maloloina. Lava foi whakau kau. E ni o se vaainga lea wa a matana kauloa kule atu nuu pe e fōringa mai wa leo ka lau o kofa mai wa malepe le tapipia pe fōringa mai roa malepe lepe lato. Nā so wa vai ai I kala ia on ngai whafofa mai. Wa malepe le tapipia lea ma ke vai aku wa whikuku ngai la ko wa mamai isi. Lea na se tau nuanga lo fionga. E mana Tofo. Awang e kali kongu se si. Nga me pero me umaye pasalawa. Iyo e. Ya lata. Pero ya. Ya. Ala kawakule si mela kamai. Ya dede. Ala welo longe koi pero. Fakwa o angise o ale vena mamau na whako pe lau le laku whakau konga e lauli o sui o le fast ainga ko mua e le upu lauli e leo ni upu avaneai upu nei ko ke o nge ya malko milionga Ale farolo ho matata. Ale foi lá ma farolo. Yo le foi fa mo mau. Ora de chiving lá. A so si umu. So te faleaka. Ma so se fangaloa. Ele ko kolulea. O whao ia le milionga lenga kuaku ia ke o koko. Whao ia. Maali e lava. A mai lo kufa. A mai lo kufa le milionga. Upuna lafo i le kaimile ngei o whakosinga. E ma koe upu whapele a ke aiska mo. Oi fo. Le whaululunga o afualo. Professor Fuad. Ke ai whamasino. Ia wala vanga la fonga. Wala vanga la fonga. Le voi lau whamomau. Ai le tau neo no i fola palo ka kulkuli ia. Le aula ia. E mai milionga. Ala ko me o milionga leanga. Avakue la uri po fera avakuai. Wa a fai ele mo. Lo wo ko ka pe pelo inga vo le ngei kai fa ko ko inga le fast. Ko sai e alu luma kau le moanga sa ko kau papa o le mea kas. Yo. Ya. Yo. La mato se la titi se man mata pulea ai ka wa kele meda no le ka ko ki dung o la kapia la lang. O le tu nanga lo fionga tete sidi e mo moli to ale fa malo. O le na mato fa no longo le saunuanga le fionga ya to le foa ai o lupo. Finale lungo se fata tanuanga. O mai manino al tu nanga le na te li lope na a lote lona e sau noa mua e li malama le tunu. Le mele mo mafu ai o na mai tato tama whanau e ta alo le tato au e umaloa le fia le tolu tau sanga ma whai no au aso ia sa le ma whai e talifate ta ile iai e sia tali ia po se alo fo ia le fino sapoanga le au ta alo le tato au ai pio au wala ia na ta pena umai e lau fionga le te sidi e whai na e wha mamnama wa melia o leo vai atu ai si e lunga le saporo le atunu o tato au. O na lewa watu lava tama whanau sa ta alo i amatu ni Australia mai si tua laulangi. Tanu ai ono le leo lo whafuina lo fionga te sidi. Ia pi e mana o lava le tatu pokala me se e whamatala wal tasi le mea o le mai ia le fasa whaaleanga lau o fionga whamanmori.
Ele I whaingofia le fina wina o le tamwhainga lea. Ele mafuanga. Al mafuanga. Sa makua ki kele ia le to tele o sui a mesia sui te tonu o le komiti le pulea ia la kapia la lang. Ele mele o le eligibility rules o le ina ia suia. Whawhaingo fiai o na mai tātou tama e tāalo. Tā Filipina o tāalo I Samoa. Ai o le matou talanoanga fo I ma Afrika I Saute, le presidente Afrika I Saute. La fai te tala mai ia tea. Lai, au tō whaalongo I whono ia. E o a New Zealand ma sui atu New Zealand ma unai ia Samoa. Ia au maisip soaswani ia Samoa. Ai, a olo te me whai palota. Ai koe ka milo angi kua. Whai le si vanga ke ia ke melenga makokua. E te lea la le whale tonu. Ai maise le mele o le mumusu kele o le All Black. E vai mai. O malosi a kaku au. Le ala vole na e lolo e le All Black. E angi kaku kama e o lo fio mai. Mongofo loa ma pai kongo fiki. O le vange whaka alo. Kasi ase ka alonga por kai ko fiku. Le mwhailo e kaku kama ko sui. E la si kama leo ki polonge. A kako. Wa le vongo fio sau a ka fio fila lo. O kurkwe nga kula fongo. Makuya kele ia nga whakingo. O le whale atu foi lau tato I tonu. O le komiti e pulea la kapia lalang. O le whenga kai o aia inga ngau mai. O le memo mua. Ia keu le kako whamae. Ia on kasi ma whamae o latou. O le puipuia lea ia puipuia ka maka alo. Malelonga lua. Ia mama lava tatu tala tupe. A umana avele sue. Ia mama. Se longa e a koa le 5 kausanga. O mama pea. E tu sai ma li pote so tusi. O tam whailole tato wofia tu ton. O tato le liu lole fatino uma meia. Tam whaia e fatino. E o le kolu kausanga ua mantua foi o lesi lea whaitionga sa lafo mai. E mai ai o komiki kupe o le aingo ma le aingo. Le ango mau whaitio. E le kalwhengai ia la fo I tuaina. Ai mai se ale ia la kapian whai le lalolangi I New Zealand. Le a voin whasalo mai ai le tu si whaitio. Ale tato kapiteni le nā teimi. O mahoni. Inisio tato sui o le pulenga. I le atu e tapu ai le au ai atu na le inupia. Ma ona la tuai. Ia. O le mea na o ia. Ia matou whelo inga whai pea. Wa alua. Vai mai ale pulenga lalang. O lea le lei whafoenga o tātou ton whai. Ma o le foi watu ia li pote so tusi. E lea ia se me whale tonu I whaungai no la tutupe.
Ele a ko le 5 tausanga. I. E ngā o le kolu e kausanga. E o mai lor whai unga ua whai on tātou ofia tuloa. E tu tonu o le komiti e pūlea la kapia la la. Lea la ua tātou ia i tu tonu. Mali e rap. E le umi ai tausanga na so ai. Ai ofia tu foi mawheti. I. Lolo wenga la, e to lua tātou mai le Pasifika SM New Zealand ma Australia lea ua i tu tonu. I. O le komite pulela ka pia la. A o le tolu masina talu ai le matou fontanga le fai. E toi whate ai piti. I. E toi ala Samoa le i tonu o le pulenga o le ka pia la. Mali e lava. Le vila ua bala o mai matou fono. E usuia e falani. Ia matapua ia i ta alonga ala ka pia. O le la o te malanga iai e falani. Il masin fo se kau kongwa malakai mie talo e maltat to au pe afa pe e ofi il pa umanof. I. Mali. Mali e rap. Ale tulanga la na umtua ma walunga ia le vai mai ale lalolangi. Ale pulenga e tato la pile vai la na mafuai na balanga mai foi ia le tate fono. Ia le failo tusi au au. I. Le la se si mai Samoa ma le voi la ua uma na al fai ia i sofa matai tau. Al matou I. ia e tili faingo fia e so taiga. Mali. O malama la le tai fono le o matai de o fa sua faia o le to o le tu atu ai kau na val melo alala. E fa tu sai na le la o moso huina le wa ia mato i safata. E ka o to ya la ku o fa la do e ka o moso. E no vinga la o mele la kapila o langi la arto ina de to tu mo. Ya le ya Pea le nganga whina le whanga e tia, o lea ua ngā solo atu. Ia e sa umana o lawe te wha malamala maina. I le te le o le mea sa iei le tia apolo nā temi. Ia le o manuia se ato, e mo i alava la e o tamo whai tātou au, a le wa ofi sa mo e tonu. Ona o le lei o lau whina o whianga te siri, e ma se pate anu. I. Pape nā umata ato, ia, pia o tūlanga na. O le si tūlanga e, o le mate ofu atu le ofu le langu o le opileki. Yoe, on me alofa mai atuala a Maria i New Zealand. Mate ofo nei aso. Alofa fai inga le opleki. Yoe, se tūranga leina e wa matoria fai inga lo se au na matanga ro ngola to champing. Pele ai. Ia. E ele mele au te iloa. I. Ua o tau whaile le uma au. Maria dava. Talu nei ona se i ala kapi. Mai le tūlanga whaile wana o se talonga ta whawai. I. Ma wawe nei ma talonga sa ili ai lo manuia lo lumanai. I. O e malo ai. Ina wa mata ona tongi le lei ia tamata alo pe ia tra fenga lema. Mali e I. lava. Maria dava. Amata mai to sanga e fi salo i vono. I. Ela fe i vono lua fe maleono lua fe suono. Le wa lua ful fitu nei to sanga. I. Alu on professional talo. Maria dava. No wenga le o professional. Le o tongi. I. Ma kata foi ua makua tu ato ia ero la to loto. I. Wo mas pe sa whaka alonga i vai. Mali e lava. E o mo meo whia onga
whekau milionga la ko kupe maua. Wa e o tamata alo. E ngofo maisi maka alo wa miliongea. Maria da. Ale mela wa tupu. Mole to tau ngofie el talo. Maria. Ma ua ngai uma ia ya tunu o lalang. Ale mela le ua tangia nel talonga le. Ele ko e whenkake le ang usila o nga ko e whaku mawinga longa kaika inga o kule mai o le leader e talonga taulo kapi. Ale fo e nā liali ele ipo lalulangi taluai. E awe fo ni usila e suenga o le sampi. Na sue sampi ba ngelani ma Felika i sauti. Kau mai la le kai milinge. O le sampingi o le kalonga ngi o le umbia e. E a Felika i sauti. A o sampingi ai o ko vanga. Ala kapi ke le Europa. O ai langi. Maria da. Na langi le ko ki kia kupa ka ko fa kupa. A le la ta alo mai ngalani. Ele tatupu. Ala talonga le la talong nem tatu o Chile. O malo Chile. E solo ma Argentina. E so quello le mai apangi mai ngala. Akako sawa ilainga. E o kako olo ele quarterfinal semifinal. E a melanga ele lo ngisi polale tula. Mano. Wan mato au nei Australia. Mo mia ya kalsanga. Maria da. Ole voi no fai le mato va. Ole mo mia se le ni temile nei. No le talinga pe mo bese tupe male malo. Ia. E ono fai se sai nga tupe tele. Vai eso io lumla. Maria da. Mano, ia, o dia la tato se ese. On mato au ne Australia, mato tapua i fui mato au kin kanuna nga leo mato vai tu tele alo le tu no ta alo ai. Ia msalo po malore ta longa le World Cup la atu malo Samoa tu sa matu langa le matala mai. Ia ai papena lavan mato tulitilo. Ia alo le tu no papena fui na ta alo masio tato au pele New Zealand. Ia mena o pleki ia o sai ia e le fai na mo. Ai le mem kaukia. Ole talonga le na talo taluai ia Australia. Malo pleki. Kalonga fai o le ipu. Na tai mai ai le Samoa mai le au Australia. Captain Samoa, Captain ya tu Samoa i. Pela. Makau kia ia mea. Maria la. Ya. Le le kalonga le kau makunge ya All Blacks ma falang. Ka kapekenge fo Samoa. Eu vou lá ao leo de tomanatu. O le kamalea sa lilea lan ta alo foi. O Ioane. Ele whana o to ino lea inga safatil wha. O mambe Ioane. Pera lan whana ule. Lea whai ia Ioane. Ia, au kase ki uma pika whakiolofa. Lango toa tu ya tua. Kokele la, le mau le paia, ka alo mai. Maria da. I le All Blacks.
ia e se ingoa e vo i ma kamai ko isi tamai te Samoa. O I. le vo ke vai aku i le kamauri lea ngā sko whalua ia New Zealand. E whai u ia ke lea. I. E whatea oronga ki ngā le Samoa. I. A oronga mā o le Afrika pei o se kamasolo makua fo i sango fusi Afrika. I. Ia. E makau kia le mele iai e nai tātou kamata. I. A o la wā whawhitai. O la whawhitai e whapitoa i nai mātua ia e una e la tu whanau. E o mai e tau awe le fua al tātou malo. Mani e nā. Ia, lea la so wa vai e o ngā swipi ka kou po mea ne ka whakatkari. O le belilo le melna. Ia whaftai nā tātou se ese ma tālonga ma napi e te toi fia sau no sisi meo misi ai la mato atu le tu tau ofiso a onga. Lea na mato whalongo le whapea o le wha se kua ngaru le kako ingi disi i me ia onga. Kele no po le sa o le whamtalanga. Api o leo wa o e leo tunu. O le kufufunga mamau e anga le whasaro iai. Ia po le vang whawhai fo le whas. Miska le o a onga. Whapea o le piu o le aku ese le ngilisi. Whapalangi ai la haru tātou ngana Samoa. Ia te le loa le wa tatanoa le ngasa o le news. I nunga mato whanongolongo ai. Ia a whapea moni ni nā tala le ase tō whamau le o fionga le tai siri o whaafunga le tunu taku le epa. Ele i maua toa le afuanga. Ia, le lei. Ele i maua toa le afuanga e mantua foi. E o le ngana Samoa le nande wa wifi longa i ngā University New Zealand. O le tele o tunu lea o lo whataua la tonga ngana. Ioi. Le malo saina. Ea, e whasaina la tong tau. E o mathematics yo. E o lungai, el whelelei lunga al masinga. Ale whatinoa e la tonga ngana. Ai se i ele i matala ato mai ia le whaamtalanga o taupu lea. E o na whaia whole se malatu i lumla. Ngā rie lava. Ale ngana peretania, ale ngana lea le ftau iela langi. Ioi. E tawala o na lama le mamalama ngana peretania. Ia whaunga per, a per tatonga ngana. Ia lua le ngana peretania. Ngā rie. E le tāpia whole tolu o ngana talano. Ia le tō tele o tātou tangata. Taluai a scholarship a saina. Lea o ngai. Ai masi fo ia pani. O ia tangata wa lela tu pa saina ma le fa ia pani. Ngā rie lava. E sei ma le English. Mano lava. Ia ona le tūlanga fuina leo. Awa ai le mea por tato atu nuu ia. Skama i kulou al whafonga le atu nuu. Skama i kongi a whina le kako mep. Ia a lela pe la waku ka la whaiste ai kia whapea. Pea whapea kupu wale ki sau ngō mai whakalikatsi i kupu. Al maa kua mangaku. Skama i mea Samoa. Ioi, nge mea ngō whase inga kako. Kako aku isa kungu le mamna mai a kako. Pea kulanga ngai. I ke whae kui mengi. Pe fōringa mai wā male peare vāenga lea. Wa pūri an minska ia yonga ai kia kuku mamau. Ioi, al me e waku konga kalango ko kere le pang le menge. Pio le menga le whapea mākou ia. E le se maka upunga o lākou. Ia e so ia. Se ia o le kemi e mai mangingo ai. La mako se e aku i le kūlea lo whianga kakasiri. I kako pāroka laiki. Ia, se i saungolo whiopo wā mai le
whaafonga le tunu po wheo ho i ka penganga a wa le mako ke roa wa pa u kongu na wala su lima whainga paroka. Ia a le mako ke roa o le aso ngā le wha mangaku le ku awange koe kupu mea nenga kupu lalo le uru. Le ko ke ako whakau ko e whakasinga solo. O se kule lei le aso le wa pa u ia i wan mele ingei. No ngā winga aruka ka paroka e ke whakau wa inga le mea nenga kupu lalo le uru. Ia pe ke whakau wa inga le me ngā koe leo. A rau pa ula su lima. Le ala le va koe pesidi o le. Le se ka uonge. Ngi mea ngā mai le ngang o le di e whakepa i ka kou le aso le paroka. O le whaatulanga no le aso sulu lima. I. E o mea ean whaatulanga mai el malo. E a te awai. O le a le mafuanga o le aso sulu lima. E leo mai loa e matou. Ia le. E pauale tulanga foi lele. O leo ua fetoa i ma le aso sulu lima. I. E pailo ai le aso ponsa. Mania da. Ia. O le mtautia le na le me alofa le tua e mai ai tato. Mania da. Whawhikai da. Ma le mafau. Ma le whau tautanga tau. I. E ngā whakulanga mai a. O le aso le whenga paloto le aso sulu lima. I. O ke ia le wa mai fo i le tua ma le mafau. I. Fatino le fiaf. Le foi ava no le fiaf. I. E tapuni le tom. Ia. E tā le fa. E fai le saunega. I. Malo. O mea e te ia o tupua e mawhauwhongo le lei. Mania lava. E malaunia la e la wari ia o mau ma ale ma kuang si iwa o la kofesa kudal uru. O le aso lea. I. O so se tangata e walau. I. Mania Oi lava. whawhikai. Walau le eisni walau whapitoa. I. E a fo i e. O te langona e le mwhaino mai. I. Mafu anga. Wo vai wa whai la tō pelo e mumu. Ai pera we bu luri les. I. E le ngā tēne whai ia la tō pelo e mumu. Wo whai la tō i e mua, whai mua. I. O le mau lele na whai e tātou. I. Ai whai o le mau ke ai palang. I. O le mau pule ma kumuan pule. Mawala waki. I. I o luli ma le mupai pai. I. E ia o ke langonga. E leo malama tangata nei. I le tala le mau. I. O lea whai angi sura le mau. Makaka te amang. I. Awa o le lola po ai le whasingo i le lako mau. Yo. E ia leo malama. O la kou le kumalo. I. O longa wenga peisen mau o lai, ngofo la kou ma ke e ia la kou. I. Ia wafo ia. E o se mau hou mele. E whasanga i le malo ia la tou. E kongo e se malo i le kalwhengai. Wa de to te le foi mato tala no man mau. Pe o le mau o sa vai. O le mau fina le a la waki.
Ade fa kulanga mai. E lua mista sa vai lewa koe fsuyai. Ia mun pola ma. Pe fodinga mai e de o mana malama le vaenga dea. Anga de sa vai e de tu lai mai la ko whainga maro. La ne pesidi anu ule tau te mana o. Ka mun ko fsidi mo le vangor koe. Ele ai ole se ngalo foi le ano fesiri mani mato autus tus. Pe mai se fai mai sau no anga la wa fionga tai sili. Ona fa manu yanga ole misi Samoa le wa ave o le Fiji Airways. Ila tau fa ngolona e le saunga fesiri langa wo fiu so fesiri. Ya. Ona winga la se me wa ave fa manga. Io talu le stato va. Kai ngun le se va. Ya sa ngoi yero fio wa mea dia de ke fau koi. E me se va. Le wai o ngo fa manguia va o isi aku. Se o mea ngā o le luma ngā e whakupui. Le mea ngā le luma mo ia ngā e whakupui whane. O le luma mua la lea. O le whai le ke e awa le ke e lea ku mua. Na pule. E ngā i le whai ngā malo. Na kūre ngā kaini. Kusala o le ke e lea e whai ngei. E whaale le i e whai mua. O lai ke i le malole ku ngai. O koe puala le vao kia yaki. Ala ko ya la ko. O le ke la ko, na venga o es. O ko se sila la el fale ko. Apa ele o mala malama ele winga o le mua lea male avo mal mafuanga fa el konginga ka fiola ia nga la ko mal malama le fa ka kele o le mere fa fe ngai ma o ma fontoe male ala mal makuba no minga ole ale kulanga la lea ua ko kalangoa mai ai. Ele ituia ua tolanga. E afo. E kasi ale mea koe fo iai. Ale sa noanga foi el tai o le malo. E sala to whainga whawai. E kou ke tiu e sa ili. O ke kongu le ugu a whea kongu si. Le makuale mana magis. E ka kua ia whapea. Ka kua ia whapea a whaimayala ko si le so e uru kaya. E ka kua i pe whapea. Ale tulanga ngā e le marapanga leo whawhenga ngi mkako. Kua maka ngāra ngi mea. Mo i le. Le maka ngāra ngi mea. Sa kako whemikai le kako valele. Ale almele wakupu. Wa kako femi kai ele tulanga le le ngi vale le kako wo ko kuli ya fiki ma ko kuli angi sila e maua skaku ava ngo e fa lu e ko ya la ko va yo e pe tulanga le na sa no nei pe wo to te ela to ya la to pe tulanga na le mua le pe le ie le masenina ya ia le mau ale nganga fina le ayo mafa faula to ia tupu ia se fa lave fina le to bena tupu ma soia ia tupu a fina le fina le alofi le nan tupu ai le alofi le to ayo mana pe fa pe tupu se me fa pe na i le fai so na i fai so na la i ia ai le doa o palangi le na tupu e o kong palangi yo Ade o tau fule tu malo o la tau le tu malo. Ia na ni mafau nga lava. La meta wo sama inu. Ele vai men ma kwa kus ko ngi le ha nga fo.
Wa ia sa nga fo. Ya le matuan matu sili muri na fionga le tai sili e vai ele le o tole fo fai ma fonga tamori fo te mai ta il mota ai nu e me se fo ta po inga le atunu ta ma tina ma tue a fata ta no la fionga te sili tu so ma po kala me ro mo bia la to si pinga lo mai ate oi mo le tole fa tai sili vi inga le tua fa tai teli mo fa no lo teimi mo ma to al mato sili muri wa mai to ta penanga i le whainga pārota le titi wat paune o ta wanoa. Ia, ona, se e tu lola ia lea. We're ready ka ko fo mai a takra leusa, ia mani. Talenga fo ia tu a maramo, ia me se fo tato sui tu to tasi le ngoma tua ia ulu already, ave mai already, whatever lea. Ole tulanga le iai. I, Ole a wa fai uma me masani ai. maria la, Alia lava. Ai tu maupea le mato fa mai moe. E la foa ile tu malo. maria la, La foa le ole fa mo mo na. Ta ia awa tatu te ai ainga fa la lave fa unga le tu malo. Ai tangata lava ia. maria la, La si la fia e la to le la to fina ngalo sa loto. E o foi la le mele le tu malo le o mai ale maulu. i, E le se tato sui o avea. maria la, Ma le tulanga le na o mato maua polisia fina ngalo le tu malo. A alu le tulanga. O le aua ne i lilifa i se tu. i, O pa tuto tas. Pe o le nganga po le tu malo. E aua ne i ai se fina ngalo e tinga. i, Ai o lola to tuto tas. E wa mai lola le fina ngalo na fai lo mal mato fai unga. E le ale ai se sui e filfilia. i, Ai la fopea le fina ngalo le tu malo. O la tu e ana le sui o la tu fo e pulea. maria la, A pe o le nganga fo na sa loto i ai. E tuto tasi fo i ale. i, Pe tai le manatu mau o lunga fa o lunga o ale la vai. E le tau whatonua ia e se tu malo la walwa ia e le tu ale fast. i, Ia, na le foi na matawina. Na on whatonua tua e la uli. Ia mai ni se momori alo ia mai. Ia pe o le ale tope tope. i, Ai o ia o. Ia, al finangalo na le tu malo. Mato te alo ia. Al mato mobonga pole na. Ia whamaniaina finangalo le tu malo. Ai a mato mai na alfa mamlama la mele fayak. maria la, Na e malamla mai le malu le tunu. A mo mai foi la. Ia mato wal na fai mato te wal fa vai. i, So e fa popo ni sui o kapineto mai leiva sululua. Ia to e fa popo fo i le vaenga lea ue nei maria la, sulima. maria la, Ia e lo se nganga le fatino ai. O se wala le ko lingi ai ia ta i sa bol la. maria la, Ale nganga ia te au mal matuvanga. Ia toi fa fo ia Samoa. E tulanga nei ai ale tule mai fast. maria Le se la, fitu ia. maria la, Le se fe loto le nga. E le ai
se a fo'i se tu ese o tangata. O le kengi le la ai, o le kengi le ai, le ai. Mo ine le. Tu so umata. Ali la. Ia mo e a pia e whatasi le atunu. Ma dia da. Kau kia le mele o e ngei tatu atunu. Ua whetu iai ai, ngai leo se mele a taun tupu. Ma dia da. Al stalo, toi whapoisia le nganga o le tua e tatu atunu. Ia solo ia le mea o le whetu iai, ma le whiino ino. O le matou nganga atole na, o le awo ai ai nga. Mo ine le. O utu po pa fine ma matua o te ena. Ia, o le matou te talo. Ia tūlai mai ni sui le rumanai. Ia lo ese mai a winga matanga wha luma luma. Ma dia da. A winga e matanga isa tunu e lea o ina. Mo I le ine tala le. le lei. Ali. O tusi fo i le so. Sa tatou whaitau ina. Ia le au awana. Au awa i le alofa. Mai e wha au tua i ale ngā lulu e whatasi. Ali la. Tano whatasi. Mai o le mea e poto esi tō lua posto tō. E loto lo toia i a mo le taturi. Ma dia da. Au le nā o le tusi le so. Ia mātou talo fo ina i lunga o Samoa wha manianga al tātou tua. Tai da. Ia mātou po i le tātou malo. I le mawhana sa iai. Au le tūle mai le whenga malo o ia nei. Ia manua tele whasausonga le atunu nei tu la fiafi. So i fua mai manuia. So i fua ia lau fionga tai siri. Ia, o lea ua sepulu ma le fitu minute ua te aile i tū lai ono i sini au se tānia. Tātou pulkalame nā ma le tātou tai sili le nei tū lai le fiafi. Mori wha malo ma le whaaftain ma futa mai il mamalo se tātou atunu. Ia ana tātou voi se pese. Mori atua ia lo whaanga le fionga tai sili. Ia whapea fo i le. Paenga whai ia me se fo i doktor le ausa ma tuu ia mori wha moe o lo o rumana i nei. Ia e mai se tapua inga le mamalo se tātou atunu. Nei Australia, le tamali i Samoa ia tupa i le vaililingi mau mo nanu. Na te fausia wharisa mo tapua inga i le atua. Hol te tele mo sa ilinga seleni. Ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga. Pea o mai taimi o whaintapo o aso fia fo. Fausia o so Maota malawa. Toi whaatele ina o lo Maota o lo iai nei. Mo nisi swing o le sila. Na te fausia ina fo i fale whaupopo po Granny Flat. Pe a whai o iei se lao lo whanua. Te lela na fesoasoani na te siaki ina ai. Se Maota fou o lo fuafua ina i te whaatawina. Po le lei ato atoa lea fale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le vali. Ai o lo o tele mea te tau o na whaalelei o lea fale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga le whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tapua ia po o hol ia a o lo Maota fo i malawa. Te le tautinga ina i toi sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i o le vaililingi mau mo nanu. Ma le whaletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaililingi mau mo nanu. E tusile o ka o fale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa. Whapipi i loa awa o tatia tōtonga umo le ngā luenga. Le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa. Le se leni o le ngā luenga. Mo whaalave lave i oe. Po whea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi. Wala au tupa i o le vaililingi mau mo nanu. Telefoni o wha. Tasi valu. Wha o lua. O wha. Tasi valu. Wha o lua mo nisi.
Lua sua malfa minute ua te ai nei le tūlai o noi sini au se tālia. Ia o whatalia fo i le tātou pokalame ma le fionga iai. I le whetalenga ia muntalo, ia tarusia fo i ai. Ma watu whetalenga ia muntalo mon pokalame neisa. O fo o le tātou titi se almalosi o le fitu lavalo na taimi. Ia ele mwhai o na fsuia ia tātou le taimi o le titi seal se ilonga lava ua. Ma watu whetalenga ia muntalo ia ona. Laki fo i leo tātou. Ia e a whai ele ma watu muntalo ia ele se mea le angai. Fo isi tātou mta upo fia tala noa ina. Ia e ona. Pau leo tātou lango mahalosi le iai. Ine. Ia, le ala ua mafuta mai le tātou company mahalosi ale titi seal. Le whetalainga le fonga mua le vai maunga. Tō wha muntalo. Talainga ia tūna i matia. Lau tō wha fo tō Samoa. Talainga ia wa e lua. Lau tō wha fiu. Whetalainga le awa mua. Ia, me se fo le whetalainga ia le ofo. Ai o le au tau matau o le tātou company telefonia titi sa. Ia wale wha alau iloa ina o lana. Au nanga i mea e ono wha manu ia ina ai. Le mamalo so tātou watunu ule ngata. I olo alalam papa au ia tunu e mamau. Ia e mai se lava i te tono Samoa. Le tulu i leo pale ni ana ia inga telefonia titi sa. Lua se furutala nga ilunga. Ma wale so ta inga ta ngofie mana ia inga bala watu. Bala au mai. Ia mai se fo il fao ngā ina upe ngata whailangi. Tala noanga ni nei fo i vai tau. Ia male tere lava au nanga. O le awhi talai lava ia talenga ia montalo. Le anganga whaaloalo e whaamalo. Ma whaafeiloa i lau whitalenga montalo. Ma lo le soifua manuia. Ma lo le folawi langi maa. Ma lo le tautua atu nuu montalo. Ia e mai se fo i o le tautua i le atua. E ala e ka le sia o ala atua i le tapua inga. Lau whitalenga le tausi ma le a inga li.
Ya, malole so fo manuia. Ela fio ngal tau sala. Tai. Ma to le wa te mo foile. Tato po kalame ya o mai foina pai la fola ya amatanga ya me te foile fa po anga su tato tunu. Ya le fo wa longo le na yama wa longo foile na ye pe upu pai le faivo manu laiti. Sau no anga matango fia to mo ai foile. Amatanga o tato po kalame le ne fiapi. Ya pataro pat po ila utionga ta pa sina la utionga to le poa ya malo lava le tawata ilo lo va se lua ya mo po yo na mato patalo patu pa ia su tato tunu ya pa ia lava ya inga mo la tu tama po mo la tu ainga le songa pule matu mo ai tu au mala tawa ainga le tai mal va ko ti pa pe ko tato mo tu sai ya stu mal vai penua po mai tu lang sa o le sala mo itu au mala tawa mal lau ni sai lua ia fa pe fo ia e mo tu sa ia wa tu to mali pantui o lava le la una tasima tama no tele ia o sa mo fa ngan na o si o tatu no ia ia tanto no ngai matu wal tu le pa ia la fa ngan wenga pa tai le lo fa malanga le leo le tua le po la iula pe o po fa le sami ti ata o po le ngan pe fa le ia le lo fa malanga le leo le tua tanto no foi o mai na to le niu le tua oi ia ele taulanga sitia e lo tanto va matitilese ia e mese a le ngā luenga ia au na le tua lo whanau no manu tālu si ai foi ia le tātou kolonga ia wa lewa tātou si le pai ma whasoa i lunga lea ia o tātou o ai nei whariseu ai tāle ma o malie ia tau ia o se pua o la ia o le whapona anga o se tātou tunu ia lo leo whai masui o le pulenga ma le tātou kompania titi chao ia mātou te whātou mai. Mutalo, pe o to whale tonu mai le telefoni. Ia, saunoanga tōre hoa. Leo tau whale tonu mai le sauno lo telefoni. Leo mawatu. Ia, leo mawatu mutalo. Pero tu langa la, whaftai lava lewa e whawhiroai mai fo i le hangunu masani. Ia le whaaloalo, o whaafunga foi ta maa, tina mātua. Ia, mese valolo lo tupu mai e o le atunu. Ia, tāpua ia o whaiva pia o te mi tātou te tatano ai. Ia, o lo whapinalo whalongolongo atu po a foi ni me alofa le tātou titi sao. Ia, me silin whaftai. Le ua maua le tātou mawhtanga, ma laftalenga mutalo. Ma roso i fua malange ma. Ia, so i fua manuia to le fua. Ma lo te wakai. Ia, o le tunanga masani lava mutalo e tateli atu fo i tā whatatanuanga. Ia, peo vai panoa lava le mawena i minute se lua po se tolu. Ia, wā mai lau talenga mutalo. Ia, e mei se fo i tātou whale vai maunga. Ia, e ui lava le tātou po karama titi sao. Ia, a titi sao pi i tū totono le vai maunga. Pia tu langa na e sili e nata fia. Maua se lau e tā e nu ia te ausi teimi wha pia leo tau wale motu sa la whai maratu. Ia, ele ai. O tamal vai maunga e ngai o ni motu. Ia, pero tu langa na mutalo. Wa mai tātou whale vai maunga? Whaftai to le fua, alo manuia me auma. Ia, le fua vai wina ia le vai aso sa pisir te wila. Wa peo te wila le sa ia ne vai aso. Tum ale wa malo tuisi a me se fo do te do nisi na malanga mai. Ia, o le alo le e leo mapu le te leo fo le malo fo le vai maunga. Ia le tum nei fo le fiapi ia sa ngai e tuai e whaatau ia nisi fo i o palao vivela pani popo mai atu la ia mātou ta milo atu lei tai ia o i fo ia kweki tai tamaring ia pia pani whalao ana ia ua tau le ofi ia te lo ta vale tapak ia e sa wale a vai ngau o le whalao vivela ale fiapi ia o te le ola ia lima malonga ia me se fo tatu palolo Victoria ia te ole tulanga le na mana ia le fia o malon fatau ia ti e lo le tala fatai o pia tala fatai o pia ia mana ia le la fia nei la fia ia me se fo ia tulanga lo ia lo to tele ni so le tunu ia le sa malanga mai i le tatu te wila ia ai le ngata po ilea ia me se fo yo o pala velavi ia ele masino te lo pala velave le ngata ia poi ponga ia o maliu
ia e pe o mau pula va no e malanga mai ia sistema ia pe o mai ia se mai ai ia e se ani si o le alo mai le malo mai sila ma te lo va ngalo i fako ia le ma ko mai ai mau ma fa pana mana fa ro to le po ia le ngata ma fanfana pe o sui foi na le fala vai maunga le minstao o tupea le o nei ia yo yo tai foi la zonga ara utimuia ia ole ka ia de pakasai mangyang ia o lewa ma wo tala o nawa minstao tupe ia nga si foi malanga pa tai ia o ne ia va nga ia pe o le Viiga i le tua ele nga to foi le ale se le foi o tama fa nau wal to tele o nisi ole o tato malo ia me foi la to no parliament e no fo mai e mo ia o le ai e a fo o lo finau ma tawa mai inicio o i tu malo i sa vai ma tua ma nisio i tu malo vo le te mo palo alto telo la tu o lo no foi tono la u ele ole pai maua ia le maua ia me se foi ele tu la ngola ia pio le vanga le na ia ma le nga fa alto le fo i va mai tai o mulpola rosa ia i foi ata to vai maunga ia o no le ali o i finda le tu la ngola matai mai ia ia a pio lana ta fai atu le fa manuina o tangata me ele nei o le fale vai maunga amunta ia e sa o le to le fo e pe foi o matua la kapi tai vaiala ia o matu kalapu le ia i le komiti ia o le ai na do pata se ko i le jonga ia lo manuao le sunga ia tiki tapua ia ma le fionga le na roni posing ia pe se faltalie ma to ma to le fo ia wa ro lua ia pa ia ta la voilia ia ta lo ata mo le uso pe o le ta wa le ia o mato ko le tala ia ta o toa ia le avo i fina ngai tono le parliamentia o tato ia mai nei ia o uso a masa ia na la voilia ta ese le mali se fo le mali o fo yo le faso ma te me su ai ia ta mali ma e to fa mana wai ese fo le mana ia ta o toa ma malu voile ia ai tala noa fa manga fa voile e mena tupu ia to ia na mudai voile nga fa tai ia me se fo to telo ia fa pena o ta longa le me vale fa ponga le no me se foi le fionga ia va anga to le fo ken poutoa ia mo i foi ia altamente datu da tato fale vai monga ia ai le datu fa tata nanga ia le wa fa ia inga le opleki ia le ase sila ia i o lau talenga mu talo wa pe ia i fale vai monga le sau i niu so tato talonga na lo wa vai pa tai to le fo le le nga wa o te lo le wa mata na fua mai le a fo i le fatu le sa to e kalapu i falani man to fo i o to te leo o tangata sa ta alo peleki ma Australia ia le pikia lo i tato au ia kalapu i po au te le New Zealand Australia o lo la i sa ili ia kalapu i falani falani mai falani le fo na fa pena po ia pan ia pela o tangata ia o ma ai mise a tangata sa ta alo All Blacks mai se o ai o ta alo kala a faila wa mata ona masani ia isi o tangata i falani a fa pe o le ma faina e pu e tangata le ai pe wa baua foila nga va e fina we mane tangata o tu nei pe o le awa onga le o le onga le mele to le po ia e o atu la le au tele a New Zealand wa amata na masani a falani tu langa na ia mantua foi pe o lo walo lisi le sa ta alo fo tato mansamo ia o tele o tangata le ia misela le e wa pe foi o peleki o to tele la Pacific ia le foi le tamale o Winnie Antonio e foi sa ta alo i New Zealand ia sa pisa o vata si manepola ulala Nusa o laua maua le to mai i falani.
dia dah. Ya, ya, pe wala lalo tulon le sa yai ma matuai ya sanipio ma to telo la uta alo le sa yo ya ma lo to fo I ma non. Le ala wa mata na fua mai ya ile to mai le sa yai. Ele o to pala ai ya falani la wolo. Ele kai pe ya le ta lo basketball le na fai ele tala le pa ya onga America tana tuna. Wa pe wo fa te ia pa ya ina o America ile awa siaman ila basketball ma to ta lo basketball ta lo America ya ya se to fa ina America ya te wo fa ina ya siaman pa me ta la coach le pa mo ya le tu no lo le iva lua le ya o lo ate lo tolo le wa ya le to pa te na le ta aro siaman te fa te na ho la le mele o ya to le fo wa lu lunga ya ko to mai pa pe o me foi na le no foi ina isi au ia pan o na ita to me tio yo ya le na wo tu ne ya tai te ya le me vo le sa foi ya foi ya Afghanistan tala to ina ya na o America to len ya to len to pa sa ma yo pa ita ya pela o ya ana ma to ma na ya au palani to le po ya le pa ta mo vo le no ya wa uma so ya wa pe yo le meana le poloka lo le defense le wa ya to ma fo lo la ya pe yo tanga te pe o ma nonu ma pe tanga te foi la tu te breaking le leina ya wa fiu la wa ya na le kiki le mele sa ya wa ai sa wa le upole ale tunu fa po o manu fa pa yo le to telo ta po inga falani ia awa le mautonu ia awa New Zealand. Ia awa fiu hole awa li tu ia tu luma. Ata te alofa na o. Ia na o tama Samoa ia o. Wa fo yo savea ma. Tautan pari. Ia ma tama leo Scott Barry le sa tau fa. Listo tele le no atso. Ia awa fiu ai tau fa ia tu wa. Wani ai ia au ngā fo i pia au masani ia ta pokalame. Ia awa tui le awala. Awa mala o manu ya wale awa Afrika le na yai le na fa ina ya New Zealand le wasu river mo ni le ya ai o mai mata pingi la ya pila to fa te na vo le mena le la mo ne ya ta se ye fa ina nei ya ai manu ya ai le anga te o ma to fa ina lo pele ia ma le foi le wa va mai ai na malolo ia le le au le alu la ta to wala pistole fo so la mo petaya nai ai ma le alu ese ta penga le ia ta to wala pi ia malo o la capire bele o il terminator le fo le au fa mai ta la ista to mo lo ma to misa mo ana po ti sa mai se wala balonga misa mo na la capile la karango ai ia ina la male a palo to ko ia kalo sia ia mo se makomalo mai I de fala veloti ti sa nei po I New Zealand finale a multalo io la ngai le fengo fiel fa inga io ia le manatu maulunga ia le wa feta lai ton no le vai pangole le lava le fa ina mo ia man malo mun ia wa tela mama aide ia tela na malo le pleki mo ia o ma le fai unga ia ono tanwai ono le au foi sa fudi ta po inga so ta to tunu ia pia na maria mai tele o tamata alo ia manga ia tui finally ia tunu ifafo ia pia New Zealand ia le fata ta no foi mal te telefono la capi le fiona te silia takta tule epa ia le o malino mai ai wa tele ava no em fainta alo ia halon fa na le tunu so tatu au mo le lumanai ia pe o mai el tu langa funeta I tonto sanga ia ole tala fia na ma to fa no longo wala va lo tala nga mutalo e to ai fo le tapo inga ma to I New Zealand o to tele titi sao pe mai o New Zealand pe o tu langa na ia isi me te mana o te fala wi loa mai mamalo le tunu tato fala vai monga le la ta tapo kalame pa tai to le fo ia te le lava tato po kalame ia se tu nai fo I malo fa tu ia te le tu no o le ne piati ia mana tu la ta ngai sa lo ta kalame ia pa lo le ia to tu le vendo
e fu ni fala wi lo tato titi sao po wo te me moi fa nga me alofa por me lava life tu na ia de tapulenga Paftai to le foa ia o le multi fiel tato tunu ia o le wa mai ia tato promotion nesa panga solo le ta panga solo ia ile inai vai aso o tona iatu ia o te mile nei ia o te loa o le wa amata ia le tato promotion ia le la panga solo te mile nei ia a mato te fa malu wato le foa ia o mate mile nei o le ai so ta ia tu tato opisa ia foringa mai o le ai fa le tonu wa o si va nga ia no winga se tau so ta il tato opisa le ai i New Zealand ia mo sai au te lo ai foi ina lo le tato au New Zealand ia wa pa pena po io na le ia na mi se mano longa ia o le tulanga le na ia o te lo ta au po se termine le fiafi ia ona watu ai mai o lewa amata tatu a pokalame ia ona fai lo le o tatu promotion na o tatu promotion na mo tatu ia tu sai fo i malpana solonga o le fautuanga al mamalo tatu tunu ia ole mana ia le fai ma topa mai el tatu telefoni ti sao Samoa pe ia ole vanga le sa mata mai ai telo masina ia to na ia ia te la tai luas futa la pesilia tu la forma el top up ia po le la forma i foi o le se leni ia ele atu tupe la atu tupe le ia i Samoa ia le ia le la ele no pe te wa tau no mai nei ia tatu promotion ai te wa pe mo ton o sa o ale le poka la mele sa fai ia o le o tau tonua ia o le la foa ia tai pe ia o le tanu ia o le o masaneia le o paitau o le tau sicili tus pa ia le almatala le almatala le lo pola lo chuta lana be la ki ai te o mai fol vaias ia o mau o mata turis ia o ele te la ki ai wa te la tai lima se lau ia tai lima se lau Australia ia lima se lau tala New Zealand ia o le langa le na le te len paso awa o telefoni se mato pala u loto le fo ia te wa fata u ale u kule tu pa ia i te lo ispomos e sili il manuia o le fo ia i no le naktalia ia wa e momolia to al fa tai o te lo te mia la fo mai se le ni nei matato kwe ia ia te mia manuia ia ta tu ia nei i Samoa ia na nei vo le al to fo ia tu ina ia wa to fa na mai si te le ni ia te ia me se fo ile tapu ai mai ia male ngapa tio tatu ainga ia na pia le usul tai au tau sai ni se le ia piole ta si le va ainga to fa fo ia to le manuia ia io tatu tangata maranga fa lo malo ia de te sau noa ma iftalai muntare tu langa ni ia le foi ma to te do lava la fo le vai vai le na te le do ina te le o fa mananga na mai le vai ia longo vinga tau pea na fa de angoi lava ia le aunga wa tato titisa ia me monia na le titisa le so tai tato ia te da temi ke la ko lungo messenger ia titisa lava lai angai mai ia pio nai mena e mani e te fautuanga i lofte lenga mutalo fa fonga le tunu ia tato se e tu loi tato credit masani fa mon mutalo Paftai tai tole fo o le tatu credit o le taimili nei o le tele lava ni whaonga ina malo le tunu o ia le tatu nanga ia paulava le whautuanga a whapea lewa whaonga le a fo i le tatu titisao ia o le whautuanga lava le tau whai e download le tatu mai titisao app o le app le ilunga o telefoni whai e ona download ilunga ina ona filfili lo lea o le a foi po le ale plan tala fia unga lei ia ai mai se foi fa unga ina o lo ia mato pai pando le nga lusu tasi tala e te le lusu tasi le free kikapai pai ona maua maua i foi lisi lusu tasi pe lusu ulu mo tatu app ia male vilifua vilifua liste konti tau pape na foi ia fea tutusia ma foi ona la fufua i liste koni
ia o lo iai foi ma minuti e vili fuatu ai ia tunu mamau mana tua lo fanga solo te mine le o mai ia te te pa mo mo sa lango ia ta to ti sao ia o le wa va ai el to te le tunu ia ese fo ia le lango ta to a company a me se ta wanga le mi Samoa ia e fo le vanga le te wila tech tournament ta longa le ta longa pa i ia le o le tech fo ile ai ma fai ai ia le fina ngone fo dasa lango ta to ti sao esa fai ele ta longa ile a pipak le a pipak le ta ia pe o to tele la na le tu ia o mai ma fa nga ta to o le kwele le ia mala to lo ai le ila e fai asi sa ia mo le ta to al fa nga ina ta to au nanga pa wa tu langa vo le fo tu le tu ia ele nei ale vaven fatau ia sa kwele ia ele nei ale te lo te me fai ona so tai ia ma to te lo ta ko le ku ia ia ele nei ale mau ale avanoa e mau e ina memory tu mo me lo tu ia e nga lumana ia te o mo ko su to sanga vai va vela lo to sanga to le po va vela lo to sanga e te o mo ko pe oi te mo mai le tele sa ku te mo ti sa ia pe o tulanga le na malanga fa lo mano lava ia o tulanga lava nai ai ia le lava le malama ino le si de ia lo ia no na mafofa ia e te i lava va pe ia no pu ia le media ia ko la ku ia va mai ia le ia le ato sho tama o la soifua ia le ato sho tina ia la soifua la siva la siva ia tulanga fa pena le tatu va ai te minde ia vo mai lava tu pulanga ia faali mai ata nai latou matua o maliliu ia ale ia nai memory e pena e sauno ai a pe metala ia mutalo tato se e tu tato a Sky TV fa mon mutalo la taito le foa ia o le tato Sky TV o le teimine nei ia pia o talonga la kapi ia lo para to lo teimine nei ia pe fo taua ia te lo tato la kapi le ia e mese fo la talonga liki to le foa pe o le talonga liki le ia nei tato quarter finals e whanga solo ia o ese foi alto langa o lo ia ile maualunga ia o finaunga o le mele le ta po inga Samoa na vai Atua o ia Samoa ta alo le a ia o le awana Samoa ia pe po na mali la utau no anga le o no to tele o tato tampana usa ta alo New Zealand ila o black ia pia la fa pena e to tele a o le aulia Samoa ia la wa fa le tono mai le awalo pere ia pio au ia tato ia ta alo liki ta sina vai ia me se foi la suyo wa ta sui le mele wa mata to tele ni so ma malo le tunu o along pa na o le ta alo tato o Australia Australia te ni nei ia pe fa pena vo la le ia le ta un pa ta kwa i ma au ia Australia New Zealand ia e nei o lo fa solo voi ia le ta long o le basketball basketball na le na o fa to en free nine ia Australia America ia se man ia mo ia le tuna me lo ta lo mai to te lo ta male America ia ma na ia ta la na le a ia ona e lo le va rua le ia na o to tonu na pa volta lo voi le ia la o de America ia o ele asisi au e mautino e mano ia te mini wo ese o fina u ma o tau ala do TV le fa solo mal tanto ai ko la langi mal tu langa lo ia ai pe o tu langa le leile na to le fo le leile fa tau TV ia me mata i fo fa na u te le o onga nei lo ia manisi fo yo me lo tupu la lang ia ngale o inai mananga pa lo to le fo mano lava ia le tatou se e atu tatou GPS fa mon mutalo part-time mo le GPS ia o lo whanga solo pe le seminei le telefoi au ne siu ta vale lo pati ia misa ta vale lai foi ia o devices lai foi lea ia e mawhai ona pangaina ia o le tūlanga voi lea i lo ai po filmero anga i el ta vale a tātou cat cameras te iai ia e lo ai po fiele me lo anga i ai e whatai te inga po ni lori
Ea wa e fo inisio company la to kiliva ea wa si mai ea ese le mana e wa lo to fele me o lo anga e le lo ea le fo mo we male ato le avilon male ato le avilon e lo ato e le avilon ia o le suina va nga mana ia foi pi to no ta mai ta vale la pasese ia le foi le a fa pe o le fa ni ta vale la pasese nei ia ora mana ia foi le fa yo so test camera e mana ko dai te va ia tu longa ai mo ko le ta vale le ia a la sunga le ta vale se tau pa i de yo la i le lo a test camera o ringa mai le fa te malu ka ia pe mana ia e manera na test camera to le fo ia lo ai falling o le ta vale lo ai falling o le me lo anga ia ta vale ea ma ia mau fo ila timi ala le tupu mai ia mo fara velave ela presentation fai version te nei inicio o fala loa ma inicio po io inicio na mai a fo fia mo ta to camps o mai fo presentation to ala ngona fia o mo lor papita vale ta la to foi mai so le sa la ma ia na fia le leile na le se ma sa stalo ia o ma fu mo le au ata vale wai foi te me fa pe mai ia ona ia ata vale e fai to fit ai te o mai foi le ai e au nga fo le kem e lo ai foi o lo fa ma o ni ko ia ni so la foi nga ia o nga fo le fai ma ave ponet fai ma ave ponet fa pe o le ai la se ta la ia fai mai e ta pa le ata vale le ale mo lo nei e se fa ma o ni e ta wana i fo fu ni la palapa o tono wale pa mo yanga fo ia e ni ave ta vale ia o lo ngano lue a male pa maoni ia mana fa o to fo yo ta ua te na le natu nanga tato GPS pe na fitala ye mo talo ia tato se e to tato at pautupe ia pa to le fo ia o te toi tata long pe mas fa u le mamalo le tu e se ta ua la pautupe o le pautupe le ai ma fa ye na te wa ila se leni ia ai a lafo mai fo i Samoa nei i le po ale nei e maua nei pai whanga i tato o nanga i pe o KTX ia mai se o nanga o masani ele antunu uilungo o penga tawhai lani o le tūlanga o fia mo tato i mwhai aona tongi ai le cash power tongi ai le cash power vo i lea i a fiafi ia e mesel tu nevo le fiafi ia wale sta vale ia a le mana ia lana o le iai o tato atu pautupe lea ia wa apele le cash power i le whāre waweao ia ai fa peolo pale le ai mamau vai tele wa pena vai tele le tele na e lusu pai tu lai o lai ia a paila o pataita ingo i le vai monga le tel watu po pataita ingo po vai base ai watu lai vai base o i vai tele ia to titi lua se fulu ta la pe suli mata la e telu e tamata vale ia ai watu lam toi foi mai i ai na lua se fulu pe tot food ia o lono winga o le tau al cash power le te alo e tonga fa pe na fast food la la tupi ia na food la la cash power ai tolu food la e tonga la uta mai ta ia e o mai po u sor ke lo la kupele ya o le alo uta mai ka vale le ke alo e ai fa pe le pe en cash power ia lo winga toli tu la por 2 minutos o e alo ia vai le pa pe ke vilia kuloa sa rolte ia o inga fa cantari ia ale ngala le ia la po tupe la to le fo la pe ale fare va viao e tango lo la telefoni vi fo la il se leni to tongi e lo marques power o le si 5 minuti o vola lo go ina fa e pasu ka la tupe le ia e pasu ta la cash power ia ai lo le mela le o mai fo se fu ka la cash power ai tolu su ta la le tupe le na ya lo ta ba ia ai le foi la watu o lai matala e al watu la le mati alo al watu la le taxi e al watu fa pe mai le officer IPC mali li wale angal masini nei le tolu badeao ia on sai mai le badeao lo winga e ngal pensingi le nga alwai ai mai foi le ai kai pe ale le awa ali sinu ungal vai mangwala le ka u to le fo o le o wa o kongi taxi o ku ngai makko le sok ai atre malo fo
o makua nga wala le o tekia ngo ia pia fa pe na le no le ka u la le atu pau tu pe to le foa e tu tomi ai la kupi e ke le ka wal e pa le vaziao ta aploa o kongi la ke spa ko yo la mai la pa ia e se le mana ia e o fo ina i tanga te mala mai fo to le foa bo inde de lo ia ka fa va o pe to ia le ke spa walu lumba le o langa o Samoa ia kai pe alo tala le kai pe ala tala o nga le foi a nga le asia Amerika e lo le ivo lua le ko ke o lo atu lo ton ma na fa lo atu da fo ia man nei anda a tua mato i fa fo nei ia weska ko kespa ia ma ia le shock e se sanga ke le fongo ia ngo mela ia mel ma ngai o mo fa ngo fia le aku mala mala ngai i le mele kulio ko ka de fai e mo fa la ko fasi mai se si ngo la wala ma nei atu langa le mena na te do fa ma mango tu langa nei e mo ila va ta noi va so ma a le ta ua e mo wa le ki o tangata fa longo io na vidi de to ina pai de me de no fa longo e multalo e de ka wan se se ka va ka fa va de ka making o ya video ke fon ya ta se e tu do tato wa finale at pa tu pe fa mo de lava ya ma tato fa lo wa tai to le fo o le wa pe a tato tu pe le na en tu la le ya yo ta ua ai o nan toi fon fa pi no wa ai ele le tato Facebook e masanina na fa ai lo ai o mo va fo ye fa ta u se ai o lo atangata sa mo ne a o ai tu tala tu na fi fa sina mai e sitina le ata o lana wallet o le purse e apo le wallet alon tolua e a o ye tangata po o te me pena a la ia tu pe tonu pela ole mele sa fo i nai loa ole tu langa le se fa no pe o ta wa ta la mele to no po e longa tu ai e ta wala le ole po tu pe wa na le lo te tonu e fa to maua fa to maua e te foni fa to sa ili ma tu langa lo yai ai apa ula le po tu pe ia e o fiu e vai ale na no wa ai atu ai lunga ina va pe u ta lo fai ia wa pa le to no atu apa yo le malanga mai o se le ni ren ku ta fa ai o ma to ati ta fa ia pe to langa le na le o man fa ilo o ta to fa le lo ia o ta to fa le lo le ko le olo ava pe to no mai lo fa le olo ona nga ile le pito luma le tu tau na il tato fisa lo il tato pa lo vai mea o vai tele e fa pe pu lei le marketi me se po le tu langa lo ia tato fisa tu savalalo manto tele o vai ngole tu na tato fa e te vai lo fa o vai lo tu e lo te sa e fa ona na ia e mo sa ta pa tato sa vai lo ia le ofisa de marketing sa longa ia va pe for tato ofisa tu Frankie e sa longa o le tulanga lo ia pa pe na wa yelo titsao na te poni ia fa yona really tasi do tolu ia e tala no puai i le manu le au penga buena pe inicio city ia pe te really mai foi pe anga i fa system poni o le ono wan lima fitu lua ia ma oi pa mananga pa lo Malo, ia, ta se e tu lor kam au kuar ta fata tananga, ia, wa martato lava o tau tu sa matulanga ia tupu me sa mo nei teimi? Pa taito le poa, ia, pe el tulanga le na o le sa iai o le wa mai al tatu a Miss Samoa. Ia, mo le koe nga whaftai, ma wha malo po e tumatai o moe moana sa whatoa Swanky, sa whatoa Swanky, ia le ala wa manu malo. Le wa manu malo ia le tamaitai le mai New South Wales ia no inga tamaitai mai Australia ia le wa manu malo tatu tawanga ia ai me se fo ia le wa sai ai mo le tolenga pa pai ko le ono mea productions ia ma le tatu pinga wanga tisao ia mo le vanga le o neila la o di tole ko o le na fai ai nga ai le lunch o le oli ia male tatu wa misa mo va no mal misa mo le sai le lavo tau o le tulanga la le nato le ko te mili nei
ai mese al matamatanga o ti o le lakapi peila o le lava o tao le wa anga iai wa ese wala te bile nei bopi o le vaveao o le tulanga o le mese al sulu le po ia au isi ia pe o le vaveao le ei stalonga ia nei le valu le tai au pe foi lana ia stalonga le a New Zealand ma foreign ia wa ese a umare po ia na usu le in ti tai au in ti tai au ia le foi ai to tele le mal le tunu te lo foi o tulanga na i fai ungo vai aso to lo po ia le to tele le tunu anga il tato lavo tao ese le mana i o tato o papifia ia meske foi tato nanga o tau moftanga ia lo ia foi tato potu tau o fie ia mo foi temi afe for lavo tao afe for lavo tao ia ale lava le tupe e lava me uma le lava tao e lava me uma le lava tao ia al matata ata matata mo wai me uma ia e leo Australia po atu mamale tato te ai po New Zealand tai o le tato Samoa se matala me uma fa mo bole ele unga vele a pia me te vai isa ia fi ai o le meta wa ele o se le ni afe ai patu e tantonu mai lo e sile atu ala votao mana fa lo to le po malo ia pero le tau anunga na ofisilia tatou e ile manatu maulunga e sisi meo pa u le ta fata tanuanga ia ele leo tole fo fai mafonga tau moli ale tamaitai fo Maota le sunga ia in u ia besi foi pa anga masani le titi sauro fa fonga mai ia fa manatu lo fa pena fa manatu mai lo talenga mutalo ia le tulanga lavana matu manatu ia moli lava fa tai moli vi inga ile tua ia moli foi le nganga le fa malunga mai le tua i lo talenga mutalo le au nanga lo fa pena na e a fi ai le tato maftanga o le fa manatu le me alo fa titi sao a wa foi fa fa ngo fi mo mato nei a me se foi tato no foi Samoa ia le tulanga lavana o tato maftanga foi ia fa maniele tua te moto tato maftanga fa ni ele tua o nanga pio na fala vilua tu foi te mai tal moto ai nuro fe ngai ma oi ia ni ele tua e va foi lo to lava le fonga mua e le ala mato te va ai pe lungo penga te fai langi ia le ngata foi talenu foi na mai fala vilua titi sao ia lo tu mai foi ma le fue ma le to ia va foi nu e mese lava le e kalesia le finanga pa ia le tua la foi mato upu ia tapinanga foi ava foi anga ia to le vai aso foi nga lenga le famia le tua lo wola mo lo soifua mo tato avanoa tato to fa so le vai aso fa manuia foi le ainga le tausi mano falo ia mato upuna to tu le avanoa utalo e fa pena ese me misi ta fata tenanga ia me fai lavana a fia mai ia mo moli me foro fa anga i pa anga o tato maftanga ma fa lava Faktai to le fo ia leo atu no i si o il tato pukalami le tono fo i leo long fa tu ile fa ko nga so tato no sa no nga mata mo fi o le manatu fo yo la ta se lo sa va ne fa ko nga ia pa io so tato no yo la nga na pa wale va nga to fi fa manino ma pa la tele o tato ti sa o le fo ma o tato o ia on internet pi to sa ale sa mo ia e o te pai longa po ile na pai e matou ia o le vanga le ukla o le speed test o la tu e patu taia il tulanga le il mamalo ne tu le ala o manino e pai asin sa o tatu o nanga ia o le tulanga po le na matou te valu sia ia o le la au a fa pe fo malanga mai te no fa leolo ia mana ia fa sa sin ta da tatu sao e fa yo no tai fu ai initial mamalo le tu ia le whaongaina a whape poi o le whaonga mai nei o tō wainga e whautua iai ma nei poi whaatau o le Sky TV waru suruiwa tā la whaapifua ia po le tātou au nanga nao le atu pautupe e mawhai ona wikitara haile ngō le tangata ia whaongano na aiki Samoa lafo mai else leni nei e tapune tātou pautupe le wha ia e masani ai a ditisa e awa le ono le afo le ono e foi na fai ai tātou whatau, tātou GPS, pen whapi tā vale ma le tele, ma le anoa i o tātou au nanga, o foi le awa noa mapuane le lapo tau. Ia pa ia Samoa, e mātou mo moli le ngā whaftai, e pa ia lau whai ngā ruenga le tua, ia lo
tala whaauto so se whata whaitaulanga mo le toi alo whaanga o tātou pukalame le tuo le malo le sunga toina whatonu le sunga ia lunch tau ti epa le kalisia i Brisbane malpulenga montanga luenga o le ai po vai aso nei ona toi sauninga le po la malanga toi ni su le painga luenga i Samoa ia sunga ia lunch tau ti epa mai so mai to po ai ngai mota le po lai el po io le monga me se foi le neva ia so ia mo po la fa tai ele so animai pa ia sin cinema tamantina matua pa iso tatu tunu no pia ia Australia me se foi le lango mai tatu nanga la fo mai tele se leni i Samoa nei ia mato te fa manu watu pa ia so tatu tunu ase sina te fōua le aputita o muria uma pe masa nei le no platula Samoa i lilo le mpailava na tautala whata mai sesi ia mai te whamano luatu a whaipoi wa isi tala wa le tautamani ia lofa whamangalo le ona whatawa ia talo lava i le tua ia maua lo so i fumanuia la utionga tapa upatina to le poa ia langa o oe tu ya na ave malanga au fa tu yo ya ta lu se la fai ya na o ya ta liel ta no la ngol ma va ngal tu ya fio ba ko ile fio na no le su ya no ya la ngol ta pa wa ina sa mani to ya ya na mo le ai to au ya o ta pa ko ya wa ta ni fe ngai manata ya le le va yo sina manu tele ta tu company ya me se foi ya le pulenga ai talo soi fuare vai aso fou tātou toi silpai lo na lofa malo na ngari lei ai mani tele la singa ma na sanga lo toi tātou pukalame ai fasol ko ia soi fuia mutalo malo minute ua te ai nei le tu lai fitu i sini au sitalia tātou pukalame na mal fetalainga ia mutalo mo li fo fa malo mal fa tele ia mutalo ia ona ole vala awatu ia Italia male fia mai tātou wala au ia au le io o le taimi whaatūranga ina mo le tātou titi sel io i lea whaaftai tele lava le whaaloalo ia whaaftai foi le manatu pokalame le Maota Samoa Viiga le Atua mo le whaamalo mo i lātou uma o e olo langolango ina tātou titi sel malosi o le tului lava o nei pālengi a inga i Samoa o la eofo ia male a inga li manuia whainga malolongo nei po me se fo ipa anga malava ale titisa Tuina atu le titi sao se wanoa e te manu maloa i se malanga mo tangata e tōrua e iei fo i ma le awhe tāla tupe wha mea alofa. Whaingo whire ne lafo lama o se luasfulu tāla taupa pe sini atu i le international app website po le money transfer i le clickcase. Yo a inga ma wo i le Pasifika mo so wanoa e te malanga fua i New Zealand i whailonga i vai aso taitasi pa popo i ma le awhe tāla tino i tupe. Lafo nei loa se taupa po se tupe whamamoli o na mauelea o le wanoa o le holiday for two e iei a inga whakito.
Fulmaleono minute ua te ai nei le tu lai fitu sini au se talia. Ia o. Bi inga o le atua saunia le au fai pese katoliko mai si ufanga i whalatai. Pe ono tau sila ma mai mua mai ai. Ia o lea e le i mafuta mai ia le fatalia le mafuta mai ia le tātou hero ni tu la le fiafi. Ia ai tolefoa. Mana ia te le wha mala mai ina i le fionga le. Taita isili o le tūlanga lea i le aula kapi a tole foa. O lea lava e pepesi mai a ma vivesi mai le lava aenga. Fea kupe la kapi, fea kupe le sungami, fea kupe o le misela. O le pese kuai a le pepesi ai nei tangata. Ane me sidi aina whaingata o pese o pese wa umana wha malama. O pese fo i wa uma ona suatusi. Ala la vai pese mai ai nei tangata lau fionga le. Tapa au whaasina telefo. Ia tauna o usul pese vina le e whakasa iwa sumai watu. E te le nawa o a tato wanga sala. Ua mu e pese ia e ula. Ia ama pe lai usu mai pese na. Ama pe pole fai ai. Tato usu ia pese na le whakasa. E te le nawa o a tato wanga sala. Ua mu e pese ula ale fasa. Ia le mena e pape nai nu. E vai te nam ta pu mai to vasinga e tala noa mai e te au natu lana. Ele nta upo mato vasinga ta upo lava uai a mole. Ia ne na. Ia na nawa ta atu talio nam ta usu ia li pese. E te le nawa. Ai whalonga koe re ai koe usu ia se longa kau kongore whai ai. Ia pe o tali atu na. O le tūlanga le mai fasile nei ai nua whate tali le fionga le hivo. O le tūlanga tonu ana. Ai ngai whai mai fu e usu ia li pese. Ia le te le nawa o a tato wanga sala. Po le alfa le sa iai usu ia li pese na a. Wa o lato umaia. Ia ro whai le amio na o le whai o tala pelo. E tusa lava pe lato te ngangana mai na whamatalanga. Ia leo tato wawa ai nei. O le me sili na tā ua. O le lefa vai o le fionga le teite siti. O le sili nana tā ua ia tātou. Ia leo sau noa mai le fionga le teite sili nei a tātou. O ngā luenga nei. Ese. Ana se tangata fuina le na te ilo na ngana fionga le kipa apu no tele o whaitionga. Ia anunga e o whapetu langa. E ui lava la tam whainga tātou aua leo to tele lava au le leilo e lalanga. No leo wha professor whainga le ngalvenga. Por ta longa. Ai e ala manatu whainga le ni ule hawa noa. Ia, o mai la le sapi manuia ia. Sapi whamanianga ia na tā pena le fionga le teite sili a takte tule epa. Sio na maa whauwhaua. Lena ta alo le alo oe lea, ta alo le tali oe lea, na mawale vanoe ta alo oe lea. Mela lea tātou umma, awe niso na tau tala se si tu langa nei. Ia lea la lauta wawaingi, ia ngā mai nge la tu loa marwhawhang anga le tunu. Son ka lafo mai whai ki o ngā whapena le fionga le tete siri. La le mele watupu nei. Ia lea whamam nama le fionga ia to le fua ai o lupo. Ia whamam leila vanata mata alo tau ta uan man Samoa. Ia mai ia wha amaramana mai sa o le leile mele sau no ele fionga le te sili atu le epa. Se umatu e inga i anto whaia. Ana le aifa maunga me umana whaileli poti. E le maua whamunia. Le ana wofi sa mo i totonu. A mesa i ai. Sa le ai stato. Ono lea. O le tele le tau whaleanga o tangata nei. Wai paua me mana o tangata nei. Whaise me maua na latou tupe ma latou. A mesa lau whasa lau leli. Ko ke fiu lava. E sa vali ale moto sa mo ko kumbuai. O le foi
se o ke le lo ma ko kusi po fene me sa fa no longo ai e me men mata tustus fe me ia fa tal no anga lauli ele me fa na be se tu pe o ile I o la kapi se I longa e se tu la e pa male tai tai fon o ngi manga ko vai ke le pe a fa sa o ia tustusinga mata tustusia ole amanato la ia tu le pa la fionga tai sili ai le manatu ya lo le tu no lai a ve le fua tanga vai o sa tata wa tu no le malo Samoa makapua ia mangu ia le auto la fo si ta ulo le tangata le ola uti i o tato lo o ma le o fai mai le final le fionga te si de tato e ke lo ka ilo foi ali se felo le ai le nga kure me le ko dunga sa la ka ilo foi fai longa le mo le se felo pe mo fai longa le mo sunga ya la que vai a suia ele kule ia kiki fa fo e kiki mai la lo io longa vina fa pe I un kalongo fa pe lu spelo que ro ko ngia ke ori sunga lo sunga king pelo ma salo pe ngo ori kule me le ko fiu le ko kule mai oi la ro ole la wa sa no mai ngianga kupe fo sta ngianga kupe ngianga kangaka ole no fia pule ia le wa ve se fie me que não é por feminino você via mele eu vou ser fie me nga povi ma ele me o ko uma e ko que faça le ko que faça nga ya la eu ka ko la po fe anka ngombua po fe anka lombua ma povi mbua nga você e fie me não ngobinga e ka uma nga o no so nga sa ngo I maka upunge ya me la de ka wanga ka ko kam fai e fa ma na tangata nei le ala wa mai to você ngam ta punga pe sa or ngam ta pu pelese fa ma na pe yo ato no o to ni ma fa ngor sunga ya lao ni por mi stadia wo o ma na fa ma ku ia lo pe pelo e tato fa tani fa nga pa ro tali nei na o fo langa ma tu fo le tato maru na ave foi I tamamti na fa tato ma fo fa nga fa nga o le pisinisi le wa sa fa Samoa o le pisinisi pe pelo o le mea nei o le o kala I pe pelo o le makua halu o le pisinisi nga Samoa asia a malo selo pelo moro tupe ia mena le tupu nei la uli kio fa sa lau nei ki nga fa ku le sunga ya sa be o lo wakara I lunga o ki nga oi ala fa ia Sana fai nei tangata Samoa wa to te le fai ngadwe a le pisia ko I maka kai ngofo ya ku I New Zealand ma Australia ma America no ngoinga kasi ya fia la e ki nga fai aku ia me se vole le sunga ya tupe le sunga le ya tupe tato tala no le Australia wa te le tau so tunanga le o le to toni tupe ya morio ala la vai fai la vai le tulanga fina le ya na ki nga vai ko le ko ero so morio o mai ke statement fa adio tu mo e fa pena fo le sunga I sabe le fa sala ku lo war so fa sabe danga ke de ka le sunga le mai nga tanga e ki nga ye lo nga kai lungol anga fa pe o se website ale fasa whatever nga bese o website ale e ma fai e ma wilo wata yo o mai lo wotia e ki nga langa fa anu ese nga me ki ya ku nga fasa lau e li u ele ku ala fai ya pelo le la wa ai ne tu dang le sunga lau ya la se ese nga povi mankar ala fai ya ele songa ia na mea ona na wa ve se ia kalo mua ma povi mua ma mua ana wo ku el pelo mua faka ele pisingisi pelo mua que lo ele verse lo kala le anga fa pe ero lus felo ala e fiu de ko ku dei mai lato langa ska ka afi nga pe pelo le milionga la tu watu o to lima pulle o to ele ta fa ya ngo fo le mal baru longo mata lia fo yo simpo ia po tu langa ya fa dilo e lo tanga ta pelo fa kango de isu kango ko le kwa mera na le mo mera le fa to e nu ai vai yanga le e mo no fa se be ke ro fa pe
Nongo inga ka mai ai ole mako ape pelo le tanga. Me lana le tate va ai nei. Le foi na mo maka o la uli kongo le video vinga le kongo le kapeneta, kongo le fongo le palmene. Ka ofi. Pasanga mai anga si fonga fetalai. Yo ole me sidia va vai tu pe ia voli u al fonga fetalai. Ya taro sia e li u se o tato tamana fonga fetalai sa mo tau tua. Yo fa se de vanga de. Ua te tau tale a fua. E tau vale ai fua lo na ia tanga tata mai. Ma le mawalunga fo isa o ia na ia tau whainga ia o onga. Ia la uli ia. Ai wale whaisa o ala na ia ngaluenga whaapunga fetalai. O ia tuto atas. Ia ala nga le whainga tā le anga na whea la vailana saunoanga. O le vaenga whaire le na sauai. Ai te tau na ia si la fia tō whinga ia. Wa matanga lava na ia i le usita i fua i mea vaenga lia. Wale fai lava na ia ngaluenga e peo na masani ai telefon. O famani hene fasili pele ai no. Ya, le pe tu langa na ia. O le sila tu langa le tal no le fionga le tete siti. Bele ma na ia finale o na fa amal la maina le aso pungsa le aso la le aso suma lima. Ya, le asa tu tonu erfenga palot. Ya le levo mo to le taro toru uma. E vai, e mano tatoru o mai lofa manatu le sponsor. Le lisi la mena fa matara le fronte tesi. Le ie venya le fa pe le ie le mau. Ma to le mau la waki na mata misa vai. To ali liu nei le mau le to a wa leva na sa le mau sa la fa. E na manatu vai na le. O le fa na il la to mau. La fa ya la to. Bo le mau sa ta na fa ya to le HPP. Ya o la to le tu mal malo. Ya o mau sa fai et na malo tu langa sa le fi tembo New Zealand. An mena fa tino le vanga ne. Lo fa tino la to le mau ya la to. Ya la o le su lima. Mena ta o le mau fa malam lama le tino. I mea au wane to tupu mai te pe le malo tu to tasi. Au wane to tupu mai. Ya mena na arwo fa pa o le so fai nga paro tale titi. Menga ka mai ai. Ko ale mam lama la to mela fai. Ia portu langa na inu mange kele lo sei lang plu. Mana ia le nato le fo. Ai fa men mato atustus. O le toni nga fo na vai nga na fa sa uni mo tan nga malala. Le aina ele aina fa ia ese mo mol pa lawe nga le e tele na wa o tato wanga sala ua mu e pese i ale fasa tu langa na tona avia ia onena pe vilia tu le fiona ia se tato wo se tato Viiga le Atua ia au fatalia le pe uma le hero la sato na isisi se me ale mana ia Samoa pe ngare pukoko amal pankeke o so al me le fasaina ia salo tai tau nu le tato hero i lona Maota salo lava o lai fu mai lava ia le vanu ia le loa le wa vave uma mal pokara me le fionga al tai sili ia ai mai ka mai se Viiga le Atua mo le Atua lo faanga mo i lato uma o lo mafuta mai lunga tato YouTube pa pia foi lunga a pio folinga ia ni si foi tato ia Samoa ia wa amata foi ona a tang fai fo na fai nga malolonga wa whatever le po ia ai peselia mo o to uma lava o lo mafuta mai se lava tapua i ngā matua i Maota Malawa.
Toi luas fulu mane fitu minute o Natalia o le itulai valu isini au se talia. Ia o talia pea le tātou whesota inga mane tātou hero. Ia o le fo e tau whesota i e tu fo i le ata noa te sa mo tātou talafou. Ia po whea mea e mua mai Samoa wai. E whai alofa fo i watu neva le po ia lātou i Samoa. Ia me se fo i whaafonga mai e le manu le atunu i nisi ta fo lalang. Ia Australia lava ia lele i tahale valu. Ia malo fo ia timaloa. Ia Tina Johannes Smith lea fo mafuta mai. Pea fo i laine le atatipi e ti se umanu tafa. Ia malo lava fa pea fo i calling. Se utatia fonoti le mafuta mai. Tato po kalame Veronica a Sam. Malo lava le mafuta mai pea fo i lindi. Taumoli mai Samoa. Ia malo asiata ki tiona tui maunga. Ia e tai lava le mafuta mai tato autostusi le nei fo i tūla le fiafito le fo. I pio le tūlanga nā whinare e mo whanea whanua e se alua tu fo i le ato autostusi. Ma le tele lava te mea ni tato tanoa ma tato malo whaongia. Ia ai whinare le lava steimi tato te so tai atu foi i ai me se fo ni la ngona lato te whaasoa mai e lunga tato po kalame mati malanga o mā. Ia o le ai e kuri e se mati li si ali i lea TMC, lunga le matwasenga. Ia o le tūlanga whina le ua palau vale mai le li Samoa. Ai se e mena e wa ai o uso. Wiki palau vale mai a whapese ia le kusinga mai o palau vale. Ia ngai lo le e di kakau ngai whi mena tūlanga. Mena na e lo atua o le T, ma le M, ma le silo suafa. Ia lo tu e tonu le. Ia whina le lea. Kama i ipu le titi whina. E le mamori lumaro tamamaro tina. Nei whaile o upu ia le natu si me tole fua. E tu atu mo o lua. Ia le vingana na ia i whina le. Whamanu i atu le tua ia o e mau mātua. O le tūlanga le nei whina le pe o le tūlanga silin tā wai me le tātou tatanoa. Mo fia ainu. Mo fia whina le sa na ulor le lei. E sile le lei o le atua. E tā penga e le atua le tangata. Ai toi tā pena fo e le atua mewhinga renga whaangar tangata. So se tangata lava e tā pena le atua inu. E ave fo e le atua manan tā penanga e se me tofinga na ave le tangata. Te longo whiana tangata whameina tā pena i le atua. E le ave le atua ni mea. Peira le mele tato whainga malo. E whameina atu na tā pena la atu e le atua. Ai rengi me o iai. E le tā pena le atua ni me pelo e ave iai. E le tā pena le atua ni sori whaavai ave me ni o tangata whapena. A whai me nei sa unonga tangata ni mwhape mai. O le whainga malo na tā pena ina ma whili e le atua mai tausanga. O le mausa o lava ma le filosofia ni me o tā penanga. A tā pena le atua tangata. E ave ma le atua ma le awala e whanga yo iei se mea. Ioi. Na tā pena le atua tā vita ave matupo e sala e. Lea mena iei. Na ave i le atua le whamanianga i a tā vita. E tu atu e saulo i a tā vita o futau. Mai, aua. Te le masani na mea. Lea mena e le masani. Le masani mea ia. Masani tā vita i le atua. Ave lona whaatutuanga. O lea mena tupoi. Ska mai maka lafa. Nene whai mai ngā kae kua kua. Un whaso solo mai luma. Ala ua vai. Ngā kae kongu wani mon mau. Wane mena na. Lea o fia ai. I le tele le mawhamtalanga nei. O le filosofia na anisio tamā mātutua. Tole fua. A tā pena le tangata e le tua. E ave le tua ma le awala e whaatino le tā penanga. Nea nau whai mei nere vaenga lea, na tā pena la tō le tua. Ai lea, na tā pena la tō e sātiu. Tā pena la tō e whamasino sili. Na tā pena la tō i tūnanga umalawa. Nen tā tō vai solinga o whawai. O tā penanga na ave i e sātiu i la tō. Oe, soli whawai. Ia, na. So se whasa lava la, i li te pe ele pe ato le fua e whamatala ki ati. Oe, mea vule... Se le fia fo i tole fua o lawe whau e saunoa. Le taimi lava na alia e mai ei ia nei mea. O loa lea o le vahang whaupwhai lea, lea fionga tai sili ma le vahang whaupwhai. Ave i le whaamasinonga
whatautonga lea na whailalo whale i soli whaavae, soli tūlafo. Na matua ngu lava le loia leo, Brenda. Matua ngu lava wale awavoi. E o ia e mua tofu whalpuipui. Leanga o ia lea malona to lua. Lea na whaatino ina ngaduenga umaiana. Whailalo whale ia atole fo. Ai ina ua toe whai e sa tiu le awala e sefe mai ai. Ia e vai fo ilai le sau le mo koe sau ai. Ki ngā lava ngai loai. Soli whaavae, soli tūlafono. Ala lava e whai lava tole fo. Nei tata no filosofia. O le filosofia le te tala noa toi. Po se manatu le te tala noa toi. Whai mai. Na umana filifilia e le tua. O le filosofia la whapea. O le tangata e filifili le tua, e tā pena le tua me uma. Ioi, e wai e te wapea e kia laku mungi o ka penganga. Ana filifili lo o e le tua, a watu le tua ma tā penanga. O le tā penanga le na filifili o le vaenga le, e le se tā penanga le tua, o tā penanga na whai e whamasino sili. Le ana ua soli e le whaavae. Toe koe ngofo lava ia sa tiu mo le whamamanga o le mtaupulia. Wa koe soli e sa kiwi e le mea na whai mai, e soli whaapai, soli tūlafono. E whai mai, wha ngā pēr nonga winga le upunga, wa koe ngofo a sa kiwi o ma koe soli. Le anam ka ko walu i whapea, ai nu, le winga na lo whamatalanga, i le mele whai mai na fili e le tua, i le whasa. E le fili e le tua, o le filifilinga le tua, le na maua mai, e vina le lua se fulu ma le fia, lua se fulu ma le ono le HPP, lua se ma lima le HPP, e lua se fulu ma le whare fasa, ma tuto o tasi e tō lua. Wai wa aina le mala, ia le mawai tuto o tasi e tō lua. E ngoi les, ne o ngofum wha kau le ua pako le pālangi. Ia o lesi, le loe tātou po le whainga kai inga le kai ka kou. Ne whaina ulu ia ne le whionga te te sit. Langa lo te lor, te siri sao noa mai. I no whai le miskare, mano lo, wha mawai. Lana te manatu, tau whin wha pēnā mo mō tai le lei. I le whai mai le te siri, i on melana, e le mamna mai la tātou. Lana te whea tu nei upu filifilinga, le filifilinga. E mai ainu, o te li kei o pala ai lo wanga i e whapu. Po hana manatu whamatalanga i fia kua ma fia. Tasi lava, aua lava. Nei whai se sila nganga pai. Lau whisky, o i li ai la inu. I li ai e le pēa to le fōi tangata nei. O le tau sao lava iai. A mai whawholo authority o ai o e te whamaraya me tau tala mea to le fōi. O hau paua ngai. I le ingi o paua. Ma fua mo ai kala ngoi kule panginga ia ke oi. Ia purtu langa nai nu langa. E le fia nei. Ua malama lamba le mata upu. Ia, pa wale mea o tangate wha mea kuro ko le fō loka. I lewa whatu to le fō ne iaso. O ngosai o ke la koe loka oi. Ia, tō langa na inu o lo whatu tali tato hiro. Mai so o mata upu ia. E o whare nunga mata whasenga. Ia, so ia ko ke pē loa le atunu. Ai nko whaku. Ngā ko ke lor me ngofo i to le fōa. Ngā ko ke lor ku lafongo ko ke roi ave to le fōa. Mala o tala i atu oi. Ia, awe tiu la vale i atunu nei. Mea umai e wha mau. Au ni wha pēr o tau e leo o toi to le fōa. On behalf of mātou umane o ta māmati nā mātua nā māfuta me nepo kalame. Ia, nina. Mena nā rau te tala no le whionga te siri. A vere tātou mau. Ia, malo. Ai mana ia lava pe atoi. Toi tamu whai atu le ata noa te sa. No winga la lava i fua mai le hero le baro. A lea ia te le taimi lea whai mai ai tala fōua le whionga le ata noa te sa. Ia na whai le ilo le o sana malo longa na ilo le. Tau mo whai mai fo i le tasi o le ata noa te sa. I Samoa ia awo. Tu neva le pō ia lato. Ia ai a whai fo i le mau. Ia ona paua o ata noa te sa i le lakina ia nei po. Ai wha malo lava wha aftai tele le. Malo sa tātou atu noo, ia, whamei ia e ti se umanutafa, sa o lei, wati ngātari ngai upunga, e whaiso o le whasa, a o le whai ngā malo na tofi e sa atiu, lona winga e tatau o na whare pui pui, whape e whia tangata la wai le to e se wasoli tū la whono, i oi. Sa o le lei au te masalo lava, e le itaua i aini, ni whina ngā lo ia tū mōna i tangata soli tū la whono lai,
e Samoa. Ia au fo ia pe a sori skula fongo ele kaunga ave o lo kale ngalai fo ele ilo kai si au sori tu la fono. Ia a laina le ata tipi lo fatele atu mo o lua mal po kalame sa o le tole a fo ai nu o ka se au le yo lo sei la no moana mana ia te le vi volta to potu fasala. Ia le laine wa tauna va tu so wala aulia mama o apia o taimi e msai tato tato potu fasala le o fatele no to fatele atu tua ya fa tai lava ma futa mai le mama lo se tato watu no o Tina Johannes Smith sa le sa no anga ila wa fionga tapa fasina mata ngofie por kalame tai lava le lango mai le malo se tato watu no tato por kalame ya fatalo fatu pelo wenunga lenga atata note sa ya lenga nga falo fatalo fa ila wa fionga le ata note sa ya le wa vala watu nei taimi se manule te le taimi pe mfaiona mai lota to telefon ata noa mo mai talo fa ata note sa ma wale ya tu lo si fofonga e le mo mai tato e tata noa no se o sa se ko ton faiat ia o eis tu ua siali ia o kele lo pole ane me la ionga le malie mai fua ia ma fa mo e fua tato o le tau te fial io le mele ia va kuro o e moi atata no te sa na lo kan ke fo Wai no so menu. Talo fa ata no te sa. Tu sa o tangata nei ua matua ti ngā la to taninga ua malama le atunu. Ioi. Ia tate le tio fo ia te lato. Tu langa whaina ia wa ki ngā whaina la to loto. Ia o tari whea ngai fo ki ngā la to loto. Sa ki ngā whi tātou loto i la. Ti ngā malama loa ai lo sang ki ngā amwha badwari a mai lunga pokala. Se whatalo whala po o mume atanu. Talo ata no te sa, Crichton. Talo ata noa. Toleko. Mawalei, over. Talo ata noa. Toleko. Talo ata noa. Ene mume atanu ane. Talo ata noa. Talo ata noa. Ia mano la vale on sai mai le malo so tato watunu. Tai fo ile tala mai o toto fai. Winga tato mta upule. Langa nei lungo tato. E malia ya utala al tasfo itamali intal no nele. Aole ia mataina tato pokala. E singe ya tama ia la leo tato wala leo au. Ua makua i whaia umamai ai ia. Ia le tio a si vaenga la. Ia ane mea lai mali ai. E fiu e whaia mai mato a tele mai a tato. A o lea lava e tau te whinau lava tato. Mai mali ai a te au tala te mali ilia. E fiu ai tamu whai e mimilo le mea sao. E sao ha. E fiu e whawheua il mea sao. E sao lava. Ia a le pepelo. Ia e whai umal po sa pepelo. Ia maua mamao atual pepe. O le mea lea malo lava i le tatou au langolango le Maota Samoa Viiga o le Atua. O le tou langolango mai fo'i i tamā matina ma atutua. Me se fo'i sunga i au na le Atua o e o lo langolango ina. Tatou pokalame ma faletua la veloa Samoa
Malo lava whaafitai le lango mai tātou pokalame. Tau lango ma le tau tatalo. E malo losi ai e wha tino le mea moni, ma wha ali le mea moni. Ia ma tau longo pēa le mea moni. Tātou toi fo i lava i le mea masani ai se tātou atunu. A inga, fe alufani. Po ai lava le whai ngā malo e tūla i mai. E o wha atasi o pongi, fe alufani. Ai le te ua le mea ua, se mea ua ese. Ni ngei mea o tātou whapēnei o tātou le fe alufani mana i o tātou au a inga. Ia e mise fo ina i o tātou wou pele. Wa le fe alufani ona o nei whai ngā malo tūla i mai. O se mea fōu nei mea mō tātou. Aua tau te vai ai. E whai hale lei whai me e kamara makongu. Wa hale atano. Yeah, the was on the hero. Yeah, but I love to the hero. Ia, i le anganga whaaloalo e. Whawhiloa i fō i la wawhionga le hero. Malo lava vai a uma, wawe lese, whapea fō i tau wao sioka. Sa o le eni ta fia moe lava. Ai wawhainga kākele le ali i nao. Ia aia. Ia malo lava fō i le alala mai. I la wawhionga tau wao sioka. Whaftai fō i lango mai. Le anganga whaaloalo e whawhiloa i le hero tātou pokalame. Le fionga i le ali i whaipulo le tu malo whaleata numera tolu. Le tau wha le ala i le pule rimoni ai afi. Malo soifua manuia. Malo fo i le folau i langi mā. Malo tautua atunu. Ia e mei se fo i tautua e kalesia i le atua. E ala i le kalesia o ngā lulu e aile. Fionga le hero ma le whalitua ma le ai ngali. Ia whatala whatu nei tu la fiafi, la sapati le tātou pokalama lua sase lua, e lau fionga tau sala, nonga inua mas foi lau fionga whasina. Taida. A maruru watu o na au lea tau sau mai oile, tuan mato lotu wali oile, e walofo toe le po mulmuli nei o le mafutanga nei komiti a palota. A o foi avet wha malusi au ma, ia foi nei so swani foi iai, ia i mea foi le whasoa ile. Ia o le nai metutia foi. Mo le palota wha malusi au for komiti o le ala leo le traila titi mai. I tātou kukalama le nea fiafia ia. Ana mo mea foi alfa soa manai tātou sui whatua ma sui lato komiti. Nea fiafia o fiafia foi au mafuta. Tala noa o lotu tele a mo fai fiafia pa moe moe. Ia le fiafinei o le ala lea le. O le traila titi mai. Ia e malo whaftai, ia tātou nua. Tāne ngā foi le tātou mafutanga le nea fiafia o wait foi whafonga foi le siu fonga ole. O le tau sala pe o tau fa foi le fa pe o aiwa. O min fa tali ia pe na. O le foi le sunga pesel nei aso le lotu. Ia le me o malo titi lo atu ile. Tanga ti lo pe o ruri na malo fa la o sama na te pe le mai ai. Ia o pe o ka fia ia foi le ia so ile. Lo la fonga fia male. Ia male tātou por kalama masani le fiafi malo so ifua. A lo le langi ma lo fo lau. Le nava yaso le tātou au le fia le niva yaso le lofo malanga le tua. Ia, tātou tau whai wha malo le alofa malanga le atua i lawa fionga le hero. Ia, malo le mea sili mal tāua. Le foi uvawa ai atu sulu le tino. Lo mawalunga le anga le leima le alofa o le atua i lawa fionga le li whai pule. Ia, tātou foi o lo wha pena le whalitua ma le ai ngā li. Ia, fo i le Viiga i le atua, ono o lana pule whaasoifua mo tātou uma. Amen. Ia, o lea sa tamu whai sa ili atu le ata noa te sa whao ngā mai loa ia le taimi lea o whaatalia lo tau atu i lo Maota. Ia, mare kuaku so ia i o le pikuli, ia ai haku fo i longo winga wale mawatu fo i le ata noa te sa, ai le eise mea o ia e o kei lava mātou i nei, ia lo whātu ia te o tou. Ia ono o le pō wa leva le tu neva le pō ia o tō. Ai o mā ofu whaftai mo o ia o mā ofu ia e mai i New Zealand. Tasi fo i o lango mā losi a Pokalame, Maota Samoa. Viiga o le atua, i le tina matua ia tuala Maria Playclock. Ia, le ana mai ai e o fo i lo usei. O la ula ia mo tautalinga.
Ia pau ale mea po kaula iki kele o ki fifia I mea la popo. Ia vai mamao mai ale au roto o ia o ingule. Engo. Malo. Chai hui nei. Ei la tō alu whae. I tato whala ia. O lua wati le lua o le ma lua fia mai. Chai hui nei ia tō. Ia malo whawtai ia langa o vai taimi nei. Langa o le o tilei uma ia. Ia wa lele ma mea. Ia mea o tilei ia whamaka ko pol kalama. Ia ma ko taimi o pula mla wa lele. Taimi o pula mla wa lele ia o tilei fo le wa lele. Awa ko le loma ko long ko rua ko inga ko kala le ofur ko inga. Awa ko loma ko la kala lo. E fa mal ko inga. O ia le kala fa. Ale kala fa feka ko le bala mai le. O lo fa mai wa. O ke ku le vale. Ya, pati mata. Ya tato basenga. Ya wa maro fo le hero le po. O le ka ku le vale. O al me nga le ku pu. O no walu. E mana fo mta upu le. O wa fa kali so ko fingi. Mai de basun te nei malona to rua fo il fongo ma ko kali sia le son fo te nei. Ko ke kia lua I kula o poloka I kua. Il mea la vale tas. Il mea lea a mai ia uka I fafo. Le masingi lea mo pisi high up lea mai ia uka I fafo. E o flow dai uka le vale. Ia fa mano lu mai ia o lea kau konga fiki le mele mai ako I fafo. Ia ang fai ia mwhainga mai ia lua I kula fa tali ia mato I fafo. Lea la u koe lea ngakeli. Lea la u lea ngau le tau noi malanga le sto nai manei matai au. Ele mele ao mene o fisi o vile mla vale le matano wa mele ki mamla mo mene la me o kup no o vinga o le fa fo masingi o le van kan ko ka sui masingi kuai o le van mai ele ala masingi nga fa nga ke mi ngi le fa nga o le o le o kala mana tu o le la o masingi le o le fa ya e va like a ma la va white body la po o le mawhai lo le ngai whakia. A mai lenga I ka mon la vale le. Leo koi whangi isi la koi isi ka mawhai lisi masingi rai ai. Lau pe wola ele tas. Mui whaongar kasi ia wa ia wa ki kele ia mai. Lea la ua o le mawhai o na oflo na mai ato mawatu. Mana tuala. Po lea le kupe lenga mo nge sa mo e weisi lo masinga lea. E uma il mele kupungi. Whale kongu lea. E oi. O fa menga kampangi valele e mo la sul milion al vayaso e nga foi la sul 5 milion al vayaso pe fa ko nga meni o le fai lang avaku me masingi fo fa ka o ke fa ka o el faingo kiri yang o vale le fai lenga luenga au fai me ko ka ngi le fai le vanga le o le mo ko nga le sui sa le ku fa le ko fa pe mo a fai ko ko masingi sa ka ko sui le pule fo le nga la ku ngi ana wala ku fa pe ngi faingo le o me ia ngi mea mkwa kia kele ia ngi mea kula I mai. Ia le cost la le kaula le la ia iwa kokongi uma delay, kokongi hotel, kokongi connecting flights. Ma mea uma ngi. E whatu pe uma sa mo e wis. E mea la ia lea le mga whangafa. Ma lea mangi kupe whaakau mai masingi ngi ia ka kia wha perfengo. Ngi mea pe wha pe ua. Wala lava kupe whai ai. Wala o kere kupe lewa mai tom. Me kan fa kingo e wa kai mo ka ko valele e mo masingi e sale leia ale la o pe wa mo ko masingi ka maintain ele maintenance routine no winga o le maintenance o se fer kupe ale i maintain me ngi mo le se me o le o pisi le sa o valele ya a o le e masingi fa kingo ia e ground handling po le fa kingo ngole ka o me valele malanga ia mena le ku ala I mai le kai fa pengi ia le horo tile ia ko mka ko ia e por lo me fa lo ka ku le vale yo ya o de tu mai le vasenga ai no ia fa lo peta to pati to hero e ia nga fa pe mai le hero no ko fa se ia ia e fe kari ia po fe me o ia nga no e yo le na yo no ko vai o le fa se ia fa fia ai ai
o le whaaloalo na ta ma tina mātua, e ui lava e to tele lava foi le vaenga whawhai o le HRPP, ia o le mai tau atu na o nei to ina ma nei lo mātua o tātou mawhtanga, e lau whtarenga le ri whai pule po le whai tusi, e le mā ia te mātou lo tautua, ma e le mā ia te mātou ngai o inga uma ia te whi nau mai ai, le ngata e lo tautua i action umai whai tuno petesa, a lau tautua upu a wān whawhunga anga le atunu. Pe o tū langa na, e ke whiua e ke ika ia mākou e ka oil hero, e mati ta ua lava oil hero. Aisea, langa oil lava, le lua i tangata leo mātou wāwa ai, o lau toa i to tonu o le palimeni, tau tala lea me o tonu o le atua. Ia per tū langa na hero. Te sira fia la ua fionga le whaipule. O te iloa wa le eise tupe e toe afo, e toe whafo wai ia masini ia. Lea matau lia foi langa lenga ave lima sepulu a fiele. A le vaenga le o e tau whaalawa ai le tau o tawa le a le minsta olo. Mea tonu ale le wale ia se tupe. Nei no wa. Awa ne pasili le hero tu langa na a. Langa le mo umang keisi a olo mato ina. Ma roto ina. Ale mea le ai. E ka ke whai aku ai le mea. E mai le vale le fau o fiki. Mai le vale le fau a Solomona. Ai le mwhai ka konga. Mai le me wha le vale le mo masi la iki wa pe. Nga masingi. E la o uka vale le. E o masingi e la o uka vale le o le mwhai nga mai. Ale mai mai vale le fau isi ya kongu. Pasifika. Ai le mwhai le malo Samoa. Mai le me le me masingi e la o le uka vale. E vai le mele uye. E la o mai isa kongu vale le. E la o mga kome la o uka vale. E nga me o le affording. E fa koi foi le kulanga le ko ya lu ku. Wa me le ngai ngi sa vai. Wa lua weekend o sa vai. Wa lua weekend o sa vai o le me ale ai. Alo lua per power. Alo per power. O fa ya ko ka ka mai ya o le me nga le wile ala ma ko ngi. E alo lua pe. Alo lu pe. Sa le masangi ai. Ko sole. Ma o le me le ko foi ku me. E ko ia. Nga mangai a mesa ya o ko ia ngi. Ia ngale lulu a ulo na tangata ma. Al me le o le lua fase e awa. E se o mimita e me le mifai. Ia le o foi Ala tso foi le o maua parlemeni la tala vole en fai. En fase e nga foi o Rico. E fa e masanga Rico. I tonu. O mai o le miskala o lango piko sili ngai o nga. Ia mo o vivi ia. O kua kolo lunga o fai kolo. Tau ke lo au kou. Palming. Kai e fa mi kanga ya ue. Ela mi skawa. E vai oi. A pe o mal le me lo botali no fai kia. Aro lo kali e fai sanga long ai le fai. Al kai mi la sa lo kali e fa sile kolor kam fai long. O so ka mala le pule. O mai lo i oi. E anga sa wa ka o mai. Ai ke le sa ka o mai. Al fa lo ka mai vidi mai. E sa lo kali fa me kia. Ke kau kia me le wo rongi. O mai le bank ngalo vili ko approve la no. Sa so tani. Vai no. Na of ni o fa valea istangat. Ale we to sa to fa valea mai so tama. Ia la sa le lava le sa do ngalo fingal hero. E le ia ma se o le mena to fa se. Ale mele fe to pokalami. Ia o le award o watu fina le dungo le ia. O le hero po kalami. Nango vinga la. Ia o tu langan na ia. O le hero o le Maota Samoa o Viiga o le Atua. Le ala tonu ana. Le ala sa o le ala sa nuanga. O tau whase e mene na whai le vanga na ia oe. Al media. Ia le ai. O ili na whai medisto ina. Watu loa a mamalu tausi. Aua te popole ta. Ale vai mai el mato o tusi o ana po ia na ole ave lava o famanianga le I o ile e Fiji ia wa misi a tato o aro falong longa le mi Samoa po o ka ke le prices na fai mai le o tongi fai mai le Fiji a wis e so vai le ele mele kupu ia le fai mai wo fa fi kai fiki ka ko fa ka ole a fol vale on me sa olna ole me sa olna
ese le kele foi o meu kupu ngi vai aso nga vai aso le ko fa fo mai Yo. Marie tanga ese ale vai aso piwa fat ia fo ia le to tele awa pen tatal no tele lo pen tatal no mo al mako kan wanga o leva mako o leva no mato masar salo e fai ese reshuffle se suia inga fa pe o mista mesal mista tupe ina o marusi tele le tato ava tua o le mele me vole ngalu sai ngai me sei oi Hong Kong Boile. len tato tala nota ia ave ese o tauna vese Bo. ya le awa sa mato tal tonu e se tulanga le suia inga o mista a sa fa pe se I mai al paro tala titi ya ona o le vanga kala ia ngai sui le pipi o ale mako ola ua ia fa kali mai miska ia o le vanga fa ku kan fa tum yo fa pe o le o ese male pipi o fa pa loka ngole fa pe o ka wi le mal fast ya o la kala I fa pe o la ua le ia o ka lo fa ie le o fili fia me miska fo ia o ka lo fa ie o I voi lo mai sole ma kwale a mga ia fast Mo ilide. ma kwale a mga ia ma ia malak lo ngalo fa pefia me ya foi finga le sumo mo wa ia mai fo ia me ali ole ku le ba le la ele kar ko wi ya mera le mo ko lo fo si miska kupe e mo wa vese ia ko lo fo ia yo ka mi ngi ku lo ngale wo ia ia le au va vai ko va vai yo o le makoka ko nga pe se fa pala nginga holele o le upule fa nga o le damage control so se me lo como fai fia me e ka o mai le ko le ai o le ko fai se fu ko meni o le ala fai le palo ko le kiki o mo ko akele le to tangata ile kele o me pio o me se fai an kapenit boy de le la fa pe ia fia me pe lo se me vai me ko ko fai se me ka fai se for fa ka uri le fai se kurang al mele mele fai ero fa pe ma le mele alen mato masal salo ma tu fo ingo mai ko pa mai fia me e pere a manga ia fai pule ia mo ko o le vang pasia isi mistai to rua isi no fo fa popo ia el par mene tsarua e mato pere ango e pere manga fanga ale lo vai ko lo o mule lima o mo mia sanga vai ngai tono cabinet ia fa popo activate ko piki roi si miska fa popo e ko ru ia ma wo longa malo si ngai fai fa un fenkangi pero ma ko vai ngai le ma ko vai ngai fa portiki le la o mai ngai loi si miska ko ru le ko ke le lang kengi ko a pe fai lo li un ke mi ngai ele fai la uri ma vai nga la yang ko e a check ya pero ma ko vai ngai a pa la fa fela le wa ko ia ma le va ale ai ngi ya vive se le ku le va ale mo le nga ka ya tato au pang fo a fui ele ku o men ele ku o men nga fa wa men na ele ku o la nga le fa no tu men na o so tu la fono men na e mani o po va ve al caro maior palmia o le fa vai le manino o sai o fa vai e a popo stu mista ko ru ma ele va le o so fa vai mo so fa vai le game ko ki fa vai le game ko la o ko fi ngi e mista ni ya ka ke fa ka ngi miska mai le pa election mai ko fi do yo a isi fai pule o le vanga ai ale melna ela ko vai ai o kar kong o le vanga o ia fi me nga miska fa pengi ma ko miska le lo mista tu peni o le vanga si o ila le cha pipi ma mala finga fa vai ale cha pipi o kar kong foi la ia ese mama wa ngo ma fa nga fast ese mama ele ma ko le va vai e se ka ko va vai wa ka ko ele sa wa ngi isi ma me ia le nga nga fai ma fa ku langa mai le kartia ngai
Tika ko wawai pea. Awale wala kingi kong faya skele fale tonu la wai ton. Ya o karo fa la miska o kupe de ngai. Yo ape o me ale kaulang. O le mis tata mai tai mo tupe. Ya le la o vai ngai karo fa o matua elen tala vane. Ye mo ko lo fo ye. E matanga le me. Yo. Matanga. En kwa mata. Yo. Ele mana tua la se mis tau tupe mo tamai tai. E man ko se mis ka do ka sanga ko vese ku pe wa sa ku pule mea o ke le ka kompen ku mo le me tonol ole e langa man ko mis ka ku pe e mo ko ku ka ka va am ka ka fa mo inga ya le ko lu ka sanga ya o ka lo fa ye me o fa ye yo wal me le pa longo la langa interview le nga pa mai stanga tau fa longo ye ye pe ya nga fa le me nga le fi fo i male to ta mai fo yo le mi style ni fri inga pate io ia moi me la le tau le te ole la ko amo i ko nga ke i le fa mai fi me e ke ia le e ke ia ti mo e ke ia le mo fa fo se ole ya no wa ka lo fa fo ia ya longo vinga na le sa faia to finga al sunga ya la uli te tonu ma fa pe ia na sa no anga fina le ya sasina ya le fina le to mana o pandemia ya le ra mo fai e la lo termine ya lo fai to finga te mai tai pandemia le termine ya longo vinga ana fa pe le fai to finga te mai tai pandemia esa vene la uli di fontanga sasina to mana o ya tu i ansi in media ya le wat ya termine boleh se mea ole mea la te fia i tele le mele o vai ko foi mele la ko mele o ngi ku le ko le kumu ko le nis wa ko ya nga la vale mele nga vene le famsinonga boy wa makua nga lava fa ftai fo lo tele sa ma wa suwa le chapipi ai mo mia se ve ai fa ftai wa pa wa le mena ave sa mau al va nga tonu le ai ma tola ka di mangingo lava le famsinonga e ai le ava no e so tu la fono e su la cola fono al mena ho fai mangeng ole me o fo ai mato mana tua na o le so na mata le famsinonga le so rua o le so ruru fai tau sanga lo ia ala tunu ia no case to answer ele se nga famsinonga nei e mo temi ave tu ele se ai fai mai famsino le ai e ia le case to answer e ia le me e tau so le me le o fai le road show fai la to me o road show campaign ai to e fa so fai parota e te le no so tu la fono le me e liko mele le nga fa wa wale fa msinonga au fa te ia la ne o to mai ale fa yunga fa pe o mai maulite na va tua pe o to fa te ia mato e ale se me man to ya na fa pe manino straight sa ele se e ta one fa les palele o mai be tai to lu va ya so fatal ole me la le o tu la mai nei ole la wo ngit fa singa ngai lo fa so lo fa mai le fa msinonga e pe fa linga mai maute mina va tole mele le o mo kwa o ma la ka ko ele ko fa ya wala ngala la ko doa e so kula fon kala ke lo so kula fon no la wo nginga lo kala ngoa ya ma ka pele ma se kupe ko ya no le se me fa ya ta tora mele fa ko fa lo suile nga fia i pala ka fa ya ali wa va lunga ku mai e 2 milion e kausanga vai ba wa le me fa vale changata a 1 milion a 2 milion e kausanga na lo fai por fa vale o le tunu ai le mala malama le fa foenga o le tunu o mal fatinonga o me nei a le o safa le tunu o tanga tal so i fo mo ta safa e tanga tal so fo o nei me fai mo in le hero même ta tia na le ye ma to ni am kam ka kia ona me wala fi ele mai nei tanga tamalanga mai fafo
ma tilo mo tanga ai va vai ia mala ko lo awa ko kele lava ngal ka ho le vai le ma fo ko fo i al ko kele o va pe mo ko ai suia mo ko suia la tu fa lo mo la tu vai le ngatelia ile mai nei a mata ma la va le si o mal taulanga i suinga te tele ma mata ngofi ma dia i pe am tatu tala noa o ma fai ona fa atino mai fono tanga te tele o ta longa te tele o mea te tele o fai mai Samoa o na ngā ruenga mati na e na fai ele chapi pi telo tausanga ma dia Hei, ola ngi me wo mai ai fa atino mai nei mea ona lea o le vision o le ai ma mau tu le epa i nei mea ma dia le ala o ka fa longo kungi wa lo fa ile o pe business ko fa ile wa fu le i wa e ka ko poro mo ine le wa o mo kwa le o mo kwa fa mai kala ka fa business mo ka mai fa wa mo kwa poro ka ulanga ile fen ko extend there is no room for expansion ele ise me tu fa tele le wa fu le mo fa mai le anga pe le vai le ngone le mai le vai ton le vai singan fa mo poro ai ana fai i vai tele le wafu tele manu tele vai mai matau la i pese hap a fai ma me foi mai va ma o le lo New Zealand ma o ko fiki ma o Australia o le ata ngo fie le freight ta ngo fie la wa ngo lo ma tele va tele o mai le la mo pasa la mo ile ro po afenka o sanga fenko e fai sa mon men a le me manino man ko ora ko e fai e sai na fai fua vai pidi yonga ku pe aloi fi afe nga ruenga mo wai a penele nga yoi le mea a penele nga yoi ia a o tu nula ia lenga kua mo nga ia suia le fast ka ofi Australia New Zealand ma America le ai ma se so la to e ma fai ona fai se wafu va pe ni o misir tatu avano ale vo la se tu peto e fai le se tu wana na tu e fai fu ale malo sei ona le alo lofa mai paanga ma le talasanga to le pins al pale mia sai o leva ona fai paanga ma sei ma dia ai fai mai e mai ro ku dia senga ave senga ala me lo ingi le wo mai kinga nga musu senga la quasi e lunga va senga era mo mo ya oi mo qua fiu sen ko ku de sama lonka ngamu ala mo ko ngamu senga ke mi solo le ako senga ele se kala wangi ai feo i kala e mo ku de senga mai ma be fa ya senga feo ia fe fa ngoi fa menga ave ku le pa i senga mo ine le fe ida ko kama ya le unga solo mai ma mai malelinga ya Australia ka ngu mai ngi ya nga me ka loka ka malala on me le unga umana tangata nei wa fa mai le kongu loka ku le pa loka ma ko loka ai feo ia ala ko wala wa nga ka ngu malala Loi, mai o solo nga pa ko nga le la ni o male se ba kules ya pena sa no ngai ya finale se tasi foi o tamali o de tato pokalami o i Wellington e New Zealand ya na matano le ya na fametero to le fo ya no ratu le yo le finale le TAP o i Felopek ya tata no aina i foi to ina fa no kono fa pele ko inga le fasa a mai ya walu ai daro ka ko ai kalaf walu ai daro ka ko ai kalaf yo so kurolia lo ko inga le foi la kalaf o le kalaf anga o le fa ya nga ku pe fu e le kai sili male HPP o la ve ko kongia ai kalaf ya le kalaf o le kalaf le kai kalango mai ai e ia ma se me o fa popo le fasa nga mea o le mea nga se ele HPP o la lava con o nga o loai doa de wa mala le tunu e o so mai malisko inga nga fa ina peki fa pero nga kala oi o le ke kala ngo mai fa nga malo nga sala so fa va so kula fong ia nga na wa mala malama de tunu le fa nga malo le tatu ti e do tunanga le ide ba ai le tunu ia o maui o fina unga ia no fai fifilinga le tunu pe ia le mauna le mato tanono atu ai mato ia i le feedback a mato i fafonei e lo fiong hero
Ya, vai lai ai le tali atu ina na fai ai. Wa ai kalaf. Na dia. Ya. Wa ai kalaf wanga kongi mai le chapipi fa kulanga la ko kongi la vai kalaf. Ile ia masko me o fai no ai kalaf. Ya, a fa punga ko kiki uma kongi le kalaf. Pe o tu langa na o tato sula folanga lemna no fole tua. Sa ma kwa safa ka ko ile pepelo ni tangata. Mana ia na Na dia. tus silma to tus. I. Walu lalo le ta la fu ai alu lunga la to ya. Mano tina. Nele. E tiro ia ele malama tangata ia. I. Kalau kala le fai fo kai o pule me vale le me tono malo. I. Ele sau tangata mai fafo. Sau kilo le malai vale le. Kilo le kulango yang fa pele. Po yese kuper ngi malai vale ko ngol bank pe. Pe fisa kai kala. E sau mo tilo le matango fier tulanga la boye. Dala me sa ya so ya ko malanga mai. Ko ke mai la inga akimu kimuya. Mo ile de. Ela termine. Sau wala vale le pipi fale pe me ngai fa ya to. Mo ile de. Sau kongo e maruru o mai fafo ko inga me umo fa pe o tunu fafo. La me ngai manga o yoko. E mai fa la ki mo ku na fa pe ngai fo ya me ngai samo. Ni polonga sai. Mo ile de. Al me ngai le ma mai tanga tani. Ele mai ki o le simia. Ele ai ma se tala atu nu o le lalo langi mo fa le tupo le lalo langi fo pe mai. Sa mota o fito i tala fo tele. Le ai ma se tai mi fa pe mai. Le mas también ama trova ela e valu le wa ke lo wa ngi kausanga e ako ko o valu tausanga le tse cha la fuale an fa ele cha pipi na tonyo e cha la ola le akula ko sa lalo ole se me ale wa kula ko ngi ele ngi ka ele ngi yaki nga fa ya al me se le cha pipi e fa ya ti na ko ngi mai kala mo ide de lan me sidi lan me sidi para fo ko ngi kala fo e sa fa la tunu Almena le wai le se tina alu runga kala fo ko ngele au mo kwa polonga tangata tau suifua o ma tua polonga tangata ala mai ka mai fa fo sa ala si kia fo la tau yele suifua fa fo pe nei o ma tua ma tau tia pe anta to sala no e ese le chapipi mo lunga ka suifua 5% taimil nei o se fo lua paseni se fo lua paseni lo inga o ko se la paseng si kang al ko sui fuang o felan me sidia chocho felan me ko ki vai pe o fia ko ngato no fo mai ai tala fo le usafa tanga tene e ko langa le wo ye le o karango aku le pusa mo le ko fo lunga liva spudu o kanga le sai vole pa o ila lo va le spudu pa ka o fia a me sa ko se fu kala ka mi le chapipi fa su kala pusa mo ko su kala ka ngales al termine ole aka ngo fia le ngo sfu ale ngo sfu mo ko pa fix fu ka ngalis al busa mo le fia lo ia le va sfu se la va se fu pa ka ngo fia ke ale lunga le ko mo se me la lo fast food lima sfu le mesa ia ele o lima sfu e se le chapi piri o se lima sfu ska se busa mo al me la nga ka ngo ai bo o me fa mo nga na matulanga na he pan ma pena o tal no atu kele o ki ngaki kele e fai ngi kai se lau midionga kau kai e fai fu e tu no na tulanga o le le va fanga Samoa na tupe mo ine de ma le va o yai tai me tu le mai le pan mi le ta tu tal no le pan mi o va lusu tau sanga tu le mai le fale tu no le tu mo ine de ai la kula aku se kula tu le e pa le tu no le fale tu pola langi po e ma se me so sane Samoa aku se kwa kali mai bolle ai se wala ye la record mo le credibility record tu se tu tanga tava ku ngal kasi ka usanga peru ka usanga e ke masa salo e ke le fia veste me tanga fo ele se me o o kula mai o fa ia ma po fo ile mai tu le pa tu no le chapi viu mo le pe ko samo linku o ngau e kala ele sta lava nei makalo nga o fau mai malone pau mai malone ole si mea fa me e tala ole me monitor le forma mai no me ngai ngalo tanga tana o fia se fulu ia fa fe ngai mai chapipi tsunami o lolo vaia
Oka, o le global crisis, financial global crisis, lenga ye lenga whakai malalangi ako, o mea ke lenga whia mali chapipi. Mo anga koe whai koe repeal. Ma koe anga angi le ofa mo koe le aise mea koe Samoa. Me kau whako anga mo koe ngā mea penga, koe a maka koe whaunga mea Samoa ila. O ma koe le ofa saul valelia. O ma koe valelia e sau maisi mau heta mangi mau a whaka kele. Sau le tsunami. Sau lo vai le misi. Aya. O ma koe whai sa, koe whau le malo koe whau. Anga leila mea ngā. Ai rongo koe se ka la furgi kei. Mea la nai le o ma whau i tangata i le o ma malama i kankangi karango mai. Malkari kongu wha valea le watu. Wal mea mongi na, kasi ngā mea la nalo e ngalo i tangata. E ngalo i kanka le mengi. E kasi ale sa o sea wha, sa unga le mea, wha sa lau 5 milionga i leang. O le kau le mea. Ia, koe aru la kongu koe whai. Sa mo koe su el tupe te whai mtamu whai. Ia, langa mai le tsunami la kou ia. Ale uma ko fio fa i kupe. O le tsunami. Fa mam lama fa afia fel nei to le fo. O le tupele na mai fafo. E le tai lava le kau tsunami fa leanga tsunami. Me fa leanga tsunami. Le kai. O tupele tuno Samoa mai ka lafunga mai nga fa lava. Ai le kai lava i kupe nga mai fafo. Nga lava mo fia la papa, fia ya wala mokomoko. O mori, e le kise, o mea uma, o fale o ainga, o fea fai. E tana no so i le mea, a langa mako ye mafia me, mana uli, lenga mana mai mea nei. Mamana ma umai mea nei. Pea no vatua pea. E nei masa kaimi o pea mai e fia me ngai mea. Nei masa kaimi. E tana no mafia mea ye mea, mo le mamalama, lai roa. A saka fulang fa sa o tangata nei. Le karango mai fafo langa au ka ia nga ku ngei le malama le fai nga ruenga ai don't fai nga ruenga ina ya tunu na no foi para ka nga le fai mai bene fa ko e tate e fa maru lu ko kelo le tunu o lo ha nga mai manga lu mai le si me mana tua le o to ye fa tupe o to na la fo mai e le mai mar malo e ave sa o to ainga pa o me mo tupe maro tax Au kupe ia la fo mai la tupe la fo sa o to wai nga le la fo ma malo. O le malo, ma ke lo kupe fa tino nga luenga mene fai. Mena ai au foi la tano ke kai mene la ngai. La sila mele tua to le fo mai nu. Alo ma ko mo le fa pe ma fa ron ko so kama po so ki nga pe. So o fa la ka ma ka ko kupe ai mai. Ai ma se me va pena. O vea ma ko ma le so. Anga le ka ko mafkanga ngi mengi ke le vai ola fa basku peso ngo au kala la u ya ke wala ngo ke i fi ola fa foi e mai ke le masangi le me fa mo ma fa lang la ngol me nga i ma ko matua mo sa mo o ya o nga mo ya ki ngai mo fi nau tanga tai o le ola fa lang e la me le ngi e la o ko i pa le so fu ko ka ko so mala so ru ka fa ka mai si ai e mo le maul mako vai nga fe pisingisi la le vai tele le shower solo wil paelo ka koso mai fatau ma wai le stala vane e mo bia ka nga mea le mo bia kupi liela mena le fa matana na fa pea se kalo fai ele le nga le samo ma o mea nei le kala ngoa ko ila uri le aso ma o sa mo la tunu mo fai se me fa pea fa mo le o le van fai ko me lenga sia mengi le van fai te le ma se la ko me mo wai le kele o le fa o mi scam fai puro kaloka ai o kupi ma fa nga se kupi ni le se me sa mo o le van fai tunu na me nei le hola ka ko vai ki e fal ka ki ko al mele pe amo ke lo ma ko fa longo ai me fai la ko fai puli ai le ama ia la ko e pe o le fa sa la to ai le ko au pu ia fai pula le o le cha pipi o le si la me le fa fongo mai tu malone pe o la campaign le a malo so le cha pipi e ka o milion a pe le ko va milion ma kinga na liela eu vai nga me se
nga ole me piko sini nga se wa le fa penga ngi fe ngi kinga ngola ko Ma ele ye. ngi couper fas super mato super ka kole ko ina fonga Bo couper malo ah ma kai me le me se couper ma ko malo ke mo lianga ku la fonga Bo ile ala moi Iyo. na moi la tala na ah se le ele fa penga le ai o fa pele tanga tai nei me yo yo ele fa mai a kupulo se me fa pe yo o le ala nga wil paelo manga mo va manga me o mo kwa lem faile ko nga fa kier ka so fo ai le ma fa tanga tale tele nga lu nga le na faia Bo ile ke lo kupe ma sefe ya le fa o nga fu fa ngau o mea o mo fa infrastructure la tunu ato le vai le kisa mo li te fongi TV wa me uma wati na ina e fa mai kwa o mai me fia le sila mele kul kul au pu le la tu tuli ne mato le me le pisa le wifi le sa vai le fa mai le ka ka fu le fa basi ga le wifi fe pola ya le nga fa le compagnie foi le o le o mai mo ngi poki ma ko foi pule ko miki dia o mo kwa fe o la nga me Ya ngala wa wifi. Kia mi diong na nga ngi compagnie le Oi. Pia mi diong nga ngi ye mo kwa le ola ma se me le ala se ka ko karkalia se mai ali poki o la ko nga ma ko me fa Mano ia ngai me ngai kalkala ngo ko ai ya pela ke le ko kala le se ruo si le ai pe o le wa fatalai hero ia le nga ia fa tai le tua mo le tu fa malo i lo fiong le hero ia le tu nga ton wana na fa lupe o ele Maota Samoa Viiga le tua o le mai ngo mene e sinintaua o le malama o se mea ia le o mana failo nga venga de no le wa malama ato le tunu o le foi wa fua ma le malama o le tunu le uftu na ia min star va nga le foi le wa to tele ma to stenga le tustusi mai wa ma le per va nga wa fai le va nga fia me fai va nga la u le ra to va ia tu e to toru va nga la u le wa ko fu a ya le fa po ma le va nga fia me i to ton ya o le tu langa la ne ia i fina le do fa manga me tu langa nei o tupe ia la foto e matou hero e leo se tupe vatu le HPP o tupe ave le fa misnonga la vanga ia Ioi, wa matou na tapua i la tapua i atu e te tau fa na ia se sao tapua inga Ioi, ne la ma fua ia tamam tina ma tutua nunga tato pokalame e lo lato tapua ia faiva e mono ma se leni ia o le HPP pe a fa longo ale wa tali mai le wa halu wa nga se lengi le tunu e mai ele mi tonu e manu e Samoa ale wa mai ungo famsinonga te lua to e foi tonu le wa fa maonia wa se leni ia le fai nei e moni ni lo fiong le e le se leni o vatu ma o se leni ave la vai tu langa o famsinonga wa ana le fai ele wala le fe si o tato wa tunu e le no fu mai dira ale wa tali mai le famsinonga tele me le ai Nena fina, ala wa tali mai. E le ai, o te wha mo i lau saunoanga hero. Ia he, mātou te malama whai mātou ro nofo i whafu. Ia he, ia ono, o le whasa o whai whamatalanga pe o tau leanga ina i se leni o nei tangata e watu i whafu. Le ai, o se leni a ia sa watu lava ono lea, o le nau o lea tunu, ia maua lea mi o tonu le ai, le na ave yo, a mise lava lea whionga le te city. Ia wa vea fuilo lango malosi wa watu i whai mo i te tonu. Le tonu wana e wha maruru tu foi. Ia o te poli, e wene le inu lotongi, e ale teimi, e o maronga paka kamai, ia e te lo foi a nisi a whamunanga muni mai, lau a whionga hero. Ia wa e ti ngā lo loto, ono se seo ne whamatalanga e watu, e tangata ne. Ia, o le ala o te usuari pe se vina le whakasa iwa varu, e te le na wa tato wanga sala, ua mu e pei mai ngā o le whasa. Te tūranga nei. E vai mai ia, ke roi vai mai moli o e la iau ngā ia wiri pai loe. E la o ika ngā mea tina.
Te ai. Ke Ma lo. ngai pa elo leo. Ia, sa no mahiro. Uma faulu se sikalonga, faulu se sikalonga fole. El Pacific ko nga wil pa elo. O pengi wil pa elo, o pengi mea ula nei. Ai o mele ka kalongo el tau fale anga. Mo tau fase. E ke mkwa ofo to le fo mai no. Na. E mai se ale mea lea. Le mele wo mga ava ko ko msinga leo leo. Le fa ma ngo ngo lo ngo ma ka ngi le. Le asu el fast food le mangi ko ke fa ma ko malako. Ale sa wa tala. Tala tangata. O fa sio tangata. O wa kala o le anga mai ke o malu ai. Ele venga ke mkwa ofo i tangaka. Ono vinga. E ka ngaka o mkwa ka ilo o mkwa rufia le nganga le anga. Moi. E ke mongi. O ku fa kasi fa vale si kulo. Ma le loto le anga. Loko ele. Mai ele mai ki nga ma ka ke le pole hole ye. Ma ko e o mele nga ko e mo ka fa vale va nge la. Ma to o le o ke fa mai o mo ke ai nga mal fast o ai ma ke ai nga mai o fa ka ai fa ngol. O nei me. Aro le tato te. O fa mo ke le pole ma ko ngo fo nge wai. Mo ka ki nga ho le lo ko le ona o le afia yo ai nga me nei me vale fa pe ni fa ni tanga mo ile ai o kuai nga te sila fia almena le tu mo mai nei ni sauna se imana sauna le ai sa mo mai la o fionga te sila fia la o fionga le li fai puli te tāua ia te au le saunoanga al profesa ia Dr. Afwar. Tātou, na al tātou whamanmia ia in tātou tō e ia. Nanga lai tō tele le maro le atunu, lai ta talo mo tātou whaiva. La o sila fia e le atua, e te le iwhaia se sori tū la whono whaapea. A la lava e o le whanau o ti Apollo, i le langa o mea lava na whaati Apollo. Ia e sa o lau saunoanga wai pe o telefo ina o taimi e tinga ka ke o ngosai o ka whaasanga aku whaasusulu uma le whale le kua whale langa ta tau fo ina abatu i se upu i tangata le ma whau le minga o le ua uma o nao mai le whaasalaunga mai o i le ofisa o leo mai le komisina o leo e ma malo suafai e le eise mea whaapena e paula mea lea mātou te whaatali e langa lea na abatu e ngoale o le tātou pokalame nei i le main star o lava e lea la fia i loa po le mea ua mamama iai mai a main star a whaare velave o lea iai moli mau a o moli mau o tangata lava o a ingoa main star ne o le mea la lea la wafionga le hiro ia tātou tu whaatasi le atua ia tangata le minga e iai lava le taimi lea tātou te leo i loa atu lau a lewa ngā mamake isi, a lau o mai fo isi. E iri mai lava le pū lea o le whasi o tangata. A o lātou lava lea lau te whaia lea mea. Wa o whamatalanga ia, wa lātou whasi o tia ai loa ngā. Ai, tātou tūpea i luma o le atua. Ia, e pio li si e ri whasalaunga e whai mai he ale pese nā le ekaresia whinga le whakasa. Ya lo te wharongo e whakasa e rei rongo mero le pese. O ai ngā mea o. No whala ia lea ma. No whala ia lea ma tau susu ma le pese. A lau te ino, o le pese le whakasa. A welo tō ua leanga, tō tō ua maa atu, tō tō ua maa alava, wani whatu whaingata. Lau samala, e malepe, ia lau malepe samal, al pese, le pese lana, le lua le whakasa, o le lua, o le pese lana, o te whea tu whingale, ia me whea tu whingale le karesia, e lo pese le karesia, o le mena na da te whai atu i toi tangata whapene, la fia usul pese awe loto leang alelo o ia la fata ta wel pese o ia tono la fata ta wel pese esa kala hoya su me fe fe fu le aka o le vi o pi no fa mai lo le o fe fe au
Kako pipi ngai Kako pipi ngai paru. Ele Paru. le kala ngoa mai ele fa laude. Ye. Wa masanga yang me fapi. Ole tulanga na e pe lewa tato tatano ne. Ia ole nganga fina le sufiinga ole fa malmanga sem taup. Ia e momoli al fa malo e la wafionga le hero. Ia vai o lewa tato tanua. Bueno foi a uma se fina unga po uma se fina de. Mai lo si tu sul pese fina le wa fa fetai wa fa fe. Ia momoli el fia. O le la tato sul pese na. Whaatai le tua. I ana aikia, ma awala na mai le tua. E tu mai lawa fionga le hero, ma pena fo le fionga le fo te sili a takta tu le epa. Ia me se foi se avainga ainu uma te tanoa te sama, ma la ona neima le te lia mai. Le hawa tato wha amala ma la maina le nei mea, se manu a whano o se tato atunu. Mo oma, the case is finished. Yoi, mo oma the case. Le sisi mea. E pule la tau po fe o i la tau pelo. Ia, sau no mai hero. O le mea matau tia natu le fua wai o nei mea uma. O pe o le au ngāle o le tato por kalama ma. Le hoi lea ua lotu tele i am whaftai le tato por kalama ma whawa noa pere teimi. O le mea moni lava to le fua mai nuu. Ana le manu maa lo tato i whamasinonga nei. Maani era. Ta lofa ia Samoa ma tato. Wale isi wha moe. Ai o le lofo le tua man fa malusi au o le tua ia i malama o na wala ia le tato te le loa ron finangalo le ala utu e mai nei e ana tato le finaua wina mene ta lof le au sa o tato se 4% sa o tato sa le tau na face fa tau tonga ma se fono le tau na usu se fono sa o tato le mene kude ma u so fa vai sa o presidente so fa vai sa o minister le ngo le lo ia sidi sa iai ko sa o fai la tu si sa iai sa uma sa o le mesia ia la mele fai mai nei oi sa uma lava ana tato le to te tele fi na ana fai mai nei matato au iai matato mun muri ai ta lo fai ya tato ta lo fai la le pule sa wa o le ai wa la fefe tangata e to fisi ngia ni ala to me fai mo le a temi nei le au to ai uma to tangata ele ai ma se monio nei mea. Moi nei. Wa o matua to i lalo popo wa taimi nei te lo mene. O le ale la tonu mena la taimi nei. Ma te le pole ai. Te le pole langa ili mali e lava ili mali e lava. Langa e whaalia al fina ngalo le tue mea. Ai ma se wha vai langa leo langa mau ma tia sa ma tua. Tua a sa whawina wha vai sa moa. Sa file mu manui e sa moa. Le ono suta usanga taluai. Mali e lava. Lea lau tau te tu maua ia warua ia. Luato ia le se fisiningia. Mo tua le loa le whamasinonga fo i wa lea ua fai a mai ma whamasino mai fafo. Ia, al mea na le ia. Hei whawhetai tato por kalama. Ma le toa telo i la tolo tongi maa le nefi nau. E leo maa ua ai o le tato watu nuu Samoa. Le ala hoi la lea o le. Mo hoi lava noa e whawhetai atua i le tato koko tai mana po ia la to na lo fa mai ia fa ma lo fa tai ia fa fo ia tato sui ia le talenga ia le usa le fo mai ia ma le talenga ia tu ia ma se fo to fa ia ulu mo le ia le tato te lo lava tu lango ulu ma tu lango lo tu wai ma pati lo mana ia a tato fa tu sa ia tato sui ma sui la yo e de senga vale se si po se vai e pe ia va sa ma sifo ma dia da pe al va sa masifo pe nga foi le langi man lalang e ada nga ko dan me ai ele vai tanga man wi ai la tunu tanga le man wi ai samo mo ne e vai mo tupe watu mal vai man terminei nga lo le lumanai man wi ala tunu mo ne ia o tu langa na ale aso falai le la verso nei ma tofo la sulima le la spongisa a sulimo se tema kama natu peto sa uma ia taluaila ona olea o pa u fa tasi ma fenga paro tsala titi le nei tolu ana tasi vo ia tolu olea la we fina ngaro le tamata tai ma matato e fa tau nua
Ele afiafi. O tō le tōlu e tāpuni ai. Ia, tata unu ole sau ni ngā lutu le afiafi. Ia, ma i tai ma fai pule mai lato umalawa ava noa le afiafi. E wha manatu e pere tatu waso le. Ale whatelea pere talu ai. Ala whaia whatau nuu pere le so. Whaleile nei. Ia, atu e wha manatu le le tau sang hui pe aulia. Ia ona ua tala whea ngai. Upa ufa atasi male. Male aso whai ngā pālota laiti. Ono lewa ave umale tātou wha mua. Ia, ele tāpe nanga o tātou pālota laiti le vai aso nei. O tūlanga le taunu wha ailoa atu pea. Ai whatino lava i le afiafi o ras whaleili. Ia, le tūlanga wha pea. Whai pea se whamtalanga, sau noanga le taitai. Ia, ma tātou mātou umale ai ai. Ia, wha manatu e pea ni aso pongi sā. Ina ia awa lava nei toi tupu mai tono Samoa. Ia nei aso. Lea na sila mai le atu nuu le larolangi atoa. Ele mea na whaia iai mātou. Ona o le nau. E tusa o le tūla fono man whawai. Ia ale mea lai tasi lea whamasinonga tātou malo e foi manatua. Lea na whaalala le so lulu. Aso tofi whai whamasinonga. Aso whalaile sau le iunga. O i le stofi, a sa ma le unga le stofi. To e foi tone fatau to, len fatau to ai ma to le spalei. Kasi nga menga ko ver, anga ko le ver fa msidonga. Fa pe nei fo ia, fa pe na nei. Mela nei ele to tupu lu mana ilanga le umman tato fa sa ina. Ma dia. Fa tu ma ina tu la fono. Me umma ia tato tupu taimi nei langa telo me unprecedented. Telo me tupu mo lava. Eu vou isso no Pacífico. Al taimi la nei. Leo tupu mai, leo tu lai mai. O le si vai anga tau whaftai tele ai tātou me nei to le fo mai no. O lo ia. No ia. Tau whaftai mai le tapipi ma nei mea fina ngani. Aua o matua tele tu la fono o testai o fatai o fatino ai. Tele nei tu la fono fia tau sanga ele faia. Ele fatino. Yo al disi tele vai anga vai. Ale la wa vea e mene tu lai mai. Wa fto a tupu le. Le wa vea o fina winai. Ma la ave nei fa fai unga so ni tele pe tu la mai nisi tu no la lang man Pasifika wa le mo tua fina wina to no Samoa o tele fa se le sona maonga molo ia ele nga te lo ia ala fa tu la fono fa ima to e to tanga ai tu la fono lo tau te fa le ia ma dia da wa le o test o le fa tai mo ima fa tino ia tele tu la fono fo ele o atoto al me mautino al fa vai le mautu al fa vai. Ma tala le ata malo palangi e nau mai. Sa mole se tunu ata mai tele. Ata mai tele e non fa vai. Ele to fa vai tunu o lalang. Boy. A mo toa faftai sa mo non fa vai lon supreme law. Le ata fo ia. Le ata tu mau ia fa vai. Le ata te vai. Ta tu solo fa vai. E mata to manuia ia. Ma dia la. Ta to manuia ia. Ai, tu langan le ho la pe no so ne yel pa mi fa nga ma fa vai e fa popo ya na minista fa vai na pa si ele chapi pita luai ele te ma top siria le se pisa ai sa la manino fa vai ai manino fa vai la lan sa no e tu sai fa vai pal mana yo le me ala me le fa la to so fa vai at oro il meu te na soli lo ai manino ele va se siria ya tulanga na e mole tole fa tai tele ia tato por kalama ne fiafi ia pe foi ni se sili ia ala tam fai atu ia le ai ia te tasiala o le foi fa tai tele ia te lu ia ta ho mai ai no se toi fa mo tinoa mai ia le aso e fa ngatai ia fa la wiloa ana fai pule ia lua fa mole ia mere spesili muli se o roi se o fai kakala ia o roi le fia lo po isia lo matua sa fatasi atu le koko ana po oi talo fai ole siti na sa mai Australia Melbourne ai ole peia ole na mai mesiana tama ole sino matua Agnes Purchase iwa sultasi tau talo fai iwa sultasi tau ia mesiana tama le na mai mesiana tama ole fale tua ole se uso foi se wole o lua iva ai ono mai nai Melbourne le ngala mai ana po le sa ma toi ana po ta fa tasi tu ana po il por kala mele le fa tu o lua iva ai ono ma se ona tina ia na moli mana ai fa se ana fa na e fia sawe a wai koko time
na po o le si tina o lona tei e polonga nephew ia fua ava matanga le tali o non tuangane ai oi ana malanga mai nei le reunion le lato a inga mai Australia wo fanga e tia yam fia i mato Ma dia ina lava. fa na watch tina mato mafuta na po a wo iwa so tasi e tau sanga o silo matua ai oi fa tai tele to ia tina ya Agnes Betches ia mai se foi so lo iwa i ono malan fatua ia lo mai len mata mai Australia ia le sa mata si mai sona pale tua na po o le po ia ana po ia mato fia fatasi ia na po le koko time after love ia malisi la men upo a fe fangata ia be fina le fa ngata le so lua le so lua ala so lua le fa ngata ila ngala so lulu pa lo tala titi fa ngata uma ya la ile e pe al tale o le so lua le so lua le uli e so lua io e ona lo mana ira wala so lulu pa lo tala titi ole ko langal na malo ia o te ala io le wa fina le te tonu foi le wa tu data foi le temi foi le tato te fa ma vai me tato po kalame ia le nganga silini na le nganga o le Atua ia tato maua le wa la anga tu foi le tato fai nga palota ia me se la valo o fionga le fai la tusse le vanga fa fai ia le el tala le Maota Samoa ingo le Atua na le mato nofo amal tapua i me le fai ia o li mama vai o le tato vaenga nei na i ngā tōnga lue mai, ia pēna ngangane nai mo moli atua le whaafetai, mo moli atua le tāpua inga le Maota Samoa ingo le Atua. Ia se whaiwai whapenala, ia te mi e whare tōnu ai foi. Ia o mea nā ti a pororo kam whaila vai kau sasi whinnai, ia o tautua o loa whionga le hero ni ai. Mātou foi e mātou te le tau whase, mātou in tangata tau tarasa. I lungo mene po kalame, mātou te whinau mea moni mal whamaoni, ia tūlanga fo ia wina le tātou whinawina le mi tonu, ia e le sao lele lava le mi tonu le Atua, tūlanga lai e nei whina lo whionga hero, ia mai e ni au pamonianga, wafu tapu inga le atunu ul whainga paro tarai titi, te whaitete whaise tala, wapeo no mōria ia, ma, ia au le tapu inga ia mato tapu ai leo alava ia mato baba ai tu fo le tato koko Samoa ana po ka se maneia i to pese mai ia al mena sa fai e Paulo masila le fapui le me malepe le fapui pe me le fainga marone o to de ke o malepe ko pese ia tu langa nai e mato foi nai mato foi la ngona le foi te tufa mai a foi la ngano le tato vang pa fai Samoa e tufa te foi ia to le fo wa fui langono le tato maftanga i fafu atu ma Samoa wa to tele la le lungo temi nei mai New Zealand, Australia, Hawaii, Amerika so se tu la langi le fa longo mai a lo fa penana e sa no lungo tato po kalame i le morina mai o le mea moni ma fa mauni le tupu Samoa no na mete ia pio le tala tu na ia to ne va no ai lo fiong hero ia e te sau noa mai ai, mai whetalai mai ai, ia mo e to ai fwere tai a te mātou, e laka mai le aso le whainga pāloka, ia o kau sau fwere le popole, ia a mato vai atu da vai, ia sau noa. Whaftai, ia, whaftai e le ai le whaiti tia, whaftai le tua. Moi. Ona nei maftanga pe whaipea. Me se ai lo vavai atu, man whalono atu. E lua lotu tere, man lua lotu fia. Man lua loto man losi ma fa wau le tato por kalama. Mo ine de. Le mo mia e tato tangata le tato por kalama. Waftai. Le mo mia. Me fai lava le fai unga tangata ia. Mo ine de. Le mo mia langa e le fai ngofie le tato ngā luenga. E fa sa ma watu le tato poi mau. Fa tonu ai fa sa e telo mene matua inga se ma leanga lea o leva o na mafatia ile ta pipi. Fa se ina so tato watu. La e o levon tam fai mai sa wala ve se li cha pi fa to ila loi le ala na mtua fa wo ya me ne fa to ila loi le wo ngo to unga mo mtua ona na ele to chelo cha to watu e ta lo fa lo wina le anga le ona na dia ta to nga lu nga la le fai ia fa tai chele
tole fo mai no ma tali ya Mike mai la to uma so swani il tato proclama lo to tele ma so tato au fa fo a wana le tato au fa fo mai fo ye lang mai ye fa tato fa wa tato proclama ala sile tu langa ta mal fa ta ya ile tu ona le ma to te ma ta ma vai pe ma fa to tato proclama Maria. o ye tato te lo ai e moni la vai e malusia le moni e malusia le moni e oi la hui la le fen fa vai to le forma no la foi le un tato palo tala yai o me anga tani ma fai le tam fai Maria. o tato te roto vai tato fa malo si pea e tali ya le tu e meni ta penanga le wai tato sui on to e macho tal tonu mal fia e le lato loto chele mal fatino ino il palo Maria. e le o fa vai me anga tai ea tato tu le tua mo suia nga o tangata ma tulanga ye ale o fi na nga le fa sol nei o le tato tu fa tali te mi tal fe ngai mai le tu ea e ho manato tu ai el tato ila to mai pi tanga i tu malone ea e to lo funia el tato fa moi le e lo funia mo to swani tato pa to swani le tu no tulanga o ye o tato te vai la tamai ma mea o lo fa se e ai ma fa ole tato nei mea la mai ia ai lo fa le tu no i mai mau le tu no mai mau le tu no tulanga ia au ai o te ofo le te tonu i ngā luenga te tele mani me te tele na fai ma va ai ele manuia o Samoa ia ia a le whātua tua i tangata e le ni tai au le ni tai au na polo misi ia ai le vai la tala e te tali tonu tangata o sau ma le forfolanga pe tali tonu me wa ui lo lima me o e vai e o mata e tūlanga manuia o ieru a inga Samoa pai o mai nei ia tūlanga le ia ai whawhitai tele a mo lo ua wanoa whawhitai e sanga whamanuia le tua e te o lua mala tari a mai maraka po kalama ai mo pere ma losi tino o le ma whau loto tele mai le tua mar whatu tua whau e pere tato po kalama e matua mo mia o tato tangata na tato atu nur tato pito la au mal tato o leo tato wa vai nei ai o matua fiua o matua fefe la foi le o matua tafiti ai ma la o mai upu ma so wa ma le ma fau o la to vai mai o fai asi ma lo sel memo la le ya se me pitu silo na mai fa tau mai ma lo si o le memo e matua te mu wa sa tani ma fini e ma le au loto le anga ma le au tala pelo ia mai la to o vai pe ai upu tau fa le anga ma pelo tu mai o la to ma fau ia ai ele mo fa un tatu fa vai o tale mo lo maros ia fa pe fo i ma to nei ma le tamata tai ma le vai fa fai ele fa vai ma to le mo fai nga o le mo tua mautu ma wa o ma to taltonunga o le manui o Samoa e taun saili o ni fa vai ona le mato wala wina le ia nga leile tua ne vai aso mon fa mon tiute e mai se nei matua tausi ia ma le lo tato mafutanga ia tulang fa rupe ia fa manuia le tua fa mangalo se upu sala ia ai tato tapo ia fa matu so ne ia so mesel tato palota a titi walot ne ia tato loto tele matu ile tua o ia lava talio me uma ia le po fa to fa atu ia manuia le ne va yaso en fa montute ai o ia fo fuanga mate malanga male sinala ai nga fo New Zealand vai sonei le sto na ipa uma palota la palele fa pe tau nu le vai nga ia la tato so tai pea so le forma nu ia ile space swinga pa fe o no malanga fa fo tele alu ona i fo ina tu ia manai yo lo mato ma fe ngai ma lo ai ia la tato fo ngai pea ia ai tato pa chai manu ia tele nei po ia mo lo wa no. Yeah, God bless. I'm really tua. For your hero. Toi 2 minute ona tale o le tula I vai sini au se talia. A lo lava le ona sai mai le malo se tato watunu. Toi lava o tato talafou, tato malo lo fa tasi lo mo nei po. Mai Palota mo le usa Dr. Takena Seri, mo le tuma lo le va au fonuti.
O le tama whanau o le atu whangeloa. Sa o tauina i le kolisi o Samoa. A o ngā whafo mai fiti. Universite o Papua New Guinea. Universite o Koiniselani Ausitalia. Ma le Yale University i Amerika. O le polofesa lango lango o le soifua maloloina lautele. O le rifo mai, sa ngā lua i le whare mai tele i mutotua. Whaapea le whare mai tele o Waikato i New Zealand, ma whanga alu i Amerika Samoa. Sa avea fo'i ma fo mai ko ne sale whaapitoa o le soifua maloloina lautele o le matanga aluenga. Sa whaatonu sili ao o le matanga aluenga o le soifua maloloina, mai le tausanga e lua afe se furuwha, se o le lua afe lua sfururua. Ua silia i le toru se fulu tausanga o tautuai mo le soifua maloloina o Samoa. O lo fo mai nei i lana au nanga wha le soifua maloloina tu maoti matawhele, le private medical clinic. O le kone sali wha apitoa o le Nursery and Associates Public Health Consultants, e tautua i ainga nuu ma le ekalesia. O se tia kono le ekalesia e whakasā i maasina i whangaloa. Sa usu fono i le forotele a malua mai le tausanga e lua afe se furutasi i le lua afe se furuwha. O lo avea nei mawhailau tusi o le e whakasā maasina whangaloa mai le tausanga e lua afe se furutasi se iau o mai le teminei. O mata upu e fia whaataua ina, ia si itia o aonga matutusa vanoa mo tangata uma. Ia si itia le soifua maloloina lautele o tangata uma o le tu malo. A tina eino to mai ma ngawaa mo tupulanga talavou i matata ese matalonga. Ia malama masao niuni a wala talawhea ngai e tali atuai suinga o le tau. Ia awala ta whenga matalingalu. Ia mautu le tamau ainga o ainga te tasi, whaapea le soifua whanenganga. Tautua mo e kalesia, tautua mo le tu malo ma le antunuu, e tautua mo oe ma lou ainga. Palota mo le ausa Dr. Take Naseri, mo le nofoa o le tu malo o vaa o fonti. Samoa ile polonga na fua yele atua papa le puna vai ola mo Samoa beheta pipi Natalio puanga ele taufa afuluina le maa Sofia faiva oletai tuila epa wa malie malo wa malie o afa afetai no so ifua tautua mo Samoa uelo alo atausanga o e ole toe yuta ya upufa yo Samoa maile amatanga e wila va inifita uava e manua ile no foa inga ae mama upea olango ole va awa ole atuana teta itaina e ilo alava ole tauta ipoto ia solo
tasi o le roto Mafa'amuamua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua O moli atu le fa'afetai I minisita uma o le maota E le tau fa'ailoaina Aua e ngangana o ngā luenga Tele atina e ese Ua manui ai Samoa Kwa tumapu e ai taua I motu uma o le Pasifika Sui fai pule uma o le heita pipi Malo tautua Sao tau, mo se lumana I manuia Ele paufua se matau Oloto afu I le palapala E sila mai le atua I loto tautinga Samoa tula I mai Se I tatou tali sa pai Manuia o io lima awale melea a Viiga I le matai Lau finanga lo fa'atau sala ya mali ese ito ese usila Le hei ta pipi e tau tailo tatou sa Le hei ta pipi Alo ia yo faiva Tamali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mafa'amuamua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei ta pipi Alo ia yo faiva Tamali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mafa'amuamua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Ono minute ua te ai nei le tu lai vai sini au se talia. Malo lava le ono sai mai le mamalo se tato watu no. Talu ai lea ua mafuta mai le ata no al tele sa Crichton. I le tato wafitusi. Le ai. Le ai ai no. Ave ese le upuna le fitusi. Tu ia le upu ngale. O le tusi. Ia malo lava le ono sai ata noa. Sa ta mawhai lava e. Su e atu fo ia. E so ta ia atu I la ua fionga pele. Ia a o maua le ava noa te le wau te loa la lava e. Whatatau mai le hero I lana taimi o le valu. Ia a le, ia a e pita iane, ia ua whetau iane maua ato la ua fionga pele. Ia a e oso mai loa le video ale hero ia ai manole ona sai ata noa ia ai te tani tonu ata noa wa tu neva le po e alofa tele atu ia po fia lo fina ngalo I pe se meti fi sa no ia ma au mai ai lo tato telefo tato tau fai malo lo nei po ia o le tulanga tonu ala le ole ai u de le foi vai ngole se fa taia mana tu mai ia o tele ngona ia e wa mai hu ia u wale sa ka to fe do I makala no ngalela ia me si dele ka ko koe a fe do I nei vai ngole fia boy ia o tele ngon ia o la so do fina ngalo de la ron la ko ava ko ta to telefo ia ona fa mai a to ko le ma ko pikola au sa mo nei la o da suma no lo fio telefo ia manuia telefo ata no te sa alo ka tai
o tātou talapou o le nei foi tūnā o le fiafi a wina tu le langolango mai a miti epot maonalo I melepone I Australia Paula Banks Masina Lay Burton in Christchurch in New Zealand pafangu le ala misa I melepone I Australia ma le afionga I avalai a Felice Ioane maonalo I Honolulu I Hawaii ua te ina le whaamisinonga o tāsanga a le whaamisinonga o whanua masuafa le to ilo o lana whaai unga na whaia I le lua pesku fitu le ana whaatino ai le whanua putupu o le fionga I a whaamausili moli I le suafa o le mario toa e te le tausanga o tau sairi te tasi o ainga sa mario toa I se tasi e se e mai le suafa o tamaina o le te e nai o le tānganga to e rei o le pai inga le rua te tūtiko o manino mai e loa ma wha mania le wha o tutupu o le pionga I a wha mausiri I le tuaka o le mare toa. O wha mania mai e leo le maro Amerika Samoa le mali wai leo tangatani I Samoa I le pale pui I tāpuna e whapea na whaamanuaria I se isi tangata I te tono le whale pui Amerika Samoa. O le ua maliu na tāwhia e leo I se isi poi mataupu na whapea na whasi o ti ai e le li Samoa ua maliu lo na tōrua e te tono lava o le whale pui. Li potia mai le tui PK na tā wai o le aso lua o le vai aso na tea na whasi o ti ai e rea ri I lona tō lua ai toe wha o lima iei seisi rea ri na loka atu mai o loka o pēr suenga a leo I le amta upo. O le tausanga Samoa, o le tausanga lua whelua tolu lua whelua wha, o le tamaitai o moe moana sa patoa swenki. O le tausanga Samoa mai New South Wales I Australia. O le tamaitai o moe moana o te alo e pasino I le sa vea mua ma tausanga Samoa. Ma le tausanga o le Pasifika I le lua Pesikuruvalu lua Pesikupitu. Le tamaitai Mary Jane McKibben Kingi. O lea tāwhaia o lea tauwanga tāwhaia ma whaiu I luma o le Maota le kou ana pō. O le tātou tana whaiu e fūringa mai e le whailoina e le tamaitai pālemia pia mena aomi ma tāwha le tasuia ingo le na kāpeneta lea na ia whaia I le aso lua o le vai aso na tenei. I se stili a langi te resoma I le porkalame le whaiunga le vai aso ma le fionga muripola ana rosa na tā wai e muripola na whai le whono le kāpeneta ai au mai ai loa le whaiunga fia me ai le isisi o lātou loa pēnei loa ia le whaiunga pe taina sao I le saunanga tu lepa le porkalame o le Maota Samoa I le pinei na tā wai e tu lepa e le aise patonunga I le vaenga lea pau lava le tu la fono e tau longoina. Pau lava le tu la fono e longoina e le pale mila na kāpeneta a whai o le a whai e se suia inga na o le whai lava o le whai unga whai loa e le te tau foi ona iei seisi e te iai. Ona e tātou talana o tu whatasia le me foi vaenga o le siafi ia manuia lava ia whaasausau o tutoe le tātou tunu I le nei pō tātou te whiroa I le tae ao le aso lua o le vai aso nei le whaapopongo a telefon mai Samoa ai whaasoi fua ia. Malo, whaftai tele la wafionga le ata noa tele sa Crichton mo tātou talafou ia o le nei fo I tūla le fiafi a mātou ia tātou fo utai ao ia te otou whamanuia pia le atua ata noa ma walo soifua maloloina ia wale tautua ina pia o le atunu upe ona o foina ai lo soifua ia maua fo isa whainga malolonga le lei nei po la wafionga le ata noa whapea fo ile ai ngali ia ai tātou tue whilo ai fo I tātou pokalame I le malo tai ao le asolua pe apure alofa le atua I moli atu ia ilo soifua maso mātou wola ata noa
Pe se simeto e fia sau no ia ia le mawalo taimi mtato fa mava ia. Kai lava whaftaia e nu, ka unanga mātanga o pia po i ole nei tiapi. Ua mai atu e ko ia ta upu mai Samoa nei ia tau ngā nofa le tua pui o na awa nofa au tō papa i lona nuku i le nei ko i po ala wha i le tai au ia e polinga pēr lava ia teia ai o le tato po kalame ngā mai Samoa i le nei ko i tu nā o le tiapi wha manuia le tua tato tue pēlo iai i le aso lua o le vai aso nei ai whasoi fuia ai mu ia le ngata foi leo na o pionga tole foi o mo pa malu lua tuai si ukune tau tamali i le pa como mai le mu vaenga o le fiafi la fuia i le ai a ia ai whasoi fuia le mamalu o le aturu ia mau lua pionga tole foi mai mu le vaenga o le fiafi whasoi fuia Soi fuia tanoa. Ia le mamalo se tatou watu nuu ia lo whaafonga mai. Te tali tonu fo ia le whai unga nā tatou pokalame mo nei po. Na wasifuru ma le 5 minute wa te aile i tu la iwa i sini au se talia. Ma lo whaaptai tele le mātou apio fōlinga. Pea fo ilungo le YouTube le tusi mai o le mamalo se tatou watu nuu. Ma lo fo i whaaptai mo tapua inga e mai so whaamanuianga. Mai se fo i mafuta mai le mamalo le atunu Maota malawa ne ia fiafi ia whaamanuia le atua le tapua inga ia whaamanuia fo i le atua i whainga malolonga nei po maua se malolonga fi le mu le mamalo to tatou atunu tatou to maua le tai au fo i le alofa ma le anga le mai o le atua le aso a tai au pe apu le alofa le atua tatou te au lia i le fia ma le manuia fai fo i wai e se tala wa le tau tamali i Samoa i lau whaafofonga mai fale o le atua lo fina ngalo ma ngalo ai le au onanga le Maota Samoa vi ingo le atua tatou to e wheilua i le aso lua pe apu le alofa le atua i momori i ai lo soifua ma so mātou wola ai wha soifua ia Samoa mai le Maota Samoa vi ingo le atua i sini au se talia.
Maria,